Hoito Pradyut Manikya Bahadur সে বলতেই পারে, তার যে কথা, তার যে ভাষণ, তার যে বিবৃতিগুলা যে বলা হয়েছে, সেখানে সব সম্পূর্ণ কিছু পরিষ্কার করে বলা হয়েছিল। কিন্তু পরিষ্কার করে বলার পরেও যারা সাংবাদিক, তারাই যদি এটাকে বুঝতে না পারে, উল্টাপাল্টা কথা বললে তো মানুষ হিসেবে সাধারণত রাগ হয়ে, তোমার এই পৃথিবীতে বাঁচার অধিকারই নেই, তুমি এই সভ্য জগতে থাকার অধিকারই নেই। এই নটি বাচ্চা বলে বলছো, তোমার মা নটি। Nwng khantini bwsaya, soitan nwng khade. Odhikar jaga tong, odhikar soitan. Nini kuno odhikar kwrwi. Nwng o hani borok ya, nwng o hani bwsaya, o hani bugra chwng se. Nono jodi chwng twi thaiya hwnkha khai, nono jodi Maharaj raja jaga riya hwnkhe nwng borok tong tongo. Asol kok hwnkhe borokni lack of knowledge, lack of experience. Kaisa kaisa kok jodi viral wngkha hwnkhe, khukni kok ongkhorkha hwnkhe, abo bwswk jora twi hit khlai, abo sai manang. Bo abo hai khoroksa media hisabe amtwi kok hamya, khankini bwsa hinwi bo samani, bo sak sak khankini bwsa. Bo sak sak khankini bwsa hinwi bo sakno porichoi rijak. Chwngle khankini bwsaya. Chwngle khankini bwsaya. Soitan nwng khade. Nini bo jaga o nini oro jaga tong odhikar soitan. Nini kuno odhikar kwrwi. Nwng o hani borok ya. Nwng o hani bwsaya. O hani bugra chwng se. Nono jodi chwng twi phaiya hwnkha khai, nono jodi Maharaj raja jaga riya hwnkhe nwng borok tong khamu. Nwng borok tong khamu tabuk. Nwng nini kuno odhikar kwrwi, norokni kuno jaga se kwrwi oro o. Kintu norokno jaga rijakmani bai norok khanki bwsa tabuk rajani ses bosong, Manikya Bahadur, Manikya dynasty ni, world ni second oldest dynasty ni ses bosong, bo tabuk tong tongo, bo rajniti khlaina thangtani o bini uttoradhikari sutre bo rajniti khlai tongmani, o hani odhikar san tongmani, bo abono norok amtwi hai khe kok sao, abo ang belai ninda khlaio. Tripura o norok ahai, norokni monomanosikota tamo abo ugrobadi, protibadi. Protibadiya, ugrobadiya, ugrobad kun din phano hamwi manya. Tamni ugrobad hwnkha khe norokni a kok ugrobad sabno hin, silai tikhai simino ugrobadiya, patham tikhai no simino ugrobadiya, ugrobad hwnkha khe je kok swngcharo sikkito bidyan borok rokni thanio, wise borok rokni thanio abo grohon joggo ya, a kokno sanai aborokno to protibadi, aborokno to ugrobadi. Ugrobadi ni meaning tamo? Abono saimaya. সৈকত, তুমি, আমি তোমাকে তুমি বলি, কারণ তুমি যেসব কথা বলছো, তুমি ক্ষমা চাও। নটি, নটি, নটি বাচ্চা বলে বলছো, তোমার মা নটি, তাই বলে তুমি নটি হয়ে, তুমি নটি, তুমি মানে দুষ্ট ছেলে, দুষ্ট মানুষ। তোমার এই পৃথিবীতে বাঁচার অধিকারই নেই, তুমি এই সভ্য জগতে থাকার অধিকারই নেই, প্রতিবাদ করার কোনো অধিকারই নেই। কাজে আমি ত্রিপুরাবাসী বা সমস্ত আজকাল মিডিয়া যুগে যারা দর্শক, তারা যে কোনো জাত বংশেরই হোক, যারা শিক্ষিত, যারা ভদ্র, যারা জ্ঞানী গুণী, তাদের কাছে অনুরোধ করব, এদের বিরুদ্ধে সোচ্চার হন, এদেরকে সতর্ক করুন, এদের মুখে যেন এরকম কথা না আসে। এটা কলঙ্ক অধ্যায়, এই কলঙ্ক অধ্যায় যেন কলঙ্কিত যেন না হয়। কোনো একজন সমাজ বা কোনো একজন হয়তো প্রদ্যুৎ মাণিক্য বাহাদুর সে বলতেই পারে, তার যে কথা, তার যে ভাষণ, তার যে বিবৃতিগুলা যে বলা হয়েছে, সেখানে সব সম্পূর্ণ কিছু পরিষ্কার করে বলা হয়েছিল। কিন্তু পরিষ্কার করে বলার পরেও যারা সাংবাদিক, তারাই যদি এটাকে বুঝতে না পারে, উল্টাপাল্টা কথা বললে তো মানুষ হিসেবে সাধারণত রাগ হয়ে উঠতেই পারে। Soikot Talapatra independent channel ni wngwi Facebook o ba YouTube o je kok samani, abo khubui nindoniyo, belai selengmani singcha, belai neglectable abo hai, abo no ang domrogo, rwkhlaio, Jisuni thwi bai khaui morke hotongo horni kundolo rwkhlaio. Tam bagwi hinkhe tabuk abo hai kaisa swikrito rajnitik dolni supremo, abo hai rajnitik dolni kaisa press meet, a press meet o aroni neta bokhorok bo srai srai khlaiwi bini kokno sukrubui sakha. Phiyaba bini kokno sukrubui samani pore phano aro o teibo chaya hai khlaiwi bengaima hai khe kok samani abo belai selengmani singcha. A selengmani singchano ang amswk kok hamya bai bo samani o Soikot Tola Patro bo sakno khankini bwsa tei a khan tei bo je samani abono bo khankini bwsa hinwi samani. Abo tabukni adunik sobbo jogoto, a sobbo jogoto amtwi hai kokrok media chaloknai bo amtwi kokno saui manya. Aboni bagwi joto media rok, joto gyani guni borok rok, joto rajnitik dol rok, joto kwrwng bodol rok abono, aboni protibad khainani bagwi suchar wngthun. Suchar wngthun, jeta wngwi thangkha, abo tei repeat ta wngwi manthun. Haiya hwnkhe abo teibo dusito khlainai. Tabuk abono Tripura sorkarni thani bo ang koinai, jehetu Tripura sorkar chalogwi tongo. Kaisa aro bo je kok samani, abo khub kok saya, kok hamya chaya saka. Bo sak notini bwsa, tei noti, a kok sanai sao ba, bumung khuya phano, abo to poriskar. Bumung khuya phano abo poriskar, bo notini bwsa sabo sa, tamnwi sa, hinwi samani. A kok rok to reference rimani o abo sabo kok saka, hwnkhe media o no sao, chitro, khoroksa chitro, sangbadik no sao, hin sao hwnkhe. A chitro sangbadik samno bo somoyo saka, bo somoyo a kok sajak kha. Aboni to protyuttore borio, abo bumung khuya phano, indirectly, indirectly saya phano, directly no indirectly saya phano, abo poriskar, abo gyani guni borok thani o abo saimiyani kunu karon no tongba, amtwi khe pas kati sana naimani, abo to saimiyani kebono mokol thapla rimaya, mokol thapla rimanani keboni thani odhikar kwrwi, karon gyani guni rok thani o mokol jotono chwngjak, mokol jotono phiyokjak, a borok bo saimiyani kunu karon kwrwi. Kaje a notini bachchano, a notini desono rihodi, je jagao bo noti wngwi no ma tongnai. Bo tei sobbo jogoto phai maya, bo tei sobbo jogoto phai manani odhikar kwrwi. A noti rok borok tong hwnkhe a morke hokango horni kundolo. Borok a jagao no ma tong sito. Tei o sobbo jogoto, adunik jogoto ta phai man. A sorgo rajyo o, obo sorgo rajyo. Tripura kaisa sorgo rajyo. O sorgo rajyo o a noti rok, a notini bwsarok tei ta phai manthung. Tei regret khlai ton bo. Regret khlainani bata. Regret khlai kha hwnkhe, tei ang abo samani chaliya, nwng khoma sannani bata. Soikot Tola Patro tumi sangatik bhul korecho. Ekta media chalao, independent chalao. Tei independent ke ekhon ami bekti hisabe Tripura sorkarer kache abedon korchi, Tripura sorkarer totho সম্প্রচারণ বিভাগ যেহেতু রয়েছে, ত্রিপুরাতে কোথায় কে কিভাবে রেকর্ড করছে, কিভাবে কথা বলছে, নিশ্চয়ই ত্রিপুরা সরকারের কাছে তথ্য রয়েছে। তথ্য যদি নাও থাকে, তাহলে সার্চ করো, কোথায় কোথায় থেকে কিভাবে রেকর্ড করেছে। এরকম কুকথা, অবাক্য, কুৎসিত বাক্য যদি প্রচার করা হয়, এটা কি ত্রিপুরা সরকার বরদাস্ত করা উচিত? আমি মনে করি নিশ্চয়ই উচিত নয়। তাই অতি সত্বর, অতি সত্বর এই চ্যানেলটাকে ব্যান করে দেওয়া এবং সে যেন এরকম কোনো ইউটিউব বা কোনো চ্যানেল খুলতে না, আপলোড করতে পারে, তার জন্য তাকে সর্বকালের জন্য ব্যান করে দেওয়া হোক, ব্যান করে দেওয়া হোক, যেন সে এরকম ভাবে কোনো দিন আর মাথা উঁচু করে কুকথায় অকথায় কোনো নেতাকে সম্মান না দিয়ে, কোনো নেতাকে সম্মান না দিয়ে এরকম ভাবে কথা বলা, এটা ঠিক নয়। এটা যদিও মানবাধিকার হনন খর্ব করেছে একজন, তাছাড়া শুধু তা নয়, এই চীনের দালাল বলে বলাটা, চীন কোথা থেকে আসছে? এই চীনের শব্দটা কোথা থেকে আসছে? চীন শব্দটা তো চীনের দালাল বলে কথা বলাটা, এটা কোনো মতেই ঠিক নয়। তাহলে এটাতে পরিষ্কার, এইসবগুলা যদি অ্যাকশন না নেওয়া হয়, এটা পরবর্তী সময়ে বিরাট আকার ধারণ করবে। কাজেই এই কথাগুলা কিরকম হয়, যেমন কুড়াল দিয়ে কাটলে পরে ঘা হলে এটা ভালো হয়ে যায়, কিন্তু কথায় যদি কেউ কথা বলে, যে কথা হিতজনক হয়, এটা কোনোদিন এর ঘাও ভালো হয় না। কাজেই তার মুখটাকে বন্ধ করো। এটা জাতি উপজাতির মধ্যে বিদ্বেষ সৃষ্টিকারী এরকম মিডিয়াগুলোকে চিহ্নিত করার দরকার। যেহেতু ত্রিপুরাতে জাতি উপজাতি সবসময় একটা সাম্প্রদায়িক প্রেম ভালোবাসার মধ্যে উভয় সম্প্রদায়ের লোক রয়ে গেছে। এখানে একটা জাতিগোষ্ঠীর লোকেরা তাকে যেহেতু মান্য করতেছে, এই অবমাননা করা, তাকে অবমাননা করা মানে একটা জাতিগোষ্ঠীকে অবমাননা করা। তাই আমি তোমাকে ধিক্কার জানাচ্ছি, তোমার এখানে কোনো অধিকার নেই। কারণ এটা ইতিহাস প্রমাণ, ত্রিপুরাতে বাঙালিদের স্থান ছিল না, কিন্তু বাঙালিদেরকে ত্রিপুরার মহারাজরাই স্থান দিয়েছে। সেই কৃতজ্ঞতা বোধ যদি না থাকে, তাহলে তো এটা মানুষ হিসাবে মানুষের চরিত্র ঠিক চরিত্র না এটা। কাজেই আমি সব অংশের মানুষকে আবেদন করব, অনুরোধ করছি, এর বিরুদ্ধে যেন সোচ্চার হয়ে ওঠে। সবাই আসুক, এই ঘটনা যেন না হয়। ভদ্র ভাষায়, ভদ্র কথায়, ভদ্র ইয়েতে, ব্যবহারের মাধ্যমে সব কিছুর সমাধান হোক। আমি সবাইকে এই কামনা করি, যেন আমরা উন্নত থেকে উন্নততর এই সৃষ্টি করার জন্য সবারই একে অপরের সহভাগিতা দরকার, সকলের অংশগ্রহণ দরকার। আসুন সবাই আমরা এর বিরুদ্ধে প্রতিবাদ জানাই। Tabuk phaikhe tabukni bisingo Tripura haste o to raja kwrwikha i ha o India o tabuk. Haiphano Tripura hani Tiprasa rok raja manwi tongo. Bono nukha hwnkhe no bwskango phano yakung kwlaiwi khulum maya. Maharaja ki jai ho, Maharaja ayuk lok thung hwnwi hwnlai tongo Tiprasa rok. Kintu omo hai jora hamya o nwng Maharaja no khulumwi raja hwnwi Bhagwan hwnkhe manilai tongo i hani Tiprasa rok hwnkhe. Tini Maharaja no omo hai khe khanki bwsa Chinese dalal, omo hai khe kok sai tongkhu. Tamoni bagwi Tiprasa rok khorang tisaya siring siring wngwi tongkhna? Bo bahai nini tabuk saklaina muchung? Actually, khorang tisaya rokno to ang sawi maya tamwi tisaya. Karon khorang tisaya borok protibad khainani muchungya. Media ba jesphano sai tongmana, amtwi phano hinwi mano. Ma, ani bukhuk tongo, abono sai tongmano, hinwi tongmano. Kintu borokni thanio jothesto poriman gyan buddhi kwrwngwino abo hai protibadni basa kwrwngwi da borok abo hai wngkha. Ao, thikno, protibadni basa kwrwi. Ebong abono jothopojukto ainni odhikar Tripura sorkarni thani. Je Tripurani tei onnanno rajnitik dolni netarok wngthun, bidyan, sikkito bororok wngthun, wise bororok wngthun, borok abono protibad khlaiya. Hoito borokni jothopojukto media channel rokni kwrwi phano wng mano, ba borok abono amtwk kha nangjakya wngwi mano. Kintu abo ang sak mangle kha nangjakmanino kwlai. Abo hai kunu motei abo kammo ya. Abo kunu motei amtwi hai borok sawi maya. Abo Notorious the Great, a Notorious the Great media, amtwi media o wngwi maya. Media o kunu dino Notorious the Great wngwi maya. Sudu Notorious media, Notorious the Great, the Great Notorious, aborokno avoid khlainani. Abo avoid nwng ang khlainani hinmani bai wngmaya. O social media no odhikar khlainai sabo? A social media no control khlainai sabo? Aboni bagwino India government no kaisa department tongo, A department ni bisingo abono control khlai. A department rok ni bisingtwi rajnitik dol ni neta rok borok ni thani o prochur khomota tongo. Abo sasok dol wngthung, birodhi dol wngthung, borok abono protibad khlaiwi abono stop khlai forever, forever aboni mol brum brum ni bagwi abo hai tei wngwi maya ni bagwi stop khlai di. Ang abono stop khlai rithung, ang nini media ni bisingtwi borok abono ang sana rwna. তোমার এই পৃথিবীতে বাঁচার অধিকারই নেই। তুমি এই সভ্য জগতে থাকার অধিকারই নেই। এই নটির বাচ্চা বলে বলছো, তোমার মা নটি। Chwng le khankini bwsaya, soitan wngkha de. Nini oro jaga tongo, odhikar soitan. Nini kunu odhikar kwrwi. Nwng o hani borok ya, nwng o hani bwsaya, o hani bugra chwng se. Nono jodi chwng twi phaiya hwnkha khe, nono jodi Maharaj raja jaga riya hwnkhe nwng borok tong tongo. Asol kok hwnkhe borokni lack of knowledge, lack of experience. Kaisa kaisa kok jodi viral wngkha hwnkhe, khukni kok ongkhorkha hwnkhe, abo bwswk jora twi hit khlai, abo sai manang. Bo abo hai khoroksa media hisabe amtwi kok hamya, khankini bwsa hinwi bo samani, bo sak sak khankini bwsa. Bo sak sak khankini bwsa hinwi bo sakno porichoi rikha. Chwng le khankini bwsaya. Chwng le khankini bwsaya. Soitan wngkha de. Nini bo jaga o nini oro jaga tongo, odhikar soitan. Nini kunu odhikar kwrwi. Nwng o hani borok ya. Nwng o hani bwsaya. O hani bugra chwng se. Nono jodi chwng twi phaiya hwnkha khe, nono jodi Maharaj raja jaga riya hwnkhe nwng borok tong khamun. Nwng borok tong khamun tabuk. Nwng nini kunu odhikar kwrwi, norokni kunu jaga se kwrwi oro o. Kintu norokno jaga rijak mani bai, norok khanki bwsa tabuk rajani ses bosong, a Manikya, Bahat Manikya dynasty ni, world ni second oldest dynasty ni ses bosong, bo tabuk tong tongo, bo rajniti khlaina thangtani o, bini uttoradhikari sutre bo, bo rajniti khlai tongmani, o hani odhikar than tongmani, bo abono norok amtwi hai khe kok sao, abo ang belai ninda khlaio. Tripura o norok ahai, norokni monomanosikota tamo abo ugrobadi, protibadi. Protibadiya, ugrobadiya, ugrobad kun din phano hamwi manya. Tamni ugrobad hwnkha khe norokni a kok ugrobad thabno hin, silai tikhai simino ugrobadiya, patham tikhai no simino ugrobadiya, ugrobad hwnkha khe je kok swngcharo sikkito bidyan borok rokni thanio, wise borok rokni thanio abo grohon joggo ya, a kokno sanai aborokno to protibadi, aborokno to ugrobadi. Ugrobadi ni meaning tamo? Abono sai maya. সৈকত, তুমি, আমি তোমাকে তুমি বলি, কারণ তুমি যেসব কথা বলছো, তুমি ক্ষমা চাও। নটি, নটি, নটির বাচ্চা বলে বলছো, তোমার মা নটি, তাই বলে তুমি নটি হয়ে, তুমি নটি, তুমি মানে দুষ্ট, দুষ্ট ছেলে, দুষ্ট, দুষ্ট মানুষ। তোমার এই পৃথিবীতে বাঁচার অধিকারই নেই। তুমি এই সভ্য জগতে থাকার অধিকারই নেই, প্রতিবাদ করার কোনো অধিকারই নেই। কাজে আমি ত্রিপুরাবাসী বা সমস্ত আজকাল মিডিয়া যুগে যারা দর্শক, তারা যে কোনো জাত বংশেরই হোক, যারা শিক্ষিত, যারা ভদ্র, যারা জ্ঞানী গুণী, তাদের কাছে অনুরোধ করব, এদের বিরুদ্ধে সোচ্চার হোক, এদেরকে সতর্ক করুন, এদের মুখে যেন এরকম কথা না আসে। এটা কলঙ্ক অধ্যায়, এই কলঙ্ক অধ্যায় যেন কলঙ্কিত যেন না হয়। কোনো একজন সমাজ বা কোনো একজন হয়তো প্রদ্যুৎ মাণিক্য বাহাদুর সে বলতেই পারে, তার যে কথা, তার যে ভাষণ, তার যে বিবৃতিগুলা যে বলা হয়েছে, সেখানে সম্পূর্ণ কিছু পরিষ্কার করে বলা হয়েছিল। কিন্তু পরিষ্কার করে বলার পরেও যারা সাংবাদিক, তারাই যদি এটাকে বুঝতে না পারে, উল্টাপাল্টা কথা বললে তো মানুষ হিসেবে সাধারণত রাগ হয়ে উঠতেই পারে। সৈকত তলাপাত্র, independent channel ni wngwi Facebook o ba YouTube o je kok samani, abo khubui nindoniyo, Belai selengmani singcha, belai neglectable abo hai, abo no ang domrogo, rwkhlaio, Jisuni thwi bai khaui morke hotongo horni kundolo rwkhlaio. Tam bagwi hinkhe tabuk abo hai kaisa swikrito rajnitik dolni supremo, abo hai rajnitik dolni kaisa press meet. A press meet o aroni neta bokhorok bo srai srai khlaiwi bini kokno sukrubui sakha. Phiyaba bini kokno sukrubui samani pore phano aro o teibo chaya hai khlaiwi bengaima hai khai kok samani abo belai selengmani singcha. A selengmani singchano ang amswk kok hamya bai bo samani o Soikot Tola Patro bo sakno khankini bwsa tei a khan tei bo je samani abono bo khankini bwsa hinwi samani. Abo tabukni adunik sobbo jogoto, a sobbo jogoto amtwi hai kokrok media chaloknai bo amtwi kokno saui manya. Aboni bagwi jotto media rok, jotto gyani guni borok rok, jotto rajnitik dol rok, jotto kwrwng bodol rok abono, aboni protibad khainani bagwi suchar wngthun. Suchar wngthun, jeta wngwi thangkha, abo tei repeat ta wngwi manthun. Haiya hwnkhe abo teibo dusito khlainai. Tabuk abono Tripura sorkarni thani bo ang koinai, jehetu Tripura sorkar chalogwi tongo. Kaisa aro bo je kok samani, abo khub kok saya, kok hamya chaya saka. Bo sak notini bwsa, tei noti a kok sanai sao ba, bumung khuya phano, abo to poriskar. Bumung khuya phano abo poriskar, bo notini bwsa sabo sa, tamnwi sa, hinwi samani. A kok rok to reference rimani o abo sabo kok saka, hwnkhe media o no sao, chitro, khoroksa chitro sangbadik no sao, hin sao hwnkhe. A chitro sangbadik samno bo somoyo saka, bo somoyo a kok sajak kha. Aboni to protyuttore borio, abo bumung khuya phano, indirectly saya phano, directly no, indirectly saya phano, abo poriskar, abo gyani guni borok thani o abo saimiyani kunu karon no tongba, amtwi khe pas kati sana naimani, abo to saimiyani kebono mokol thapla rimaya, mokol thapla rimanani keboni thani odhikar kwrwi, karon gyani guni rok thani o mokol jotono chwngjak, mokol jotono phiyokjak, a borok bo saimiyani kunu karon kwrwi, kajei a notini bachchano, a notini desono rihodi, je jagao bo noti wngwino ma tongnai. Bo tei sobbo jogoto phai maya, bo tei sobbo jogoto phai manani odhikar kwrwi. A notirok borok tong hwnkhe a morke hokango horni kundolo. Borok a jagao no ma tongsito. Tei o sobbo jogoto, adunik jogoto ta phai man. A sorgo rajyo o, obo sorgo rajyo. Tripura kaisa sorgo rajyo. O sorgo rajyo o a notirok, a notini bwsarok tei ta phai manthung. Tei regret khlaithung bo. Regret khlainani bata. Regret khlaikha hwnkhe, tei ang abo samani chaliya, nwng khoma sannani bata. Soikot Tola Patro tumi sangatik bhul korecho. Ekta media chalao, independent chalao. Tei independent ke ekhon ami bekti hisabe Tripura sorkarer kache abedon korchi, Tripura sorkarer totho সম্প্রচারণ বিভাগ যেহেতু রয়েছে, ত্রিপুরাতে কোথায় কে কিভাবে রেকর্ড করছে, কিভাবে কথা বলছে, নিশ্চয়ই ত্রিপুরা সরকারের কাছে তথ্য রয়েছে। তথ্য যদি নাও থাকে, তাহলে সার্চ করো, কোথায় কোথায় থেকে কিভাবে রেকর্ড করেছে। এরকম কুকথা, অবাক্য, কুৎসিত বাক্য যদি প্রচার করা হয়, এটা কি ত্রিপুরা সরকার বরদাস্ত করা উচিত? আমি মনে করি নিশ্চয়ই উচিত নয়। তাই অতি সত্বর, অতি সত্বর এই চ্যানেলটাকে ব্যান করে দেওয়া এবং সে যেন এরকম কোনো ইউটিউব বা কোনো চ্যানেল খুলতে না, আপলোড করতে পারে, তার জন্য তাকে সর্বকালের জন্য ব্যান করে দেওয়া হোক, ব্যান করে দেওয়া হোক, যেন সে এরকম ভাবে কোনো দিন আর মাথা উঁচু করে কুকথায় অকথায় কোনো নেতাকে সম্মান না দিয়ে, কোনো নেতাকে সম্মান না দিয়ে এরকম ভাবে কথা বলা, এটা ঠিক নয়। এটা যদিও মানব অধিকার হনন খর্ব করেছে একজন, তাছাড়া শুধু তা নয়, এই চীনের দালাল বলে বলাটা, চীন কোথা থেকে আসছে? এই চীনের শব্দটা কোথা থেকে আসছে? চীন শব্দটা তো চীনের দালাল বলে কথা বলাটা, এটা কোনো মতেই ঠিক নয়। তাহলে এটাতে পরিষ্কার, এইসবগুলা যদি অ্যাকশন না নেওয়া হয়, এটা পরবর্তী সময়ে বিরাট আকার ধারণ করবে। কাজেই এই কথাগুলা কিরকম হয়, যেমন কুড়াল দিয়ে কাটলে পরে ঘা হলে এটা ভালো হয়ে যায়, কিন্তু কথায় যদি কেউ কথা বলে, যে কথা হিতজনক হয়, এটা কোনোদিন এর ঘাও ভালো হয় না। কাজেই তার মুখটাকে বন্ধ করো। এটা জাতি উপজাতির মধ্যে বিদ্বেষ সৃষ্টিকারী এরকম মিডিয়াগুলোকে চিহ্নিত করার দরকার। যেহেতু ত্রিপুরাতে জাতি উপজাতি সবসময় একটা সাম্প্রদায়িক প্রেম ভালোবাসার মধ্যে উভয় সম্প্রদায়ের লোক রয়ে গেছে। এখানে একটা জাতিগোষ্ঠীর লোকেরা তাকে যেহেতু মান্য করতেছে, এই অবমাননা করা, তাকে অবমাননা করা মানে একটা জাতিগোষ্ঠীকে অবমাননা করা। তাই আমি তোমাকে ধিক্কার জানাচ্ছি, তোমার এখানে কোনো অধিকার নেই। কারণ এটা ইতিহাস প্রমাণ, ত্রিপুরাতে বাঙালিদের স্থান ছিল না, কিন্তু বাঙালিদেরকে ত্রিপুরার মহারাস্তায় স্থান দিয়েছে। সেই কৃতজ্ঞবোধ যদি না থাকে, তাহলে তো এটা মানুষ হিসাবে মানুষের চরিত্র ঠিক চরিত্র না এটা। কাজেই আমি সব অংশের মানুষকে আবেদন করব, অনুরোধ করছি, এর বিরুদ্ধে যেন সোচ্চার হয়ে ওঠে, সবাই আসুক, এই সব গুণা যেন না হয়, ভদ্র ভাষায়, ভদ্র কথায়, ভদ্র ইয়েতে, ব্যবহারের মাধ্যমে সব কিছুর সমাধান হোক। আমি সবাইকে এই কামনা করি যেন আমরা উন্নত থেকে উন্নততর এই সৃষ্টি করার জন্য সবারই একে অপরের সহভাগিতা দরকার, সকলের অংশগ্রহণ দরকার। আসুন সবাই আমরা এর বিরুদ্ধে প্রতিবাদ জানাই। Tabuk paikha tabukni bisingo Tripura hasteo to raja kwrwikha i hao India o tabuk. Haiphano Tripura hani Tiprasarok raja manwi tongo. Bono nukha khe no bwskango phano yakung kwlaiwi khulumlaiya. Maharaja ki joy ho, Maharaja ayuk lok thung hinwi khulumlai tongo Tiprasarok. Kintu omo hai jora hamya o nwng Maharaja no khulumwi raja hwnwi Bhagwan hinkhe manilai tongo i hani Tiprasarok hinkhe. Tini Maharaja no omo hai khe khanki bwsa Chinese dalal omo hai khe kok sai tongkhu. Tamoni bagwi Tiprasarok khorang tisaya siring siring wngwi tongkhna. Bo bahai nini tabuk saklaina muchung? Actually, khorang tisaya rokno to ang sawi maya tangwi tisaya. Karon khorang tisaya borok protibad khainani muchungya. Media ba jesphano sai tongmana, amtwi phano hinwi mano. Ani bukhuk tongo, abono sai tongmano, hinwi tongmano. Kintu borokni thanio jothesto poriman gyan buddhi kwrwngwino abo hai protibadni basa kwrwngwi da borok abo hai wngkha. Ao, thikno, protibadni basa kwrwi. Ebong abono jothopojukto ainni odhikar Tripura sorkarni thani. Je Tripurani tei onnanno rajnitik dolni netarok wngthun, bidyan sikkito bororok wngthun, wise bororok wngthun, borok abono protibad khlaiya. Hoito borokni jothopojukto media channel rokni kwrwi phano wng mano, ba borok abono amtwk kha nangjakya wngwi mano. Kintu abo ang sak mangle kha nangjakmanino kwlai. Abo hai kunu motei abo kammo ya. Abo kunu motei amtwi hai borok sawi maya. Abo notorious the great, a notorious the great media, amtwi media o wngwi maya. Media o kunu dino notorious the great wngwi maya. Sudu notorious media, notorious the great, the great notorious, aborokno avoid khlainani dorkar. Abo avoid nwng ang khlainani hinmani bai wngmaya. O social media no odhikar khlainai sabo? A social media no control khainai sabo? Aboni bagwino India government no kaisa department tongo. A department ni bisingo abono control khainai. A department rok ni bisingtwi rajnitik dol ni neta rok borok ni thani o prochur khomota tongo. Abo sasok dol wngthung, birodhi dol wngthung, borok abono protibad khlaiwi abono stop khlaiwi forever, forever aboni mol brum brum ni bagwi abo hai tei wngwi maya ni bagwi stop khlai di. Ang abono stop khlai di thung, ang nini media ni bisingtwi borok abono ang sana. তোমার এই পৃথিবীতে বাঁচার অধিকারই নেই। তুমি এই সভ্য জগতে থাকার অধিকারই নেই। এই নটি বাচ্চা বলে বলছো, তোমার মা নটি। Chwngle khankini bwsaya, soitan nwng khade. O jaga o nini oro jaga tongo, odhikar soitan. Nini kunu odhikar kwrwi. Nwng o hani borok ya, nwng o hani bwsaya, o hani bugra chwng se. Nono jodi chwng twi phaiya hwnkha khai, nono jodi Maharaj raja jaga riya hwnkha khai nwng borok tong tongo. Asol kok hwnkhe borokni lack of knowledge, lack of experience. Kaisa kaisa kok jodi viral wngkha hwnkhe, khukni kok ongkhorkha hwnkhe, abo bwswk jora twi hit khlai, abo sai manang. Bo abo hai khoroksa media hisabe amtwi kok hamya, khankini bwsa hinwi bo samani, bo sak sak khankini bwsa. Bo sak sak khankini bwsa hinwi bo sakno porichoi rikha. Chwngle khankini bwsaya. Chwngle khankini bwsaya. Soitan nwng khade. Nini bo jaga o nini oro jaga tongo, odhikar soitan. Nini kunu odhikar kwrwi. Nwng o hani borok ya. Nwng o hani bwsaya. O hani bugra chwng se. Nono jodi chwng twi phaiya hwnkha khai, nono jodi Maharaj raja jaga riya hwnkha khai nwng borok tong khamun. Nwng borok tong khamun tabuk. Nwng nini kunu odhikar kwrwi, norokni kunu jaga se kwrwi oro o. Kintu norokno jaga rijakmani bai norok khanki bwsa tabuk rajani ses bosong, a Manikya, Bahat Manikya dynasty ni, world ni second oldest dynasty ni ses bosong, bo tabuk tong tongo, bo rajniti khlaina thangtani o bini uttoradhikari sutre bo, bo rajniti khlai tongmani, o hani odhikar than tongmani, bo abono norok amtwi hai khe kok sao. Abo ang belai ninda khlaio. Tripura o norok ahai, norokni monomanosikota tamo abo ugrobadi, protibadi. Protibadiya, ugrobadiya, ugrobad kun din phano hamwi manya. Tamni ugrobad hwnkha khe norokni a kok ugrobad sabno hin, silai tikhai simino ugrobadiya, patham tikhai no simino ugrobadiya, ugrobad hwnkha khe je kok swngcharo sikkito bidyan borok rokni thanio, wise borok rokni thanio abo grohonjoggo ya, a kokno sanai aborokno to protibadi, aborokno to ugrobadi. Ugrobadi ni meaning tamo? Abono sai maya. সৈকত, তুমি, আমি তোমাকে তুমি বলি, কারণ তুমি যেসব কথা বলছো, তুমি ক্ষমা চাও। নটি, নটি, নটি বাচ্চা বলে বলছো, তোমার মা নটি, তাই বলে তুমি নটি হয়ে, তুমি নটি, তুমি মানে দুষ্ট ছেলে, দুষ্ট মানুষ। তোমার এই পৃথিবীতে বাঁচার অধিকারই নেই। তুমি এই সভ্য জগতে থাকার অধিকারই নেই, প্রতিবাদ করার কোনো অধিকারই নেই। কাজে আমি ত্রিপুরাবাসী বা সমস্ত আজকাল মিডিয়া যুগে যারা দর্শক, তারা যে কোনো জাত বংশেরই হোক, যারা শিক্ষিত, যারা ভদ্র, যারা জ্ঞানী গুণী, তাদের কাছে অনুরোধ করব, এদের বিরুদ্ধে সোচ্চার হোক, এদেরকে সতর্ক করুন, এদের মুখে যেন এরকম কথা না আসে। এটা কলঙ্ক অধ্যায়, এই কলঙ্ক অধ্যায় যেন কলঙ্কিত যেন না হয়। কোনো একটা সমাজ বা কোনো একটা হয়তো প্রদ্যুৎ মাণিক্য বাহাদুর সে বলতেই পারে, তার যে কথা, তার যে ভাষণ, তার যে বিবৃতিগুলা যে বলা হয়েছে, এখানে সম্পূর্ণ কিছু পরিষ্কার করে বলা হয়েছিল। কিন্তু পরিষ্কার করে বলার পরেও যারা সাংবাদিক, তারাই যদি এটাকে বুঝতে না পারে, উল্টাপাল্টা কথা বললে তো মানুষ হিসেবে সাধারণত রাগ হয়ে উঠতেই পারে। সৈকত তলাপাত্র, independent channel ni wngwi Facebook o ba YouTube o je kok samani, abo khubui nindoniyo, belai selengmani singcha, belai neglectable abo hai, abo no ang domrogo, rwkhlaio, Jisuni thwi bai khaui morke hotongo horni kundolo rwkhlaio. Tam bagwi hinkhai tabuk abo hai kaisa swikrito rajnitik dolni supremo, abo hai rajnitik dolni kaisa press meet, a press meet o aroni neta bokhorok bo srai srai khlaiwi bini kokno sukrubui sakha. Phiyaba bini kokno sukrubui samani pore phano aro teibo chaya hai khlaiwi bengaima hai khai kok samani abo belai selengmani singcha. A selengmani singchano ang amswk kok hamya bai bo samani o Soikot Tola Patro, bo sakno khankini bwsa tei a khan tei bo je samani abono bo khankini bwsa hinwi samani. Abo tabukni adunik sobbo jogoto, a sobbo jogoto amtwi hai kokrok media chaloknai bo amtwi kokno saui manya. Aboni bagwi jotto media rok, jotto gyani guni borok rok, jotto rajnitik dol rok, jotto kwrwng bodol rok abono, aboni protibad khainani bagwi suchar wngthun. Suchar wngthun, jeta wngwi thangkha, abo tei repeat ta wngwi manthun. Haiya hwnkhe abo teibo dusito khlainai. Tabuk abono Tripura sorkarni thani bo ang koinai, jehetu Tripura sorkar chalogwi tongo. Kaisa aro bo je kok samani, abo khub kok saya, kok hamya chaya saka. Bo sak notini bwsa, tei noti, a kok sanai sao ba, bumung khuya phano, abo to poriskar. Bumung khuya phano abo poriskar, bo notini bwsa sabo sa, tamnwi sa, hinwi samani. A kok rok to reference rimani o abo sabo kok saka, hwnkhe media o no sao. Chitro, khoroksa chitro sangbadik no sao, hin sao hwnkhe. A chitro sangbadik samno bo somoyo saka, bo somoyo a kok sajak kha. Aboni to protyuttore borio. Abo bumung khuya phano, indirectly, indirectly saya phano. Abo directly no, indirectly saya phano, abo poriskar, abo gyani guni borok thani o abo saimiyani kunu karon no tongba, amtwi khe pas kati sana naimani, abo to saimiyani kebono mokol thapla rimaya, mokol thapla rimanani keboni thani odhikar kwrwi, karon gyani guni rok thani o mokol jotono chwngjak, mokol jotono phiyokjak, a borok bo saimiyani kunu karon kwrwi. Kajei a notini bachchano, a notini desono rihodi, je jagao bo noti wngwi no ma tongnai. Bo tei sobbo jogoto phai maya, bo tei sobbo jogoto phai manani odhikar kwrwi. A notirok boro tong hwnkhe a morke hokango horni kundolo. Borok a jagao no ma tong sito. Tei o sobbo jogoto, adunik jogoto ta phai man. A sorgo rajyo o, obo sorgo rajyo. Tripura kaisa sorgo rajyo. O sorgo rajyo o a notirok, a notini bwsarok tei ta phai manthung. Tei bo regret khlai ton bo. Regret khlainani bata. Regret khlai kha hwnkhe, tei ang abo samani chaliya, nwng khoma sannani bata. Soikot Tola Patro tumi sangatik bhul korecho. Ekta media chalao, independent chalao, sei independent ke ekhon ami bekti hisabe Tripura sorkarer kache abedon korchi, Tripura sorkarer totho সম্প্রচারণ বিভাগ যেহেতু রয়েছে, ত্রিপুরাতে কোথায় কে কিভাবে রেকর্ড করছে, কিভাবে কথা বলছে, নিশ্চয়ই ত্রিপুরা সরকারের কাছে তথ্য রয়েছে। তথ্য যদি নাও থাকে, তাহলে সার্চ করো, কোথায় থেকে কিভাবে রেকর্ড করেছে। এরকম কুকথা, অবাক্য, কুৎসিত বাক্য যদি প্রচার করা হয়, এটা কি ত্রিপুরা সরকার বরদাস্ত করা উচিত? আমি মনে করি নিশ্চয়ই উচিত নয়। তাই অতি সত্বর, অতি সত্বর এই চ্যানেলটাকে ব্যান করে দেওয়া এবং সে যেন এরকম কোনো ইউটিউব বা কোনো চ্যানেল খুলতে না, আপলোড করতে পারে, তার জন্য তাকে সর্বকালের জন্য ব্যান করে দেওয়া হোক, ব্যান করে দেওয়া হোক। যেন সে এরকম ভাবে কোনো দিন আর মাথা উঁচু করে কুকথায় অকথায় কোনো নেতাকে সম্মান না দিয়ে, কোনো নেতাকে সম্মান না দিয়ে এরকম ভাবে কথা বলা, এটা ঠিক নয়। এটা যদিও মানব অধিকার হনন খর্ব করেছে একজন, তাছাড়া শুধু তা নয়, এই চীনের দালাল বলে বলাটা, চীন কোথা থেকে আসছে? এই চীনের শব্দটা কোথা থেকে আসছে? চীন শব্দটা তো চীনের দালাল বলে কথা বলাটা তো এটা কোনো মতেই ঠিক নয়। তাহলে এটাতে পরিষ্কার, এইসবগুলা যদি অ্যাকশন না নেওয়া হয়, এটা পরবর্তী সময়ে বিরাট আকার ধারণ করবে। কাজেই এই কথাগুলা কিরকম হয়, যেমন কুড়াল দিয়ে কাটলে পরে ঘা হলে এটা ভালো হয়ে যায়, কিন্তু কথায় যদি কেউ কথা বলে যে কথা হিতজনক হয়, এটা কোনোদিন এর ঘাও ভালো হয় না। কাজেই তার মুখটাকে বন্ধ করো। এটা জাতি উপজাতির মধ্যে বিদ্বেষ সৃষ্টিকারী এরকম মিডিয়াগুলোকে চিহ্নিত করা দরকার। যেহেতু ত্রিপুরাতে জাতি উপজাতি সবসময় একটা সাম্প্রদায়িক প্রেম ভালোবাসার মধ্যে উভয় সম্প্রদায়ের লোক রয়ে গেছে, এখানে একটা জাতিগোষ্ঠীর লোকেরা তাকে যেহেতু মান্য করতেছে, এই অবমাননা করা, তাকে অবমাননা করা মানে একটা জাতিগোষ্ঠীকে অবমাননা করা। তাই আমি তোমাকে ধিক্কার জানাচ্ছি, তোমার এখানে কোনো অধিকার নেই। কারণ এটা ইতিহাস প্রমাণ, ত্রিপুরাতে বাঙালিদের স্থান ছিল না, কিন্তু বাঙালিদেরকে ত্রিপুরার মহারাজরাই স্থান দিয়েছে। সেই কৃতজ্ঞতাবোধ যদি না থাকে, তাহলে তো এটা মানুষ হিসাবে মানুষের চরিত্র ঠিক চরিত্র নয়। কাজেই আমি সব অংশের মানুষকে আবেদন করব, অনুরোধ করছি, এর বিরুদ্ধে যেন সোচ্চার হয়ে ওঠে। সবাই আসুক, এই ঘটনা যেন না হয়। ভদ্র ভাষায়, ভদ্র কথায়, ভদ্র ইয়েতে, ব্যবহারের মাধ্যমে সব কিছুর সমাধান হোক। আমি সবাইকে এই কামনা করি যেন আমরা উন্নত থেকে উন্নততর এই সৃষ্টি করার জন্য সবারই একে অপরের সহভাগিতা দরকার, সকলের অংশগ্রহণ দরকার। আসুন সবাই আমরা এর বিরুদ্ধে প্রতিবাদ জানাই। Tabuk paikhe tabuk bisingo Tripura haste o to raja kwrwi kha i ha o India o tabuk. Haiphano Tripura hani Tiprasa rok raja manwi tongo. Bono nukha khe no bwskango phano yakung kwlaiwi khulum maya. Maharaja ki jai ho, Maharaja ayuk lok thung hwnwi hwnlai tongo Tiprasa rok. Kintu omo hai jora hamya o nwng Maharaja no khulumwi raja hwnwi Bhagwan hwnkhe manilai tongo i hani Tiprasa rok hwnkhe. Tini Maharaja no omo hai khe khanki bwsa Chinese dalal, omo hai khe kok sai tongkhu. Tamoni bagwi Tiprasa rok khorang tisaya siring siring wngwi tongkhna? Bo bahai nini tabuk saklaina muchung? Actually, khorang tisaya rokno to ang sawi maya tamwi tisaya. Karon khorang tisaya borok protibad khainani muchungya. Media ba jesphano sai tongmana, amtwi phano hinwi mano. Ma, je ani bukhuk tongo, abono sai tongmano, hinwi tongmano. Kintu borokni thani o jothesto poriman gyan buddhi kwrwngwi no, abo hai protibadni basa kwrwngwi da borok abo hai wngkha. Ao, thik no, protibadni basa kwrwi. Ebong abono jothopojukto ainni odhikar Tripura sorkarni thani. Je Tripurani tei onnanno rajnitik dolni netarok wngthun, bidyan, sikkito bororok wngthun, wise bororok wngthun, borok abono protibad khlaiya. Hoito borokni jothopojukto media channel rokni kwrwi phano wng mano, ba borok abono amtwk kha nangjakya wngwi mano. Kintu abo ang sak nangle kha nangjakmani no kwlai kha. Abo hai kunu motei abo kammo ya. Abo kunu motei amtwi hai borok sawi maya. Abo Notorious the Great, a Notorious the Great media, amtwi media o wngwi maya. Media o kunu dino Notorious the Great wngwi maya. Sudu Notorious simi ya, Notorious the Great, the Great Notorious, aborokno avoid khlainani dorkar. Abo avoid nwng ang khlainani hinmani bai wngmaya. O social media no odhikar khlainai sabo? A social media no control khlainai sabo? Aboni bagwino India government no kaisa department tongo. A department ni bisingo abono control khlaio. A department rok ni bisingtwi rajnoitik dol ni neta rok borok ni thani o prochur khomota tongo. Abo sasok dol wngthung, birodhi dol wngthung, borok abono protibad khlaiwi abono stop khlaiwi forever, forever aboni mol brum brum ni bagwi abo hai tei wngwi maya ni bagwi stop khlai di. Ang abono stop khlai rithung, ang nini media ni bisingtwi borok abono ang sana rwkha. তোমার এই পৃথিবীতে বাঁচার অধিকারই নেই। তুমি এই সভ্য জগতে থাকার অধিকারই নেই। এই নটির বাচ্চা বলে বলছো, তোমার মা নটি। Chwng le khankini bwsaya, soitan nwng khade. O jaga o nini oro jaga tongo, odhikar soitan. Nini kunu odhikar kwrwi. Nwng o hani borok ya, nwng o hani bwsaya, o hani bugra chwng se. Nono jodi chwng twi phaiya hwnkha khe, nono jodi Maharaj raja jaga riya hwnkhe nwng borok tong tongo. Asol kok hwnkhe borokni lack of knowledge, lack of experience. Kaisa kaisa kok jodi viral wngkha hwnkhe, khukni kok ongkhorkha hwnkhe, abo bwswk jora twi hit khlai, abo sai manang. Bo abo hai khoroksa media hisabe amtwi kok hamya, khankini bwsa hinwi bo samani, bo sak sak khankini bwsa. Bo sak sak khankini bwsa hinwi bo sakno porichoi rikha. Chwng le khankini bwsaya. Chwng le khankini bwsaya. Soitan nwng khade. Nini bo jaga o nini oro jaga tongo, odhikar soitan. Nini kunu odhikar kwrwi. Nwng o hani borok ya. Nwng o hani bwsaya. O hani bugra chwng se. Nono jodi chwng twi phaiya hwnkha khe, nono jodi Maharaj raja jaga riya hwnkhe nwng borok tong khamun. Nwng borok tong khamun tabuk. Nwng nini kunu odhikar kwrwi, norokni kunu jaga se kwrwi oro o. Kintu norokno jaga rijak mani bai, norok khanki bwsa tabuk rajani ses bosong, a Manikya, Bahat Manikya dynasty ni, world ni second oldest dynasty ni ses bosong, bo tabuk tong tongo, bo rajniti khlaina thangtani o, bini uttoradhikari sutre bo, bo rajniti khlai tongmani, o hani odhikar than tongmani, bo abono norok amtwi hai khe kok sao. Abo ang belai ninda khlaio. Tripura o, Tripura o norok ahai, norokni monomanosikota tamo abo ugrobadi, protibadi. Protibadiya, ugrobadiya, ugrobad kun din phano hamwi manya. Tamni ugrobad hwnkha khe norokni a kok ugrobad thamno hin, silai tikhai simino ugrobadiya, patham tikhai no simino ugrobadiya, ugrobad hwnkha khe je kok swngcharo sikkito bidyan borok rokni thanio, wise borok rokni thanio abo grohon joggo ya, a kokno sanai aborokno to protibadi, aborokno to ugrobadi. Ugrobadi ni meaning tamo? Abono saimaya. Soikot, তুমি, আমি তোমাকে তুমি বলি, কারণ তুমি যেসব কথা বলছো, তুমি ক্ষমা চাও। নটি, নটি, নটি বাচ্চা বলে বলছো, তোমার মা নটি, তাই বলে তুমি নটি হয়, তুমি নটি, তুমি মানে দুষ্ট ছেলে, দুষ্ট, দুষ্ট মানুষ। তোমার এই পৃথিবীতে বাঁচার অধিকারই নেই। তুমি এই সভ্য জগতে থাকার অধিকারই নেই, প্রতিবাদ করার কোনো অধিকারই নেই। কাজে আমি ত্রিপুরাবাসী বা সমস্ত আজকাল মিডিয়া যুগে যারা দর্শক, তারা যে কোনো জাত বংশেরই হোক, যারা শিক্ষিত, যারা ভদ্র, যারা জ্ঞানী গুণী, তাদের কাছে অনুরোধ করব, এদের বিরুদ্ধে সোচ্চার হন, এদেরকে সতর্ক করুন, এদের মুখে যেন এরকম কথা না আসে। এটা কলঙ্ক অধ্যায়, এই কলঙ্ক অধ্যায় যেন কলঙ্কিত যেন না হয়। কোনো একজন সমাজ বা কোনো একজন হয়তো প্রদ্যুৎ মাণিক্য বাহাদুর সে বলতেই পারে, তার যে কথা, তার যে ভাষণ, তার যে বিবৃতিগুলা যে বলা হয়েছে, সেখানে সম্পূর্ণ কিছু পরিষ্কার করে বলা হয়েছে। কিন্তু পরিষ্কার করে বলার পরেও যারা সাংবাদিক, তারাই যদি এটাকে বুঝতে না পারে, উল্টাপাল্টা কথা বললে তো মানুষ হিসেবে সাধারণত রাগ হয়ে উঠতেই পারে। সৈকত তলাপাত্র, independent channel ni wngwi Facebook o ba YouTube o je kok samani, abo khubui nindoniyo, belai selengmani singcha, belai neglectable abo hai, abo no ang domrogo, rwkhlaio, Jisuni thwi bai khaui morke hotongo horni kundolo rwkhlaio. Tam bagwi hinkhe tabuk abo hai kaisa swikrito rajnitik dolni supremo, abo hai rajnitik dolni kaisa press meet, a press meet o aroni neta bokhorok bo srai srai khlaiwi bini kokno sukrubui sakha. Phiyaba bini kokno sukrubui samani pore phano aro teibo chaya hai khlaiwi bengaima hai khai kok samani abo belai selengmani singcha. A selengmani singchano ang amswk kok hamya bai bo samani o Soikot Tola Patro, bo sakno khankini bwsa tei a khan tei bo je samani abono bo khankini bwsa hinwi samani. Abo tabukni adunik sobbo jogoto, a sobbo jogoto amtwi hai kokrok media chaloknai bo amtwi kokno saui manya. Aboni bagwi jotto media rok, jotto gyani guni borok rok, jotto rajnitik dol rok, jotto kwrwng bodol rok abono, aboni protibad khainani bagwi suchar wngthun. Suchar wngthun, jeta wngwi thangkha, abo tei repeat ta wngwi manthun. Haiya hwnkhe abo teibo dusito khlainai. Tabuk abono Tripura sorkarni thani bo ang koinai, jehetu Tripura sorkar chalogwi tongo. Kaisa aro bo je kok samani, abo khub kok saya, kok hamya chaya saka. Bo sak notini bwsa, tei noti a kok sanai sao ba, bumung khuya phano, abo to poriskar. Bumung khuya phano abo poriskar, bo notini bwsa sabo sa, tamnwi sa, hinwi samani. A kok rok to reference rimani o abo sabo kok saka, hwnkhe media o no sao, chitro, khoroksa chitro sangbadik no sao, hin sao hwnkhe. A chitro sangbadik samno bo somoyo saka, bo somoyo a kok sajak kha. Aboni to protyuttore borio, abo bumung khuya phano, indirectly saya phano, directly no, indirectly saya phano, abo poriskar, abo gyani guni borok thani o abo saimiyani kunu karon no tongba, amtwi khe pas kati sana naimani, abo to saimiyani kebono mokol thapla rimaya, mokol thapla rimanani keboni thani odhikar kwrwi, karon gyani guni rok thani o mokol jotono chwngjak, mokol jotono phiyokjak, a borok bo saimiyani kunu karon kwrwi, kajei a notini bachchano, a notini desono rihodi, je jagao bo noti wngwino ma tongnai. Bo tei sobbo jogoto phai maya, bo tei sobbo jogoto phai manani odhikar kwrwi. A notirok boro tong hwnkhe a morke hokango horni kundolo. Borok a jagao no ma tongsito. Tei o sobbo jogoto, adunik jogoto ta phai man. A sorgo rajyo o, obo sorgo rajyo. Tripura kaisa sorgo rajyo. O sorgo rajyo o a notirok, a notini bwsarok tei ta phai manthung. Tei regret khlai ton bo. Regret khlainani bata. Regret khlai kha hwnkhe, tei ang abo samani chaliya, nwng khoma sannani bata. Soikot Tola Patro tumi sangatik bhul korecho. Ekta media chalao, independent chalao, tei independent ke ekhon ami bekti hisabe Tripura sorkarer kache abedon korchi, Tripura sorkarer totho somprocharon bibhag jehetu royeche, Tripurate kothay ke kiভাবে record korche, kiভাবে kotha bolche, nischoi Tripura sorkarer kache totho royeche. তথ্য যদি নাও থাকে, তাহলে search করো, কোথায় কোথায় থেকে কিভাবে record করেছে। এরকম কুকথা, অবাক্য, কুৎসিত বাক্য যদি প্রচার করা হয়, এটা কি ত্রিপুরা সরকার বরদাস্ত করা উচিত? আমি মনে করি নিশ্চয়ই উচিত নয়। তাই অতি সত্বর, অতি সত্বর এই চ্যানেলটাকে ব্যান করে দেওয়া এবং সে যেন এরকম কোনো ইউটিউব বা কোনো চ্যানেল খুলতে না, আপলোড করতে পারে, তার জন্য তাকে সর্বকালের জন্য ব্যান করে দেওয়া হোক, ব্যান করে দেওয়া হোক, যেন সে এরকম ভাবে কোনো দিন আর মাথা উঁচু করে কুকথায় অকথায় কোনো নেতাকে সম্মান না দিয়ে, কোনো নেতাকে সম্মান না দিয়ে এরকম ভাবে কথা বলা, এটা ঠিক নয়। এটা যদিও মানব অধিকার খনন খর্ব করেছে একজন, তাছাড়া শুধু তা নয়, এই চীনের দালাল বলে বলাটা, চীন কোথা থেকে আসছে? এই চীনের শব্দটা কোথা থেকে আসছে? চীন শব্দটা তো চীনের দালাল বলে কথা বলাটা তো এটার কোনো মতেই ঠিক নয়। তাহলে এটাতে পরিষ্কার, এইসবগুলা যদি অ্যাকশন না নেওয়া হয়, এটা পরবর্তী সময়ে বিরাট আকার ধারণ করবে। কাজেই এই কথাগুলা কিরকম হয়, যেমন কুড়াল দিয়ে কাটলে পরে ঘা হলে এটা ভালো হয়ে যায়, কিন্তু কথায় যদি কেউ কথা বলে যে কথা হিতজনক হয়, এটা কোনোদিন এর ঘাও ভালো হয় না। কাজেই তার মুখটাকে বন্ধ করো। এটা জাতি উপজাতির মধ্যে বিদ্বেষ সৃষ্টিকারী এরকম মিডিয়াগুলোকে চিহ্নিত করা দরকার। যেহেতু ত্রিপুরাতে জাতি উপজাতি সবসময় একটা সাম্প্রতিক প্রেম ভালোবাসার মধ্যে উভয় সম্প্রদায়ের লোক রয়ে গেছে। এখানে একটা জাতিগোষ্ঠীর লোকেরা তাকে যেহেতু মান্য করতেছে, এই অবমাননা করা, তাকে অবমাননা করা মানে একটা জাতিগোষ্ঠীকে অবমাননা করা। তাই আমি তোমাকে ধিক্কার জানাচ্ছি, তোমার এখানে কোনো অধিকার নেই। কারণ এটা ইতিহাস প্রমাণ, ত্রিপুরাতে বাঙালিদের স্থান ছিল না, কিন্তু বাঙালিদেরকে ত্রিপুরার মহারাস্তায় স্থান দিয়েছে। সেই কৃতজ্ঞতাবোধ যদি না থাকে, তাহলে তো এটা মানুষ হিসাবে মানুষের চরিত্র ঠিক চরিত্র না এটা। কাজেই আমি সব অংশের মানুষকে আবেদন করব, অনুরোধ করছি, এর বিরুদ্ধে যেন সোচ্চার হয়ে ওঠে। সবাই আসুক, এই ঘটনা যেন না হয়। ভদ্র ভাষায়, ভদ্র কথায়, ভদ্র ইন্ডিয়াতে ব্যবহারের মাধ্যমে সব কিছুর সমাধান হোক। আমি সবাইকে এই কামনা করি যেন আমরা উন্নত থেকে উন্নততর এই সৃষ্টি করার জন্য সবারই একে অপরের সহভাগিতা দরকার, সকলের অংশগ্রহণ দরকার। আসুন সবাই আমরা এর বিরুদ্ধে প্রতিবাদ জানাই। Tabuk paikha chakmani bisingo Tripura haste o to raja kwrwi kha i ha o India o tabuk. Haiphano Tripura hani Tiprasa rok raja manwi tongo. Bono nukha khe no bwskango phano yakung kwlaiwi khulumlaiya. Maharaja ki joy ho, Maharaja ayuk lok thung hwnwi khulumlai tongo Tiprasa rok. Kintu omo hai jora hamya o nwng Maharaja no khulumwi raja hwnwi Bhagwan hwnkhe manilai tongo i hani Tiprasa rok hwnkhe. Tini Maharaja no omo hai khe khanki bwsa Chinese dalal, omo hai khe kok sai tongkhu. Tamoni bagwi Tiprasa rok khorang tisaya, siring siring wngwi tongkhna. Bo bahai nini tabuk saklaina muchung? Actually, khorang tisaya rokno to ang sawi maya tangwi tisaya. Karon khorang tisaya borok protibad khainani muchungya. Media ba jesphano sai tongmana, amtwi phano hinwi mano. Ani bukhuk tongo, abono sai tongmano, hinwi tongmano. Kintu borokni thanio jothesto poriman gyan buddhi kwrwngwino abo hai protibadni basa kwrwngwi da borok abo hai wngkha. Ao, thikno, protibadni basa kwrwi. Ebong abono jothopojukto ainni odhikar Tripura sorkarni thani. Je Tripurani tei onnanno rajnitik dolni netarok wngthun, bidyan, sikkito bororok wngthun, wise bororok wngthun, borok abono protibad khlaiya. Hoito borokni jothopojukto media channel rokni kwrwi phano wngwi mano, ba borok abono amswk kha nangjakya wngwi mano. Kintu abo ang sak mangle kha nangjakmanino kwlai. Abo hai kunu motei abo kammo ya. Abo kunu motei amtwi hai borok sawi maya. Abo Notorious the Great, a Notorious the Great media, amtwi media o wngwi maya. Media o kunu dino Notorious the Great wngwi maya. Sudu Notorious simi ya, Notorious the Great. The great notorious, aborokno avoid khlainani dorkar. Abo avoid nwng ang khlainani hinmani bai wngmaya. O social media no odhikar khlainai sabo? A social media no control khlainai sabo? Aboni bagwino India government no kaisa department tongo. A department ni bisingo abono control khlainai. A department rokni bisingtwi rajnoitik dol ni neta rok, borokni thani o prochur khomota tongo. Abo sasok dol wngthung, birodhi dol wngthung, borok abono protibad khlaiwi, abono stop khlaiwi forever, forever aboni mol brum brum ni bagwi abo hai tei wngwi maya ni bagwi stop khlai di. Ang abono stop khlai rithung, ang nini media ni bisingtwi borok abono ang sana. তোমার এই পৃথিবীতে বাঁচার অধিকারই নেই। তুমি এই সভ্য জগতে থাকার অধিকারই নেই। এই নটি বাচ্চা বলে বলছো, মাম্মা নটি। Chwng le khankini bwsaya, soitan nwng khade. O jaga o nini oro jaga tongo, odhikar soitan. Nini kunu odhikar kwrwi. Nwng o hani borok ya, nwng o hani bwsaya, o hani bugra chwng se. Nono jodi chwng twi phaiya hwnkha khai, nwng jodi Maharaj raja jaga riya hwnkhe nwng borok tong tongo. Asol kok hwnkhe borokni lack of knowledge, lack of experience. Kaisa kaisa kok jodi viral wngkha hwnkhe, khukni kok ongkhorkha hwnkhe, abo bwswk jora twi hit khlai, abo sai manang. Bo abo hai khoroksa media hisabe amtwi kok hamya, khankini bwsa hinwi bo samani, bo sak sak khankini bwsa. Bo sak sak khankini bwsa hinwi bo sakno porichoi rijak. Chwng le khankini bwsaya. Chwng le khankini bwsaya. Soitan nwng khade. Nini bo jaga o nini oro jaga tongo, odhikar soitan. Nini kunu odhikar kwrwi. Nwng o hani borok ya. Nwng o hani bwsaya. O hani bugra chwng se. Nono jodi chwng twi phaiya hwnkha khai, nwng jodi Maharaj raja jaga riya hwnkhe nwng borok tong khamu. Nwng borok tong khamu tabuk. Nwng nini kunu odhikar kwrwi, norokni kunu jaga se kwrwi oro o. Kintu norokno jaga rijakmani bai norok khanki bwsa tabuk rajani ses bosong, a Manikya, Bahat Manikya dynasty ni, world ni second oldest dynasty ni ses bosong, bo tabuk tong tongo, bo rajniti khlaina thangtani o bini uttoradhikari sutre bo, bo rajniti khlai tongmani, o hani odhikar than tongmani, bo abono norok amtwi hai khe kok sao. Abo ang belai ninda khlaio. Tripura o norok ahai, norokni monomanosikota tamo abo ugrobadi, protibadi. Protibadiya, ugrobadiya, ugrobad kundin phano hamwi manya. Tamni ugrobad hwnkha khe norokni a kok ugrobad sabno hin, silai tikhai simino ugrobadiya, patham tikhai no simino ugrobadiya, ugrobad hwnkha khe je kok swngcharo sikkito bidyan borok rokni thani o, wise borok rokni thani o abo grohon joggo ya, a kokno sanai aborokno to protibadi, aborokno to ugrobadi. Ugrobadi ni meaning tamo? Abono saimaya. Soikot, তুমি, আমি তোমাকে তুমি বলি, কারণ তুমি যেসব কথা বলছো, তুমি ক্ষমা চাও। নটি, নটি, নটি বাচ্চা বলে বলছো, তোমার মা নটি, তাই বলে তুমি নটি হয়ে, তুমি নটি, তুমি মানে দুষ্ট ছেলে, দুষ্ট মানুষ। তোমার এই পৃথিবীতে বাঁচার অধিকারই নেই। তুমি এই সভ্য জগতে থাকার অধিকারই নেই, প্রতিবাদ করার কোনো অধিকারই নেই। কাজে আমি ত্রিপুরাবাসী বা সমস্ত আজকাল মিডিয়া যুগে যারা দর্শক, তারা যে কোনো জাত বংশেরই হোক, যারা শিক্ষিত, যারা ভদ্র, যারা জ্ঞানী গুণী, তাদের কাছে অনুরোধ করব, এদের বিরুদ্ধে সোচ্চার হোক, এদেরকে সতর্ক করুন, এদের মুখে যেন এরকম কথা না আসে। এটা কলঙ্ক অধ্যায়, এই কলঙ্ক অধ্যায় যেন কলঙ্কিত যেন না হয়। কোনো একজন সমাজ বা কোনো একজন হয়তো প্রদ্যুৎ মাণিক্য বাহাদুর সে বলতেই পারে, তার যে কথা, তার যে ভাষণ, তার যে বিবৃতিগুলা যে বলা হয়েছে, সেখানে সব সম্পূর্ণ কিছু পরিষ্কার করে বলা হয়েছিল। কিন্তু পরিষ্কার করে বলার পরেও যারা সাংবাদিক, তারাই যদি এটাকে বুঝতে না পারে, উল্টাপাল্টা কথা বললে তো মানুষ হিসেবে সাধারণত রাগ হয়ে উঠতেই পারে। Soikot Talapatra independent channel ni wngwi Facebook o ba YouTube o je kok samani, abo khubui nindoniyo, belai selengmani singcha, belai neglectable abo hai, abo no ang domrogo rwkhlaio, Jisuni thwi bai khaui morke hotongo horni kundolo rwkhlaio. Tam bagwi hinkhe tabuk abo hai kaisa swikrito rajnitik dolni supremo, abo hai rajnitik dolni kaisa press meet, a press meet o aroni neta bokhorok bo srai srai khlaiwi bini kokno sukrubui sakha. Phiyaba bini kokno sukrubui samani pore phano aro o teibo chaya hai khlaiwi bengaima hai khai kok samani abo belai selengmani singcha. A selengmani singchano ang amswk kok hamya bai bo samani o Soikot Talapatra bo sakno khankini bwsa tei a khan tei bo je samani abono bo khankini bwsa hinwi samani. Abo tabukni adunik sobbo jogoto, a sobbo jogoto amtwi hai kokrok media chaloknai bo amtwi kokno saui manya. Aboni bagwi jotto media rok, jotto gyani guni borok rok, jotto rajnitik dol rok, jotto kwrwng bodol rok abono, aboni protibad khainani bagwi suchar wngthun. Suchar wngthun, jeta wngwi thangkha, abo tei repeat ta wngwi manthun. Haiya hwnkhe abo teibo dusito khlainai. Tabuk abono Tripura sorkarni thani bo ang koinai, jehetu Tripura sorkar chalogwi tongo. Kaisa aro bo je kok samani, abo khub kok saya, kok hamya chaya saka. Bo sak notini bwsa, tei noti a kok sanai sao ba, bumung khuya phano, abo to poriskar. Bumung khuya phano abo poriskar, bo notini bwsa sabo sa, tamnwi sa, hinwi samani. A kok rok to reference rimani o abo sabo kok saka, hwnkhe media o no sao, chitro, khoroksa chitro sangbadik no sao, hin sao hwnkhe. A chitro sangbadik samno bo somoyo saka, bo somoyo a kok sajak kha. Aboni to protyuttore borio, abo bumung khuya phano, indirectly saya phano, directly no, indirectly saya phano, abo poriskar, abo gyani guni borok thani o abo saimiyani kunu karon no tongba, amtwi khe pas kati sana naimani, abo to saimiyani kebono mokol thapla rimaya, mokol thapla rimanani keboni thani odhikar kwrwi, karon gyani guni rok thani o mokol jotono chwngjak, mokol jotono phiyokjak, a borok bo saimiyani kunu karon kwrwi. Kaje a notini bachchano, a notini desono rihodi, je jagao bo noti wngwi no ma tongnai. Bo tei sobbo jogoto phai maya, bo tei sobbo jogoto phai manani odhikar kwrwi. A notirok boro tong hwnkhe a morke hokango horni kundolo. Borok a jagao no ma tongsito. Tei o sobbo jogoto, adunik jogoto ta phai man. A sorgo rajyo o, obo sorgo rajyo. Tripura kaisa sorgo rajyo. O sorgo rajyo o a notirok, a notini bwsarok tei ta phai manthung. Tei bo regret khlai ton bo. Regret khlainani bata. Regret khlai kha hwnkhe, tei ang abo samani chaliya, nwng khoma sannani bata. Soikot Talapatra, tumi sangatik bhul korecho. Ekta media chalao, independent chalao. Tei independent ke ekhon ami bekti hisabe Tripura sorkarer kache abedon korchi. Tripura sorkarer totho সম্প্রচারণ বিভাগ যেহেতু রয়েছে, ত্রিপুরাতে কোথায় কে কিভাবে রেকর্ড করছে, কিভাবে কথা বলছে, নিশ্চয়ই ত্রিপুরা সরকারের কাছে তথ্য রয়েছে। তথ্য যদি নাও থাকে, তাহলে সার্চ করো, কোথায় কোথায় থেকে কিভাবে রেকর্ড করেছে। এরকম কুকথা, অবাক্য, কুৎসিত বাক্য যদি প্রচার করা হয়, এটা কি ত্রিপুরা সরকার বরদাস্ত করা উচিত? আমি মনে করি নিশ্চয়ই উচিত নয়। তাই অতি সত্বর, অতি সত্বর এই চ্যানেলটাকে ব্যান করে দেওয়া এবং সে যেন এরকম কোনো ইউটিউব বা কোনো চ্যানেল খুলতে না, ইয়ে, আপলোড করতে পারে, তার জন্য তাকে সর্বকালের জন্য ব্যান করে দেওয়া হোক, ব্যান করে দেওয়া হোক, যেন সে এরকমভাবে কোনো দিন আর মাথা উঁচু করে কুকথায় অকথায় কোনো নেতাকে সম্মান না দিয়ে, কোনো নেতাকে সম্মান না দিয়ে এরকমভাবে কথা বলা, এটা ঠিক নয়। এটা যদিও মানবাধিকার হনন খর্ব করেছে একজন, তাছাড়া শুধু তা নয়, এই চীনের দালাল বলে বলাটা, চীন কোথা থেকে আসছে? এই চীনের শব্দটা কোথা থেকে আসছে? চীন শব্দটা তো, চীনের দালাল বলে কথা বলাটা, এটা কোনো মতেই ঠিক নয়। তাহলে এটাতে পরিষ্কার, এইসবগুলা যদি অ্যাকশন না নেওয়া হয়, এটা পরবর্তী সময়ে বিরাট আকার ধারণ করবে। কাজেই এই কথাগুলা কিরকম হয়, যেমন কুড়াল দিয়ে কাটলে পরে ঘা হলে এটা ভালো হয়ে যায়, কিন্তু কথায় যদি কেউ কথা বলে যে কথা হিতজনক হয়, এটা কোনোদিন এর ঘাও ভালো হয় না। কাজেই তার মুখটাকে বন্ধ করো। এটা জাতি উপজাতির মধ্যে বিদ্বেষ সৃষ্টিকারী এরকম মিডিয়াগুলোকে চিহ্নিত করা দরকার। যেহেতু ত্রিপুরাতে জাতি উপজাতি সবসময় একটা সাম্প্রদায়িক প্রেম ভালোবাসার মধ্যে উভয় সম্প্রদায়ের লোক রয়ে গেছে, এখানে একটা জাতিগোষ্ঠীর লোকেরা তাকে যেহেতু মান্য করতেছে, এই অবমাননা করা, তাকে অবমাননা করা মানে একটা জাতিগোষ্ঠীকে অবমাননা করা। তাই আমি তোমাকে ধিক্কার জানাচ্ছি, তোমার এখানে কোনো অধিকার নেই। কারণ এটা ইতিহাস প্রমাণ, ত্রিপুরাতে বাঙালিদের স্থান ছিল না, কিন্তু বাঙালিদেরকে ত্রিপুরার মহারাষ্ট্রায় স্থান দিয়েছে। সেই কৃতজ্ঞতা বোধ যদি না থাকে, তাহলে তো এটা মানুষ হিসাবে মানুষের চরিত্র ঠিক চরিত্র নয়। কাজেই আমি সব অংশের মানুষকে আবেদন করব, অনুরোধ করছি, এর বিরুদ্ধে যেন সোচ্চার হয়ে উঠে, সবাই আসুক, এই সব যেন না হয়, ভদ্র ভাষায়, ভদ্র কথায়, ভদ্র ইয়েতে, ব্যবহারের মাধ্যমে সব কিছুর সমাধান হোক। আমি সবাইকে এই কামনা করি, যেন আমরা উন্নত থেকে উন্নততর এই সৃষ্টি করার জন্য সবারই একে অপরের সহভাগিতা দরকার, সকলের অংশগ্রহণ দরকার। আসুন সবাই আমরা এর বিরুদ্ধে প্রতিবাদ জানাই। Tabuk paikha tabukni bisingo Tripura hasteo to raja kwrwikha i hao India o tabuk. Haiphano Tripura hani Tiprasarok raja manwi tongo. Bono nukha hwnkhe no bwskango phano yakung kwlaiwi khulumlaiya. Maharaja ki jai ho, Maharaja ayuk lok thung hwnwi hwnlai tongo Tiprasarok. Kintu omo hai jora hamya o nwng Maharaja no khulumwi raja hwnwi Bhagwan hwnkhe manilai tongo i hani Tiprasarok hwnkhe. Tini Maharaja no omo hai khe khanki bwsa Chinese dalal, omo hai khe kok sai tongkhu. Tamoni bagwi Tiprasarok khorang tisaya siring siring wngwi tongkhna? Bo bahai nini tabuk saklaina muchung? Actually, khorang tisaya rokno to ang sawi maya tamwi tisaya. Karon khorang tisaya borok protibad khainani muchungya. Media ba jesphano sai tongmana, amtwi phano hinwi mano. Ma, ani bukhuk tongo, abono sai tongmano, hinwi tongmano. Kintu borokni thanio jothesto poriman gyan buddhi kwrwngwino abo hai protibadni basa kwrwngwi da borok abo hai wngkha. Ao, thikno, protibadni basa kwrwi. Ebong abono jothopojukto ainni odhikar Tripura sorkarni thani. Je Tripurani tei onnanno rajnitik dolni netarok wngthun, bidyan, sikkito bororok wngthun, wise bororok wngthun, borok abono protibad khlaiya. Hoito borokni jothopojukto media channel rokni kwrwi phano wng mano, ba borok abono amswk kha nangjakya wngwi mano. Kintu abo ang sak mangle kha nangjakmanino kwlai. Abo hai kuno motei abo kammo ya. Abo kuno motei amtwi hai borok sawi maya. Abo Notorious the Great, a Notorious the Great media, amtwi media o wngwi maya. Media o kuno dino Notorious the Great hinwi. Sudu Notorious simi ya, Notorious the Great, the Great Notorious, aborokno avoid khlainani. Abo avoid nwng ang khlainani hinmani bai wngmaya. O social media no odhikar khlainai sabo? A social media no control khlainai sabo? Aboni bagwino India government no kaisa department tongo. A department ni bisingo abono control khlainai. A department rok ni bisingtwi rajnoitik dol ni neta rok, borok ni thani o prochur khomota tongo. Abo satok dol wngthung, birodhi dol wngthung, borok abono protibad khlaiwi, abono stop khlaiwi forever, forever aboni mol brum brum ni bagwi abo hai tei wngwi maya ni bagwi stop khlai di. Ang abono stop khlai di, ang nini media ni bisingtwi borok abono ang sana. তোমার এই পৃথিবীতে বাঁচার অধিকারই নেই। তুমি এই সভ্য জগতে থাকার অধিকারই নেই। এই নটি বাচ্চা বলে বলছো, তোমার মা নটি। Chwngle khankini bwsaya, soitan nwng khade. Nini o jaga tong odhikar soitan. Nini kuno odhikar kwrwi. Nwng o hani borok ya, nwng o hani bwsaya, o hani bugra chwng se. Nono jodi chwng twi phaiya hwnkha khai, nono jodi Maharaj raja jaga riya hwnkhe nwng borok tong tongo. Asol kok hwnkhe borokni lack of knowledge, lack of experience. Kaisa kaisa kok jodi viral wngkha hwnkhe, khukni kok ongkhorkha hwnkhe, abo bwswk jora twi hit khlai, abo sai manang. Bo abo hai khoroksa media hisabe amtwi kok hamya, khankini bwsa hinwi bo samani, bo sak sak khankini bwsa. Bo sak sak khankini bwsa hinwi bo sakno porichoi rijak. Chwngle khankini bwsaya. Chwngle khankini bwsaya. Soitan nwng khade. Nini bo jaga o nini oro jaga tong odhikar soitan. Nini kuno odhikar kwrwi. Nwng o hani borok ya. Nwng o hani bwsaya. O hani bugra chwng se. Nono jodi chwng twi phaiya hwnkha khai, nono jodi Maharaj raja jaga riya hwnkhe nwng borok tong khamun. Nwng borok tong khamun tabuk. Nwng nini kuno odhikar kwrwi, norokni kuno jaga se kwrwi oro o. Kintu norokno jaga rijak mani bai, norok khanki bwsa tabuk rajani ses bosong, Manikya, Bahat Manikya dynasty ni, world ni second oldest dynasty ni ses bosong, bo tabuk tong tongo. Bo rajniti khlaina thangtani o bini uttoradhikari sutre bo, bo rajniti khlai tongmani, o hani odhikar than tongmani. Bo abono norok amtwi hai khe kok sao. Abo ang belai ninda khlaio. Tripura o norok ahai, norokni monomanosikota tamo abo ugrobadi, protibadi. Protibadiya, ugrobadiya, ugrobad kun din phano hamwi manya. Tamni ugrobad hingkha khe norokni a kok ugrobad thamno hin, silai tikhai simino ugrobadiya, patham tikhai no simino ugrobadiya, ugrobad hingkha khe je kok swngcharo sikkito bidyan borok rokni thanio, wise borok rokni thanio abo grohon joggo ya, a kokno sanai aborokno to protibadi, aborokno to ugrobadi. Ugrobadi ni meaning tamo? Abono sai maya. সৈকত, তুমি, আমি তোমাকে তুমি বলি, কারণ তুমি যেসব কথা বলছো, তুমি ক্ষমা চাও। নটি, নটি, নটি বাচ্চা বলে বলছো, তোমার মা নটি, তাই বলে তুমি নটি হয়ে, তুমি নটি, তুমি মানে দুষ্ট ছেলে, দুষ্ট মানুষ। তোমার এই পৃথিবীতে বাঁচার অধিকারই নেই। তুমি এই সভ্য জগতে থাকার অধিকারই নেই, প্রতিবাদ করার কোনো অধিকারই নেই। কাজে আমি ত্রিপুরাবাসী বা সমস্ত আজকাল মিডিয়া যুগে যারা দর্শক, তারা যে কোনো জাত বংশেরই হোক, যারা শিক্ষিত, যারা ভদ্র, যারা জ্ঞানী গুণী, তাদের কাছে অনুরোধ করব, এদের বিরুদ্ধে সোচ্চার হন, এদেরকে সতর্ক করুন, এদের মুখে যেন এরকম কথা না আসে। এটা কলঙ্ক অধ্যায়, এই কলঙ্ক অধ্যায় যেন কলঙ্কিত যেন না হয়। কোনো একজন সমাজ বা কোনো একজন হয়তো প্রদ্যুৎ মাণিক্য বাহাদুর সে বলতেই পারে, তার যে কথা, তার যে ভাষণ, তার যে বিবৃতিগুলা যে বলা হয়েছে, সেখানে সম্পূর্ণ কিছু পরিষ্কার করে বলা হয়েছিল। কিন্তু পরিষ্কার করে বলার পরেও যারা সাংবাদিক, তারাই যদি এটাকে বুঝতে না পারে, উল্টাপাল্টা কথা বললে তো মানুষ হিসেবে সাধারণত রাগ হয়ে উঠতেই পারে। Saikat Talapatra, independent channel ni wngwi Facebook o ba YouTube o je kok samani, abo khubui nindoniyo, belai selengmani singcha, belai neglectable abo hai, abo no ang domrogo rwkhlaio, Jisuni thwi bai khaui morke hotongo horni kundolo rwkhlaio. Tam bagwi hinkhe tabuk abo hai kaisa swikrito rajnitik dolni supremo, abo hai rajnitik dolni kaisa press meet, a press meet o aroni neta bokhorok bo srai srai khlaiwi bini kokno sukrubui sakha. Phiyaba bini kokno sukrubui samani pore phano aro o teibo chaya hai khlaiwi bengaima hai khai kok samani abo belai selengmani singcha. A selengmani singchano ang amswk kok hamya bai bo samani o Saikat Talapatra, bo sakno khankini bwsa tei a khan tei bo je samani abono bo khankini bwsa hinwi samani. Abo tabukni adunik sobbo jogoto, a sobbo jogoto amtwi hai kokrok media chaloknai bo amtwi kokno saui manya. Aboni bagwi jotto media rok, jotto gyani guni borok rok, jotto rajnitik dol rok, jotto kwrwng bodol rok abono, aboni protibad khainani bagwi suchar wngthun. Suchar wngthun, jeta wngwi thangkha, abo tei repeat ta wngwi manthun. Haiya hwnkhe abo teibo dusito khlainai. Tabuk abono Tripura sorkarni thani bo ang koinai, jehetu Tripura sorkar chalogwi tongo. Kaisa aro bo je kok samani, abo khub kok saya, kok hamya chaya saka. Bo sak notini bwsa, tei noti a kok sanai sao ba, bumung khuya phano, abo to poriskar. Bumung khuya phano abo poriskar, bo notini bwsa sabo sa, tamnwi sa, hinwi samani. A kok rok to reference rimani o, abo sabo kok saka, hwnkhe media o no sao, chitro, khoroksa, chitro, sangbadik no sao, hin sao, hwnkhe. A chitro sangbadik samno bo somoyo saka, bo somoyo a kok sajak kha. Aboni to protyuttore borio, abo bumung khuya phano, indirectly saya phano, directly no indirectly saya phano, abo poriskar, abo gyani guni borok thani o abo saimiyani kunu karon no tongba, amtwi khe pas kati sana naimani, abo to saimiyani kebono mokol thapla rimaya, mokol thapla rimanani keboni thani odhikar kwrwi, karon gyani guni rok thani o mokol jotono chwngjak, mokol jotono phiyokjak, a borok bo saimiyani kunu karon kwrwi. Kaje a notini bachchano, a notini desono rihodi, je jagao bo noti wngwi no ma tongnai. Bo tei sobbo jogoto phai maya, bo tei sobbo jogoto phai manani odhikar kwrwi. A notirok borok tong hwnkhe a morke hokango horni kundolo. Borok a jagao no ma tong sito. Tei o sobbo jogoto, adunik jogoto ta phai man. A sorgo rajyo o, obo sorgo rajyo. Tripura kaisa sorgo rajyo. O sorgo rajyo o a notirok, a notini bwsarok tei ta phai manthung. Tei bo regret khlai ton bo. Regret khlainani bata. Regret khlai kha hwnkhe, tei ang abo samani chaliya, nwng khoma sannani bata. Saikat Talapatra, tumi sangatik bhul korecho. Ekta media chalao, independent chalao, tei independent ke ekhon ami bekti hisabe Tripura sorkarer kache abedon korchi, Tripura sorkarer totho সম্প্রচারণ বিভাগ যেহেতু রয়েছে, ত্রিপুরাতে কোথায় কে কিভাবে রেকর্ড করছে, কিভাবে কথা বলছে, নিশ্চয়ই ত্রিপুরা সরকারের কাছে তথ্য রয়েছে। তথ্য যদি নাও থাকে, তাহলে সার্চ করো, কোথায় কোথায় থেকে কিভাবে রেকর্ড করেছে। এরকম কুকথা, অবাক্য, কুৎসিত বাক্য যদি প্রচার করা হয়, এটা কি ত্রিপুরা সরকার বরদাস্ত করা উচিত? আমি মনে করি নিশ্চয়ই উচিত নয়। তাই অতি সত্বর, অতি সত্বর এই চ্যানেলটাকে ব্যান করে দেওয়া এবং সে যেন এরকম কোনো ইউটিউব বা কোনো চ্যানেল খুলতে না, ইউটিউব আপলোড করতে পারে, তার জন্য তাকে সর্বকালের জন্য ব্যান করে দেওয়া হোক, ব্যান করে দেওয়া হোক, যেন সে এরকম ভাবে কোনো দিন আর মাথা উঁচু করে কুকথায় অকথায় কোনো নেতাকে সম্মান না দিয়ে, কোনো নেতাকে সম্মান না দিয়ে এরকম ভাবে কথা বলা, এটা ঠিক নয়। এটা যদিও মানব অধিকার হনন খর্ব করেছে একজন, তাছাড়া শুধু তা নয়, এই চীনের দালাল বলে বলাটা, চীন কোথা থেকে আসছে? এই চীনের শব্দটা কোথা থেকে আসছে? চীন শব্দটা তো, চীনের দালাল বলে কথা বলাটা তো এটা কোনো মতেই ঠিক নয়। তাহলে এটাতে পরিষ্কার, এইসবগুলা যদি অ্যাকশন না নেওয়া হয়, এটা পরবর্তী সময়ে বিরাট আকার ধারণ করবে। কাজেই এই কথাগুলা কিরকম হয়, যেমন কুড়াল দিয়ে কাটলে পরে ঘা হলে এটা ভালো হয়ে যায়, কিন্তু কথায় যদি কেউ কথা বলে, যে কথা হিতজনক হয়, এটা কোনোদিন এর ঘাও ভালো হয় না। কাজেই তার মুখটাকে বন্ধ করো। এটা জাতি উপজাতির মধ্যে বিদ্বেষ সৃষ্টিকারী এরকম মিডিয়াগুলোকে চিহ্নিত করা দরকার। যেহেতু ত্রিপুরাতে জাতি উপজাতি সবসময় একটা সাম্প্রদায়িক প্রেম ভালোবাসার মধ্যে উভয় সম্প্রদায়ের লোক রয়ে গেছে। এখানে একটা জাতিগোষ্ঠীর লোকেরা তাকে যেহেতু মান্য করতেছে, এই অবমাননা করা, তাকে অবমাননা করা মানে একটা জাতিগোষ্ঠীকে অবমাননা করা। তাই আমি তোমাকে ধিক্কার জানাচ্ছি, তোমার এখানে কোনো অধিকার নেই। কারণ এটা ইতিহাস প্রমাণ, ত্রিপুরাতে বাঙালিদের স্থান ছিল না, কিন্তু বাঙালিদেরকে ত্রিপুরার মহারাস্তায় স্থান দিয়েছে। সেই কৃতজ্ঞতা বোধ যদি না থাকে, তাহলে তো এটা মানুষ হিসাবে মানুষের চরিত্র ঠিক চরিত্র নয়। কাজেই আমি সব অংশের মানুষকে আবেদন করব, অনুরোধ করছি, এর বিরুদ্ধে যেন সোচ্চার হয়ে ওঠে। সবাই আসুক, এই সব যেন না হয়, ভদ্র ভাষায়, ভদ্র কথায়, ভদ্র ইয়েতে, ব্যবহারের মাধ্যমে সব কিছুর সমাধান হোক। আমি সবাইকে এই কামনা করি, যেন আমরা উন্নত থেকে উন্নততর এই সৃষ্টি করার জন্য সবারই একে অপরের সহভাগিতা দরকার, সকলের অংশগ্রহণ দরকার। আসুন সবাই আমরা এর বিরুদ্ধে প্রতিবাদ জানাই। Tabuk paikhe tabukni bisingo Tripura hasteo to raja kwrwi kha i hao India o tabuk. Haiphano Tripura hani Tiprasa rok raja manwi tongo. Bono nukha hwnkhe no bwskango phano yakung kwlaiwi khulumlaiya. Maharaja ki jai ho, Maharaja ayuk lok thung hwnwi hwnlai tongo Tiprasa rok. Kintu omo hai jora hamya o nwng Maharaja no khulumwi raja hwnwi Bhagwan hwnkhe manilai tongo i hani Tiprasa rok hwnkhe. Tini Maharaja no omo hai khe khanki bwsa Chinese dalal omo hai khe kok sai tongo. Tamoni bagwi Tiprasa rok khorang tisaya siring siring wngwi tongkhna. Bo bahai nini tabuk saklaina muchung? Actually, khorang tisaya rokno to ang sawi maya tamwi tisaya. Karon khorang tisaya borok protibad khainani muchungya. Media ba jesphano sai tongmana, amtwi phano hinwi mano. Ani bukhuk tongo, abono sai tongmano, hinwi tongmano. Kintu borokni thanio jothesto poriman gyan buddhi kwrwngwino abo hai protibadni basa kwrwngwi da borok abo hai wngkha. Ao, thikno, protibadni basa kwrwi. Ebong abono jothopojukto ainni odhikar Tripura sorkarni thani. Je Tripurani tei onnanno rajnitik dolni netarok wngthun, bidyan, sikkito bororok wngthun, wise bororok wngthun, borok abono protibad khlaiya. Hoito borokni jothopojukto media channel rokni kwrwi phano wng mano, ba borok abono amtwk kha nangjakya wngwi mano. Kintu abo ang sak mangle kha nangjakmanino kwlai. Abo hai kuno motei abo kammo ya. Abo kuno motei amtwi hai borok sawi maya. Abo Notorious the Great A notorious the great media, amtwi media o wngwi maya. Media o kuno dino notorious the great wngwi maya. Sudu notorious simi ya, notorious the great, the great notorious aborokno avoid khlainani. Abo avoid nwng ang khlainani hinmani bai wngmaya. O social media no odhikar khlainai sabo. A social media no control khlainai sabo. Aboni bagwino India government no kaisa department tongo. A department ni bisingo abono control khlai. A department rok ni bisingtwi rajnoitik dol ni neta rok borok ni thani o prochur khomota tongo. Abo sasok dol wngthung, birodhi dol wngthung, borok abono protibad khlaiwi abono stop khlai forever, forever aboni mol brum brum ni bagwi abo hai tei wngwi maya ni bagwi stop khlai di. Ang abono stop khlai rithung, ang nini media ni bisingtwi borok abono ang sana. जी नमस्कार सभी को। आज मेरे पास किसी ने एक फेसबुक का लिंक भेजा और उसमें कोई इंडिपेंडेंट करके कोई किसी का फेसबुक अकाउंट है, वहाँ से कोई किसी ने एक वीडियो बना के और डाला हुआ सोशल मीडिया के ऊपर, और वो पूछ रहे हैं कि एक कैप्टन जीएस राठी है, जिनको टीटीएडीसी के अंदर हैं और वो उनको 2 लाख रुपए टीटीएडीसी सैलरी दे रहा है, उनको ये फैसिलिटी मिल रहा है, वो फैसिलिटी मिल रहा है, और उन्होंने किसी के ऊपर एफआईआर किया है, ये वो। तो मैं सबसे पहले ये शंका लोगों का दूर करना चाहता हूँ कि यस, मैं एक लीगली तौर के ऊपर मैं टीटीएडीसी के साथ जुड़ा हुआ हूँ और टीटीएडीसी ने मेरे को as a adviser appoint किया हुआ है, लेकिन मैं टीटीएडीसी से 1 रुपया नहीं लेता। दोबारा मैं बोलना चाहता हूं, टीटीएडीसी मुझे कुछ पे नहीं करती है, ठीक है? चाहे आप एक आरटीआई लगाइए, 10 आरटीआई लगाइए या 100 आरटीआई लगाइए, मैं यहां पे अपना पैशन के लिए हूं। मैंने तिपरासा को दुख में देखा है, तो मैं तिपरासा का मदद करने के लिए आया हूं यहाँ पे। मैंने लाइफ में बहुत जगह पे मैंने काम किया है, अच्छी एंटिटीज के साथ काम किया है। हाँ, ये जो कह रहे हैं कि Indigo pilot, I was the first one to bring the Indigo flight in Agartala, in Tripura. Thereafter, I was associated with many ministries. मैं एडवाइजर था दिल्ली गवर्नमेंट का। I was looking after anti corruption. I remind, I was looking after anti corruption of Delhi government. तो anti corruption का देख के हम यहाँ करप्शन नहीं देख सकते। और जिनको करप्शन से प्रॉब्लम है, वो लोग अभी ये सब मिथ फैला रहे हैं सोशल मीडिया में और ये सब चीजें। जो लोग करप्शन में लिप्त हैं, जो गलत काम कर रहे हैं, अब उनको मेरे से प्रॉब्लम हो रही है। ये कैप्टन बाहर का आदमी आके यहाँ पे ये सब चीजें कर रहा है। अब उन्होंने एक लेटर दिखाया कि भाई, ये कैप्टन जीएस राठी, अशोक स्तंभ, हमारा टीटीएडीसी कोई सड़क छाप कोई ऑर्गेनाइजेशन नहीं है। TTAADC is a constitutional body, and being the advisor of the constitutional body, yes, I am entitled for that. दूसरा, वो letter of appreciation, आप उसको पढ़िएगा, उस letter of appreciation किसको दिया हुआ है। एक हमने एजुकेशन डिपार्टमेंट में लास्ट ईयर एक स्कीम स्टार्ट किया था, जो कम्युनिटी लाइब्रेरी का स्कीम था। एक चेन्नई से एक मैडम ने हम लोगों को 300-400 बुक्स डोनेट किया फ्री में। तो क्या हम लोगों का फर्ज नहीं बनता है उन लोगों को अप्रिशिएट करने का? तो ये उस अप्रिशिएशन लेटर्स के ऊपर भी क्वेश्चन मार्क उठाएंगे। फिर कहते हैं हम आरटीआई लगाएंगे। आप एक आरटीआई लगाइए, 10 आरटीआई लगाइए या 1000 आरटीआई लगाइए, ना तो मैंने आज तक टीटीएडीसी से 1 रुपया लिया है, और अगर टीटीएडीसी मुझे पैसा देगा भी, तो मैं उस पैसे को पूरे को तिपरासा के और हमारे जो त्रिपुरा के जो भाई बहन हैं उनके लिए, उनके डेवलपमेंट के लिए मैं डोनेट करूंगा। भगवान ने मुझे बहुत कुछ दिया है। I have enough in my life and I am just serving the mankind over here. I am here for the development of the people. आप कहेंगे हरियाणा में डेवलपमेंट कर लो, दिल्ली में डेवलपमेंट कर लो, जितना हक आप लोगों को त्रिपुरा में है, उतना हक मुझे भी त्रिपुरा के अंदर है। I am also the proud citizen of this country and Tripura is the part of India. तो मैं इन लोगों को जो ये इंडिपेंडेंट इंडिपेंडेंट जो चल रहे हैं, इनको 2 मिनट लगता है। इनका एफआईआर मैं दिल्ली में भी कर सकता हूं, पंजाब, हरियाणा, all the part of India I can lodge the FIR of these people. But FIR किस पे करेंगे? इंडिपेंडेंट नाम दे दिया है, ये तो कोई एंटिटी ही नहीं है, इनका खुद आइडेंटिटी नहीं है। और ये हमारी आइडेंटिटी का बात करते हैं। हमने देश को बहुत कुछ दिया है, हमने समाज को बहुत कुछ दिया है। आज भी सुबह से लेकर शाम तक मेरे पास कोई भी आता है, मैं खाली हाथ उसको नहीं भेजता, मैं अपनी तरफ से उसका मदद करता हूं। और हम टीटीएडीसी का नाम ऊंचा करने के लिए यहाँ पे बैठे हैं, ना कि टीटीएडीसी का नाम मिट्टी में मिलाने के लिए बैठे हैं यहाँ पे। And I will continue, let me tell, I will continue to do good work. मैं तिपरासा के लिए और त्रिपुरा के लिए अच्छा काम करता रहूंगा। टीटीएडीसी का नाम भी ऊंचा होगा, स्टेट का नाम भी ऊंचा होगा। और जिस किसी आदमी को, चाहे वो इंडिपेंडेंट हो, चाहे कोई भी हो, चाहे उसमें कोई भी हो, let me tell, उसको जो भी आपत्ति है, लेटर लिखते रहिए, वीडियो बनाते रहिए। आप लोगों का यही काम है, आप लोग इसी काम में रहेंगे और हम लोग सिर्फ डेवलपमेंट के काम में, हम डेवलपमेंट करेंगे और हमारे तिपरासा भाई बहन को और त्रिपुरा के भाई बहन को हम एक लेवल पे लेके आएंगे। हम उनको डेवलप देखना चाहते हैं। Thank you very much. अगर और किसी को कोई भी अगर शंका है तो एडीसी में आ सकते हैं, मुझसे मिल सकते हैं, अपनी शंकाएं दूर कर सकते हैं। तो बस यही है। Belai belai khe hambai. Thank you very much. Jai Hind. তোমার এই পৃথিবীতে বাঁচার অধিকারই নেই, তুমি এই সভ্য জগতে থাকার অধিকারই নেই। এই নটি বাচ্চা বলে বলছো, তোমার মা নটি। Nwng le khankini bwsaya, soitan nwng khade. O jaga nini aro jaga tong odhikar soitan. Nini kuno odhikar kwrwi. Nwng o hani borok ya, nwng o hani bwsaya, o hani bugra chwng se. Nono jodi chwng twi phaiya hwnkha khai, nono jodi Maharaj raja jaga riya hwnkhe nwng borok tong thango. Asol kok hwnkhe borokni lack of knowledge, lack of experience. Kaisa kaisa kok jodi viral wngkha hwnkhe, khukni kok ongkhorkha hwnkhe, abo bwswk jora twi hit khlai, abo sai manang. Bo abo hai khoroksa media hisabe amtwi kok hamya, khankini bwsa hinwi bo samani, bo sak sak khankini bwsa. Bo sak sak khankini bwsa hinwi bo sakno porichoi rijak. Chwngle khankini bwsaya. Chwngle khankini bwsaya. Soitan nwng khade. Nini bo jaga o nini oro jaga tong odhikar soitan. Nini kuno odhikar kwrwi. Nwng o hani borok ya. Nwng o hani bwsaya. O hani bugra chwng se. Nono jodi chwng twi phaiya hwnkha khai, nono jodi Maharaj raja jaga riya hwnkhe nwng borok tong khamun. Nwng borok tong khamun tabuk. Nwng nini kuno odhikar kwrwi, norokni kuno jaga se kwrwi oro o. Kintu norokno jaga rijak mani bai, norok khanki bwsa tabuk rajani ses bosong, a Manikya, Bahat Manikya dynasty ni, world ni second oldest dynasty ni ses bosong, bo tabuk tong tongo, bo rajniti khlaina thangtani o, bini uttoradhikari sutre bo, bo rajniti khlai tongmani, o hani odhikar than tongmani, bo abono norok amtwi hai khe kok sao. Abo ang belai ninda khlaio. Tripura o norok ahai, norokni monomanosikota tamo abo ugrobadi, protibadi. Protibadiya, ugrobadiya, ugrobad kun din phano hamwi manya. Tamni ugrobad hwnkha khe norokni a kok ugrobad sabno hin, silai tikhai simino ugrobadiya, patham tikhai no simino ugrobadiya, ugrobad hwnkha khe je kok swngcharo sikkito bidyan borok rokni thanio, wise borok rokni thanio abo grohon joggo ya, a kokno sanai aborokno to protibadi, aborokno to ugrobadi. Ugrobadi ni meaning tamo? Abono sai maya. সৈকত, তুমি, আমি তোমাকে তুমি বলি, কারণ তুমি যেসব কথা বলছো, তুমি ক্ষমা চাও। নটি, নটি, নটি বাচ্চা বলে বলছো, তোমার মা নটি, তাই বলে তুমি নটি হয়ে, তুমি নটি, তুমি মানে দুষ্ট ছেলে, দুষ্ট মানুষ। তোমার এই পৃথিবীতে বাঁচার অধিকারই নেই, তুমি এই সভ্য জগতে থাকার অধিকারই নেই, প্রতিবাদ করার কোনো অধিকারই নেই। কাজেই আমি ত্রিপুরাবাসী বা সমস্ত আজকাল মিডিয়া যুগে যারা দর্শক, তারা যে কোনো জাত বংশেরই হোক, যারা শিক্ষিত, যারা ভদ্র, যারা জ্ঞানী গুণী, তাদের কাছে অনুরোধ করব, এদের বিরুদ্ধে সোচ্চার হন, এদেরকে সতর্ক করুন। এদের মুখে যেন এরকম কথা না আসে। এটা কলঙ্ক অধ্যায়, এই কলঙ্ক অধ্যায় যেন কলঙ্কিত যেন না হয়। কোনো একজন সমাজ বা কোনো একজন হয়তো প্রদ্যুৎ মাণিক্য বাহাদুর সে বলতেই পারে, তার যে কথা, তার যে ভাষণ, তার যে বিবৃতিগুলা যে বলা হয়েছে, সেটা এখানে সম্পূর্ণ কিছু পরিষ্কার করে বলা হয়েছিল। কিন্তু পরিষ্কার করে বলার পরেও যারা সাংবাদিক, তারাই যদি এটাকে বুঝতে না পারে, উল্টাপাল্টা কথা বললে তো মানুষ হিসেবে সাধারণত রাগ হয়ে উঠতেই পারে। Saikat Talapatra independent channel ni wngwi Facebook o ba YouTube o je kok samani, abo khubui nindoniyo, belai selengmani singcha, belai neglectable abo hai, abo no ang domrogo, rwkhlaio, Jisuni thwi bai khaui morke hotongo horni kundolo rwkhlaio. Tam bagwi hinkhai tabuk abo hai kaisa swikrito rajnitik dolni supremo, abo hai rajnitik dolni kaisa press meet, a press meet o aroni neta bokhorok bo srai srai khlaiwi bini kokno sukrubui sakha. Phiyaba bini kokno sukrubui samani pore phano aro teibo chaya hai khlaiwi bengaima hai khai kok samani abo belai selengmani singcha. A selengmani singchano ang amswk kok hamya bai bo samani o Saikat Talapatra bo sakno khankini bwsa tei a khan tei bo je samani abono bo khankini bwsa hinwi samani. Abo tabukni adunik sobbo jogoto, a sobbo jogoto amtwi hai kokrok media chaloknai bo amtwi kokno saui manya. Aboni bagwi jotto media rok, jotto gyani guni borok rok, jotto rajnitik dol rok, jotto kwrwng bodol rok abono, aboni protibad khainani bagwi suchar wngthun. Suchar wngthun, jeta wngwi thangkha, abo tei repeat ta wngwi manthun. Haiya hwnkhe abo teibo dusito khlainai. Tabuk abono Tripura sorkarni thani bo ang koinai, jehetu Tripura sorkar chalogwi tongo. Kaisa aro bo je kok samani, abo khub kok saya, kok hamya chaya saka. Bo sak notini bwsa, tei noti a kok sanai sao ba, bumung khuya phano, abo to poriskar. Bumung khuya phano abo poriskar, bo notini bwsa sabo sa, tamnwi sa, hinwi samani. A kok rok to reference rimani o abo sabo kok saka, hwnkhe media o no sao. Chitro, khoroksa chitro sangbadik no sao, hin sao hwnkhe. A chitro sangbadik samno bo somoyo saka, bo somoyo a kok sajak kha. Aboni to protyuttore borio. Abo bumung khuya phano, indirectly, indirectly saya phano. Abo directly no, indirectly saya phano, abo poriskar, abo gyani guni borok ni thani o abo saimiyani kunu karon no tongba, amtwi khe pas kati sana naimani, abo to saimiyani kebono mokol thapla rimaya, mokol thapla rimanani keboni thani odhikar kwrwi, karon gyani guni rok ni thani o mokol jotono chwngjak, mokol jotono phiyokjak, a borok bo saimiyani kunu karon kwrwi, kajei a notini bachchano, a notini desono rihodi, je jagao bo noti wngwi no ma tongnai. Bo tei sobbo jogoto phai maya, bo tei sobbo jogoto phai manani odhikar kwrwi. A notirok borok tong hwnkhe a morke hokango horni kundolo. Borok a jagao no ma tong sito. Tei o sobbo jogoto, adunik jogoto ta phai man. A sorgo rajyo o, obo sorgo rajyo. Tripura kaisa sorgo rajyo. O sorgo rajyo o a notirok, a notini bwsarok tei ta phai manthung. Tei bo regret khlai ton bo. Regret khlainani bata. Regret khlai kha hwnkhe, tei ang abo samani chaliya, nwng khoma sannani bata. Saikat Talapatra, tumi sangatik bhul korecho. Ekta media chalao, independent chalao, tei independent ke ekhon ami bekti hisabe Tripura sorkarer kache abedon korchi, ত্রিপুরা সরকারের তথ্য সম্প্রচারণ বিভাগ যেহেতু রয়েছে, ত্রিপুরাতে কোথায় কে কিভাবে রেকর্ড করছে, কিভাবে কথা বলছে, নিশ্চয়ই ত্রিপুরা সরকারের কাছে তথ্য রয়েছে। তথ্য যদি নাও থাকে, তাহলে সার্চ করো, কোথায় থেকে কিভাবে রেকর্ড করেছে। এরকম কুকথা, অবাক্য, কুৎসিত বাক্য যদি প্রচার করা হয়, এটা কি ত্রিপুরা সরকার বরদাস্ত করা উচিত? আমি মনে করি নিশ্চয়ই উচিত নয়। তাই অতি সত্বর, অতি সত্বর এই চ্যানেলটাকে ব্যান করে দেওয়া এবং সে যেন এরকম কোনো ইউটিউব বা কোনো চ্যানেল খুলতে না, আপলোড করতে পারে, তার জন্য তাকে সর্বকালের জন্য ব্যান করে দেওয়া হোক, ব্যান করে দেওয়া হোক, যেন সে এরকম ভাবে কোনো দিন আর মাথা উঁচু করে কুকথায় অকথায় কোনো নেতাকে সম্মান না দিয়ে, কোনো নেতাকে সম্মান না দিয়ে এরকম ভাবে কথা বলা, এটা ঠিক নয়। এটা যদিও মানবাধিকার খর্ব করেছে একজন, তাছাড়া শুধু তা নয়, এই চীনের দালাল বলে বলাটা, চীন কোথা থেকে আসছে? এই চীনের শব্দটা কোথা থেকে আসছে? চীন শব্দটা তো, চীনের দালাল বলে কথা বলাটা, এটা কোনো মতেই ঠিক নয়। তাহলে এটাতে পরিষ্কার, এইসবগুলো যদি অ্যাকশন না নেওয়া হয়, এটা পরবর্তী সময়ে বিরাট আকার ধারণ করবে। কাজেই এই কথাগুলা কিরকম হয়, যেমন কুড়াল দিয়ে কাটলে পরে ঘা হলে এটা ভালো হয়ে যায়, কিন্তু কথায় যদি কেউ কথা বলে, যে কথা হিতজনক হয়, এটা কোনোদিন এর ঘাও ভালো হয় না। কাজেই তার মুখটাকে বন্ধ করো। এটা জাতি উপজাতির মধ্যে বিদ্বেষ সৃষ্টিকারী এরকম মিডিয়াগুলোকে চিহ্নিত করা দরকার। যেহেতু ত্রিপুরাতে জাতি উপজাতি সবসময় একটা সাম্প্রদায়িক প্রেম ভালোবাসার মধ্যে উভয় সম্প্রদায়ের লোক রয়ে গেছে, এখানে একটা জাতিগোষ্ঠীর লোকেরা তাকে যেহেতু মান্য করতেছে, এই অবমাননা করা, তাকে অবমাননা করা মানে একটা জাতিগোষ্ঠীকে অবমাননা করা। তাই আমি তোমাকে ধিক্কার জানাচ্ছি, তোমার এখানে কোনো অধিকার নেই। কারণ এটা ইতিহাস প্রমাণ, ত্রিপুরাতে বাঙালিদের স্থান ছিল না, কিন্তু বাঙালিদেরকে ত্রিপুরার মহারাষ্ট্রায় স্থান দিয়েছে। সেই কৃতজ্ঞতা বোধ যদি না থাকে, তাহলে তো এটা মানুষ, কংসের মানুষকে আবেদন করব, অনুরোধ করছি, এর বিরুদ্ধে যেন সোচ্চার হয়ে ওঠে। সবাই আসুক, এই ঘটনা যেন না হয়। ভদ্র ভাষায়, ভদ্র কথায়, ভদ্র ইন্ডিয়াতে ব্যবহারের মাধ্যমে সব কিছুর সমাধান হোক। আমি সবাইকে এই কামনা করি, যেন আমরা উন্নত থেকে উন্নততর এই সৃষ্টি করার জন্য সবারই একে অপরের সহভাগিতা দরকার, সকলের অংশগ্রহণ দরকার। আসুন সবাই আমরা এর বিরুদ্ধে প্রতিবাদ জানাই। Tabuk paikhe tabuk bisingo Tripura haste o to raja kwrwi kha i ha o India o tabuk. Haiphano Tripura hani Tiprasa rok raja manwi bo. Bono nukha khe no bwskango phano yakung kwlaiwi khulumlaiya. Maharaja ki jai ho, Maharaja ayuk lok thung hinwi hinlai tongo Tiprasa rok. Kintu omo hai jora hamya o nwng Maharaja no khulumwi raja hinwi Bhagwan hinkhe manilai tongo i hani Tiprasa rok hinkhe. Tini Maharaja no omo hai khe khanki bwsa Chinese dalal, omo hai khe kok sai tongkhu. Tamoni bagwi Tiprasa rok khorang tisaya siring siring wngwi tongkhna. Bo bahai nini tabuk saklaina muchung? Actually, khorang tisaya rokno to ang sawi maya tangwi tisaya. Karon khorang tisaya borok protibad khainani muchungya. Media ba jesphano sai tongmana, amtwi phano hinwi mano. Ani bukhuk tongo, abono sai tongmano, hinwi tongmano. Kintu borokni thanio jothesto poriman gyan buddhi kwrwngwino abo hai protibadni basa kwrwngwi da borok abo hai wngkha. Ao, thikno, protibadni basa kwrwi. Ebong abono jothopojukto ainni odhikar Tripura sorkarni thani. Je Tripurani tei onnanno rajnitik dolni netarok wngthun, bidyan, sikkito bororok wngthun, wise bororok wngthun, borok abono protibad khlaiya. Hoito borokni joto upojukto media channel rokni kwrwi phano wng mano, ba borok abono amtwk kha nangjakya wngwi mano. Kintu abo ang sak mangle kha nangjakmani no kwlai. Abo hai kunu motei abo kam moya. Abo kunu motei amtwi hai borok sawi maya. Abo Notorious the Great, a Notorious the Great media, amtwi media o wngwi maya. Media o kunu dino Notorious the Great wngwi maya. Sudu Notorious simi ya, Notorious the Great, the Great Notorious, aborokno avoid khlainani dorkar. Abo avoid nwng ang khlainani hinmani bai wng maya. O social media no odhikar khlainai sabo? A social media no control khlainai sabo? Aboni bagwino India government no kaisa department tongo. A department ni bisingo abono control khlai. A department rokni bisingtwi rajnitik dol ni neta rok, borokni thani o prochur khomota tongo. Abo sasok dol wngthung, birodhi dol wngthung, borok abono protibad khlaiwi abono stop khlai forever, forever aboni mol brum brum ni bagwi abo hai tei wngwi maya ni bagwi stop khlai di. Abono stop khlai di ang nini media ni bisingtwi borok abono ang sana. जी, नमस्कार सभी को। आज मेरे पास किसी ने एक फेसबुक का लिंक भेजा और उसमें कोई इंडिपेंडेंट करके कोई किसी का फेसबुक अकाउंट है, वहाँ से कोई किसी ने एक वीडियो बना के वो डाला हुआ सोशल मीडिया के ऊपर, और वो पूछ रहे हैं कि एक कैप्टन जीएस राठी हैं, जिनको टीटीएडीसी के अंदर हैं और वो उनको 2 लाख रुपए टीटीएडीसी सैलरी दे रहा है, उनको ये फैसिलिटी मिल रहा है, वो फैसिलिटी मिल रहा है, और उन्होंने किसी के ऊपर एफआईआर किया है, ये वो। तो मैं सबसे पहले ये शंका लोगों का दूर करना चाहता हूँ कि यस, मैं एक लीगली तौर के ऊपर मैं टीटीएडीसी के साथ जुड़ा हुआ हूँ और टीटीएडीसी ने मेरे को as a adviser appoint किया हुआ है, लेकिन मैं टीटीएडीसी से 1 रुपया नहीं लेता। दोबारा मैं बोलना चाहता हूं, टीटीएडीसी मुझे कुछ पे नहीं करती है, ठीक है? चाहे आप एक आरटीआई लगाइए, 10 आरटीआई लगाइए या 100 आरटीआई लगाइए, मैं यहां पे अपना पैशन के लिए हूं। मैंने तिपरासा को दुख में देखा है, तो मैं तिपरासा का मदद करने के लिए आया हूं यहाँ पे। मैंने लाइफ में बहुत जगह पे मैंने काम किया है, अच्छी एंटिटीज के साथ काम किया है। हाँ, ये जो कह रहे हैं कि Indigo pilot, I was the first one to bring the Indigo flight in Agartala, in Tripura. Thereafter, I was associated with many ministries. मैं एडवाइजर था दिल्ली गवर्नमेंट का। I was looking after anti corruption. I remind, I was looking after anti corruption of Delhi government. तो anti corruption का देख के हम यहाँ करप्शन नहीं देख सकते। और जिनको करप्शन से प्रॉब्लम है, वो लोग अभी ये सब मिथ फैला रहे हैं सोशल मीडिया में और ये सब चीजें। जो लोग करप्शन में लिप्त हैं, जो गलत काम कर रहे हैं, अब उनको मेरे से प्रॉब्लम हो रही है। ये कैप्टन बाहर का आदमी आके यहाँ पे ये सब चीजें कर रहा है। अब उन्होंने एक लेटर दिखाया कि भाई, ये कैप्टन जीएस राठी, अशोक स्तंभ, हमारा टीटीएडीसी कोई सड़क छाप कोई ऑर्गेनाइजेशन नहीं है। TTAADC is a constitutional body, and being the advisor of the constitutional body, yes, I am entitled for that. दूसरा, वो letter of appreciation, आप उसको पढ़िएगा, उस letter of appreciation किसको दिया हुआ है। एक हमने एजुकेशन डिपार्टमेंट में लास्ट ईयर एक स्कीम स्टार्ट किया था, जो कम्युनिटी लाइब्रेरी का स्कीम था। एक चेन्नई से एक मैडम ने हम लोगों को 300-400 बुक्स डोनेट किया फ्री में। तो क्या हम लोगों का फर्ज नहीं बनता है उन लोगों को अप्रिशिएट करने का? तो ये उस अप्रिशिएशन लेटर्स के ऊपर भी क्वेश्चन मार्क उठाएंगे। फिर कहते हैं हम आरटीआई लगाएंगे। आप एक आरटीआई लगाइए, 10 आरटीआई लगाइए या 1000 आरटीआई लगाइए, ना तो मैंने आज तक टीटीएडीसी से 1 रुपया लिया है, और अगर टीटीएडीसी मुझे पैसा देगा भी, तो मैं उस पैसे को पूरे को तिपरासा के और हमारे जो त्रिपुरा के जो भाई बहन हैं उनके लिए, उनके डेवलपमेंट के लिए मैं डोनेट करूंगा। भगवान ने मुझे बहुत कुछ दिया है। I have enough in my life and I am just serving the mankind over here. I am here for the development of the people. आप कहेंगे हरियाणा में डेवलपमेंट कर लो, दिल्ली में डेवलपमेंट कर लो। जितना हक आप लोगों को त्रिपुरा में है, उतना हक मुझे भी त्रिपुरा के अंदर है। I am also the proud citizen of this country and Tripura is the part of India. तो मैं इन लोगों को जो ये इंडिपेंडेंट इंडिपेंडेंट जो चल रहे हैं, इनको 2 मिनट लगता है, इनका एफआईआर मैं दिल्ली में भी कर सकता हूँ, पंजाब, हरियाणा, all the part of India I can lodge the FIR of this people. But FIR किस पे करेंगे? इंडिपेंडेंट नाम दे दिया है, ये तो कोई एंटिटी ही नहीं है, इनका खुद आइडेंटिटी नहीं है और ये हमारी आइडेंटिटी का बात करते हैं। हमने देश को बहुत कुछ दिया है, हमने समाज को बहुत कुछ दिया है। आज भी सुबह से लेकर शाम तक मेरे पास कोई भी आता है, मैं खाली हाथ उसको नहीं भेजता, मैं अपनी तरफ से उसका मदद करता हूं। और हम टीटीएडीसी का नाम ऊंचा करने के लिए यहाँ पे बैठे हैं, ना कि टीटीएडीसी का नाम मिट्टी में मिलाने के लिए बैठे हैं यहाँ पे। And I will continue, let me tell, I will continue to do good work. मैं तिपरासा के लिए और त्रिपुरा के लिए अच्छा काम करता रहूंगा। टीटीएडीसी का नाम भी ऊंचा होगा, स्टेट का नाम भी ऊंचा होगा। और जिसको, जिस किसी आदमी को, चाहे वो इंडिपेंडेंट हो, चाहे कोई भी हो, चाहे उसमें कोई भी हो, let me tell, उसको जो भी आपत्ति है, लेटर लिखते रहिए, वीडियो बनाते रहिए। आप लोगों का यही काम है, आप लोग इसी काम में रहेंगे और हम लोग सिर्फ डेवलपमेंट के काम में, हम डेवलपमेंट करेंगे और हमारे तिपरासा भाई बहन को और त्रिपुरा के भाई बहन को हम एक लेवल पे लेके आएंगे। हम उनको डेवलप देखना चाहते हैं। Thank you very much. अगर और किसी को कोई भी अगर शंका है तो एडीसी में आ सकते हैं, मुझसे मिल सकते हैं, अपनी शंकाएं दूर कर सकते हैं। तो बस यही है। Belai belai khe hambai. Thank you very much. Jai Hind. তোমার এই পৃথিবীতে বাঁচার অধিকারই নেই। তুমি এই সভ্য জগতে থাকার অধিকারই নেই। এই নটি বাচ্চা বলে বলছো, মাম্মা নটি। Chwng le khantini bwsaya, soitan nwng khande. O jaga o nini oro jaga tongo, odhikar soitan. Nini kunu odhikar kwrwi. Nwng o hani borok ya, nwng o hani bwsaya, o hani bugra chwng se. Nono jodi chwng twi thaiya hwnkha khai, nono jodi Maharaj raja jaga riya hwnkhe nwng borok tong tongo. Asol kok hwnkhe borokni lack of knowledge, lack of experience. Kaisa kaisa kok jodi viral wngkha hwnkhe, khukni kok ongkhorkha hwnkhe, abo bwswk jora twi hit khlai, abo sai manang. Bo abo hai khoroksa media hisabe amtwi kok hamya, khankini bwsa hinwi bo samani, bo sak sak khankini bwsa. Bo sak sak khankini bwsa hinwi bo sakno porichoi rijak. Chwng le khankini bwsaya. Chwng le khankini bwsaya. Soitan nwng khade. Nini bo jaga o nini oro jaga tongo, odhikar soitan. Nini kunu odhikar kwrwi. Nwng o hani borok ya. Nwng o hani bwsaya. O hani bugra chwng se. Nono jodi chwng twi phaiya hwnkha khai, nono jodi Maharaj raja jaga riya hwnkhe nwng borok tong khamun. Nwng borok tong khamun tabuk. Nwng nini kunu odhikar kwrwi, norokni kunu jaga se kwrwi oro o. Kintu norokno jaga rijakmani bai norok khanki bwsa tabuk rajani ses bosong, a Manikya, Bahat Manikya dynasty ni, world ni second oldest dynasty ni ses bosong, bo tabuk tong tongo, bo rajniti khlaina thangtani o bini uttoradhikari sutre bo, bo rajniti khlai tongmani, o hani odhikar than tongmani, bo abono norok amtwi hai khe kok sao. Abo ang belai ninda khlaio. Tripura o norok ahai, norokni monomanosikota tamo abo ugrobadi, protibadi. Protibadiya, ugrobadiya, ugrobad kun din phano hamwi manya. Tamni ugrobad hwnkha khe norokni a kok ugrobad sabno hin, silai tikhai simino ugrobadiya, patham tikhai no simino ugrobadiya, ugrobad hwnkha khe je kok swngcharo sikkito bidyan borok rokni thanio, wise borok rokni thanio abo grohon joggo ya, a kokno sanai aborokno to protibadi, aborokno to ugrobadi. Ugrobadi ni meaning tamo? Abono saimaya. সৈকত, তুমি, আমি তোমাকে তুমি বলি, কারণ তুমি যেসব কথা বলছো, তুমি ক্ষমা চাও। নটি, নটি, নটি বাচ্চা বলে বলছো, তোমার মা নটি, তাই বলে তুমি নটি হয়ে, তুমি নটি, তুমি মানে দুষ্ট ছেলে, দুষ্ট, দুষ্ট মানুষ। তোমার এই পৃথিবীতে বাঁচার অধিকারই নেই। তুমি এই সভ্য জগতে থাকার অধিকারই নেই, প্রতিবাদ করার কোনো অধিকারই নেই। কাজে আমি ত্রিপুরাবাসী বা সমস্ত আজকাল মিডিয়া যুগে যারা দর্শক, তারা যে কোনো জাত বংশেরই হোক, যারা শিক্ষিত, যারা ভদ্র, যারা জ্ঞানী গুণী, তাদের কাছে অনুরোধ করব, এদের বিরুদ্ধে সোচ্চার হোক, এদেরকে সতর্ক করুন, এদের মুখে যেন এরকম কথা না আসে। এটা কলঙ্ক অধ্যায়, এই কলঙ্ক অধ্যায় যেন কলঙ্কিত যেন না হয়। কোনো একজন সমাজ বা কোনো একজন হয়তো প্রদ্যুৎ মাণিক্য বাহাদুর সে বলতেই পারে, তার যে কথা, তার যে ভাষণ, তার যে বিবৃতিগুলা যে বলা হয়েছে, এখানে সম্পূর্ণ কিছু পরিষ্কার করে বলা হয়েছিল। কিন্তু পরিষ্কার করে বলার পরেও যারা সাংবাদিক, তারাই যদি এটাকে বুঝতে না পারে, উল্টাপাল্টা কথা বললে তো মানুষ হিসেবে সাধারণত রাগ হয়ে উঠতেই পারে। Saikat Talapatra independent channel ni wngwi Facebook o ba YouTube o je kok samani, abo khubui nindoniyo, belai selengmani singcha, belai neglectable abo hai, abo no ang domrogo, rwkhlaio, Jisuni thwi bai khaui morke hotongo horni kundolo rwkhlaio. Tam bagwi hinkhai tabuk abo hai kaisa swikrito rajnitik dolni supremo, abo hai rajnitik dolni kaisa press meet, a press meet o aroni neta bokhorok bo srai srai khlaiwi bini kokno sukrubui sakha. Phiyaba bini kokno sukrubui samani pore phano aro o teibo chaya hai khlaiwi bengaima hai khai kok samani abo belai selengmani singcha. A selengmani singchano ang amswk kok hamya bai bo samani o Saikat Talapatra bo sakno khankini bwsa tei a khan tei bo je samani abono bo khankini bwsa hinwi samani. Abo tabukni adunik sobbo jogoto, a sobbo jogoto amtwi hai kokrok media chaloknai bo amtwi kokno saui manya. Aboni bagwi jotto media rok, jotto gyani guni borok rok, jotto rajnitik dol rok, jotto kwrwng bodol rok abono, aboni protibad khainani bagwi suchar wngthun. Suchar wngthun, jeta wngwi thangkha, abo tei repeat ta wngwi manthun. Haiya hwnkhe abo teibo dusito khlainai. Tabuk abono Tripura sorkarni thani bo ang koinai, jehetu Tripura sorkar chalogwi tongo. Kaisa aro bo je kok samani, abo khub kok saya, kok hamya chaya saka. Bo sak notini bwsa, tei noti, a kok sanai sao ba, bumung khuya phano, abo to poriskar. Bumung khuya phano abo poriskar, bo notini bwsa sabo sa, tamnwi sa, hinwi samani. A kok rok to reference rimani o abo sabo kok saka, hwnkhe media o no sao, chitro, khoroksa chitro sangbadik no sao, hin sao hwnkhe. A chitro sangbadik samno bo somoyo saka, bo somoyo a kok sajakha. Aboni to protyuttore borio, abo bumung khuya phano, indirectly saya phano, directly no, indirectly saya phano, abo poriskar, abo gyani guni borok thani o abo saimiyani kunu karon no tongba, amtwi khe pas kati sana naimani, abo to saimiyani kebono mokol thapla rimaya, mokol thapla rimanani keboni thani odhikar kwrwi, karon gyani guni rok thani o mokol jotono chwngjak, mokol jotono phiyokjak, a borok bo saimiyani kunu karon kwrwi. Kaje a notini bachchano, a notini desono rihodi, je jagao bo noti wngwi no ma tongnai. Bo tei sobbo jogoto phai maya, bo tei sobbo jogoto phai manani odhikar kwrwi. A notirok borok tong hwnkhe a morke hokango horni kundolo. Borok a jagao no ma tong sito. Tei o sobbo jogoto, adunik jogoto ta phai man. A sorgo rajyo o, obo sorgo rajyo. Tripura kaisa sorgo rajyo. O sorgo rajyo o a notirok no tini bwsarok tei ta phai manthung. Tei regret khlai ton bo. Regret khlainani bata. Regret khlai kha hwnkhe, tei ang abo samani chaliya, nwng khoma sannani bata. Saikat Talapatra, tumi sangatik bhul korecho. Ekta media chalao, independent chalao. Tei independent ke ekhon ami byakti hisabe Tripura sorkarer kache abedon korchi. Tripura sorkarer totho somprocharon bibhag jehetu royeche, Tripurate kothay ke kibhabe record korche, kibhabe kotha bolche, nischoi Tripura sorkarer kache totho royeche. Totho jodi nao thake, tahole search koro, kothay kothay theke kibhabe record koreche. Erokom kukotha, obakko, kutsit bakko jodi prochar kora hoy, eta ki Tripura sorkar bordasto kora uchit? Ami mone kori nischoi uchit noy. Tai oti sottor, oti sottor ei channeltake ban kore dewa. Ebong se jeno erokom kono YouTube ba kono channel khulte na, upload korte pare, tar jonno take sorbokaler jonno ban kore dewa hok, ban kore dewa hok, jeno se erokom bhabe kono din ar matha uchu kore kukothay okothay kono netake sonman na diye, kono netake sonman na diye erokom bhabe kotha bola eta thik noy. Eta jodio manob odhikar khorbo koreche ekjon, tachara shudhu ta noy, ei chiner dalal bole bolata, chin, chin kotha theke asche? Ei chin, chiner shobdota kotha theke asche? Chin shobdota to chiner dalal bole kotha bolata, eta kono motei thik noy. Tahole etate poriskar, ei sobgulo jodi action na newa hoy, eta poroborti somoye birat akar dharon korbe. Kajei ei kothagula kirokom hoy, jemon kural diye katle pore gha hole eta bhalo hoye jay. Kintu kothay jodi keu kotha bole, je kotha hitjonok hoy, eta konodin ei er ghao bhalo hoy na. Kajei tar mukhtake bondo koro. Eta jati upojatir moddhe biddesh srishtikari, erokom media gulake chinnito korar dorkar. Jehetu Tripurate jati upojati sobsomoy ekta samprotik prem bhalobasar moddhe ubhoy somprodayer lok roye geche. Ekhane ekta jati goshtir lokera take jehetu manno korteche, ei obomanona kora, take obomanona kora mane ekta jati goshtike obomanona kora. Tai ami tomake dhikkar janacchi, tomar ekhane kono odhikar nei. Karon eta itihas proman, Tripurate Bangalider sthan chilo na, kintu Bangaliderke Tripurar Maharaj tai sthan diyeche. Sei kritoggota bodh jodi na thake, tahole to eta manush hisabe manusher choritro thik choritro na eta. Kajei ami sob ongsher manushke abedon korbo, onurodh korchi, er biruddhe jeno soচ্চার hoye uthe, sobai asuk, ei ghotona jeno na hoy, bhodro bhashay, bhodro kothay, bhodro iyete, beboharer madhyome sob kisur somadhan hok. Ami sobaike ei kamona kori jeno amra unnoto theke unnototor ei srishti korar jonno sobarei eke oporer sohobhagita dorkar, sokoler ongshogrohon dorkar. Asun sobai amra er biruddhe protibad janai. Tabuk paikha tabuk bisingo Tripura hasteo to raja kwrwikha i hao India o tabuk. Haiphano Tripura hani Tiprasarok raja manwi tongo. Bono nukha hwnkhe no bwskango phano yakung kwlaiwi khulumlaiyo. Maharaja ki joy ho, Maharaja ayuk lok thung hwnwi hwnlai tongo Tiprasarok. Kintu omo hai jora hamya o nwng Maharaja no khulumwi raja hwnwi Bhagwan hwnkhe manilai tongo i hani Tiprasarok hwnkhe. Tini Maharaja no omo hai khe khanki bwsa Chinese dalal, omo hai khe kok sai tongkho. Tamoni bagwi Tiprasarok khorang tisaya siring siring wngwi tongkhna? Bo bahai nini tabuk saklaina muchung? Actually, khorang tisaya rokno to ang sawi maya tamwi tisaya. Karon khorang tisaya borok protibad khainani muchungya. Media ba jesphano sai tongmana, amtwi phano hinwi mano. Ma, ani bukhuk tongo, abono sai tongmano, hinwi tongmano. Kintu borokni thanio jothesto poriman gyan buddhi kwrwngwino abo hai protibadni basa kwrwngwi da borok abo hai wngkha. Ao, thikno, protibadni basa kwrwi. Ebong abono jothopojukto ainni odhikar Tripura sorkarni thani. Je Tripurani tei onnanno rajnitik dolni netarok wngthun, bidyan sikkito bororok wngthun, wise bororok wngthun, borok abono protibad khlaiya. Hoito borokni jothopojukto media channel rokni kwrwi phano wngmana, ba borok abono amswk kha nangjakya wngwi mana. Kintu abo ang sak mangle kha nangjakmanino kwlai. Abo hai kunu motei abo kammoya. Abo kunu motei amtwi hai borok sawi maya. Abo Notorious the Great, a Notorious the Great media, amtwi media o wngwi maya. Media o kunu dino Notorious the Great wngwi maya. Sudu Notorious simi ya, Notorious the Great, the Great Notorious, aborokno avoid khlainani. Abo avoid nwng ang khlainani hinmani bai wngmaya. O social media no odhikar khlainai sabo? A social media no control khlainai sabo? Aboni bagwino India government no kaisa department tongo. A department ni bisingo abono control khlainai. A department rokni bisingtwi rajnoitik dol ni netarok borokni thani o prochur khomota tongo. Abo satok dol wngthun, birodhi dol wngthun, borok abono protibad khlaiwi abono stop khlaiwi forever, forever aboni mol brum brum ni bagwi abo hai tei wngwi maya ni bagwi stop khlaiwi. Ang abono stop khlai rithun, ang nini media ni bisingtwi borok abono ang sanani. जी, नमस्कार सभी को। आज मेरे पास किसी ने एक फेसबुक का लिंक भेजा और उसमें कोई इंडिपेंडेंट करके कोई किसी का फेसबुक अकाउंट है, वहाँ से कोई किसी ने एक वीडियो बना के वो डाला हुआ सोशल मीडिया के ऊपर, और वो पूछ रहे हैं कि एक कैप्टन जीएस राठी है, जिनको टीटीएडीसी के अंदर हैं और वो उनको 2 लाख रुपए टीटीएडीसी सैलरी दे रहा है, उनको ये फैसिलिटी मिल रहा है, वो फैसिलिटी मिल रहा है, और उन्होंने किसी के ऊपर एफआईआर किया है, ये वो। तो मैं सबसे पहले ये शंका लोगों का दूर करना चाहता हूँ कि यस, मैं एक लीगली तौर के ऊपर मैं टीटीएडीसी के साथ जुड़ा हुआ हूँ और टीटीएडीसी ने मेरे को as a adviser appoint किया हुआ है, लेकिन मैं टीटीएडीसी से 1 रुपया नहीं लेता। दोबारा मैं बोलना चाहता हूं, टीटीएडीसी मुझे कुछ पे नहीं करती है, ठीक है? चाहे आप एक आरटीआई लगाइए, 10 आरटीआई लगाइए या 100 आरटीआई लगाइए, मैं यहां पे अपना पैशन के लिए हूं। मैंने तिपरासा को दुख में देखा है, तो मैं तिपरासा का मदद करने के लिए आया हूं यहाँ पे। मैंने लाइफ में बहुत जगह पे मैंने काम किया है, अच्छी एंटिटीज के साथ काम किया है। हाँ, ये जो कह रहे हैं कि Indigo pilot, I was the first one to bring the Indigo flight in Agartala, in Tripura. Thereafter, I was associated with many ministries. मैं एडवाइजर था दिल्ली गवर्नमेंट का। I was looking after anti corruption. I remind, I was looking after anti corruption of Delhi government. तो anti corruption का देख के हम यहाँ करप्शन नहीं देख सकते। और जिनको करप्शन से प्रॉब्लम है, वो लोग अभी ये सब मिथ फैला रहे हैं सोशल मीडिया में और ये सब चीजें। जो लोग करप्शन में लिप्त हैं, जो गलत काम कर रहे हैं, अब उनको मेरे से प्रॉब्लम हो रही है। ये कैप्टन बाहर का आदमी आके यहाँ पे ये सब चीजें कर रहा है। अब उन्होंने एक लेटर दिखाया कि भाई, ये कैप्टन जीएस राठी, अशोक स्तंभ, हमारा टीटीएडीसी कोई सड़क छाप कोई ऑर्गेनाइजेशन नहीं है। TTAADC is a constitutional body, and being the advisor of the constitutional body, yes, I am entitled for that. दूसरा, वो letter of appreciation, आप उसको पढ़िएगा, उस letter of appreciation किसको दिया हुआ है। एक हमने एजुकेशन डिपार्टमेंट में लास्ट ईयर एक स्कीम स्टार्ट किया था, जो कम्युनिटी लाइब्रेरी का स्कीम था। एक चेन्नई से एक मैडम ने हम लोगों को 300-400 बुक्स डोनेट किया फ्री में। तो क्या हम लोगों का फर्ज नहीं बनता है उन लोगों को अप्रिशिएट करने का? तो ये उस अप्रिशिएशन लेटर्स के ऊपर भी क्वेश्चन मार्क उठाएंगे। फिर कहते हैं हम आरटीआई लगाएंगे। आप एक आरटीआई लगाइए, 10 आरटीआई लगाइए या 1000 आरटीआई लगाइए, ना तो मैंने आज तक टीटीएडीसी से 1 रुपया लिया है, और अगर टीटीएडीसी मुझे पैसा देगा भी, तो मैं उस पैसे को पूरे को तिपरासा के और हमारे जो त्रिपुरा के जो भाई बहन हैं, उनके लिए, उनके डेवलपमेंट के लिए मैं डोनेट करूंगा। भगवान ने मुझे बहुत कुछ दिया है। I have enough in my life and I am just serving the mankind over here. I am here for the development of the people. आप कहेंगे हरियाणा में डेवलपमेंट कर लो, दिल्ली में डेवलपमेंट कर लो, जितना हक आप लोगों को त्रिपुरा में है, उतना हक मुझे भी त्रिपुरा के अंदर है। I am also the proud citizen of this country and Tripura is the part of India. तो मैं इन लोगों को जो ये इंडिपेंडेंट इंडिपेंडेंट जो चल रहे हैं, इनको 2 मिनट लगता है। इनका एफआईआर मैं दिल्ली में भी कर सकता हूं, पंजाब, हरियाणा, all the part of India I can lodge the FIR of this people. But FIR किस पे करेंगे? इंडिपेंडेंट नाम दे दिया है, ये तो कोई एंटिटी ही नहीं है, इनका खुद आइडेंटिटी नहीं है। और ये हमारी आइडेंटिटी का बात करते हैं। हमने देश को बहुत कुछ दिया है, हमने समाज को बहुत कुछ दिया है। आज भी सुबह से लेकर शाम तक मेरे पास कोई भी आता है, मैं खाली हाथ उसको नहीं भेजता, मैं अपनी तरफ से उसका मदद करता हूं। और हम टीटीएडीसी का नाम ऊंचा करने के लिए यहां पे बैठे हैं, ना कि टीटीएडीसी का नाम मिट्टी में मिलाने के लिए बैठे हैं यहां पे। And I will continue, let me tell, I will continue to do good work. मैं तिपरासा के लिए और त्रिपुरा के लिए अच्छा काम करता रहूंगा। टीटीएडीसी का नाम भी ऊंचा होगा, स्टेट का नाम भी ऊंचा होगा। और जिसको, जिस किसी आदमी को, चाहे वो इंडिपेंडेंट हो, चाहे कोई भी हो, चाहे उसमें कोई भी हो, let me tell, उसको जो भी आपत्ति है, लेटर लिखते रहिए, वीडियो बनाते रहिए। आप लोगों का यही काम है, आप लोग इसी काम में रहेंगे और हम लोग सिर्फ डेवलपमेंट के काम में, हम डेवलपमेंट करेंगे और हमारे तिपरासा भाई बहन को और त्रिपुरा के भाई बहन को हम एक लेवल पे लेके आएंगे। हम उनको डेवलप देखना चाहते हैं। Thank you very much. अगर और किसी को कोई भी अगर शंका है तो एडीसी में आ सकते हैं, मुझसे मिल सकते हैं, अपनी शंकाएं दूर कर सकते हैं। तो बस यही है। Belai belai khe hambai. Thank you very much. Jai Hind. তোমার এই পৃথিবীতে বাঁচার অধিকারই নেই। তুমি এই সভ্য জগতে থাকার অধিকারই নেই। এই noti baksa bole bolso, mamma noti. Chwng le khankini bwsaya, soitan nwng khade. O jaga o nini aro jaga tong odhikar soitan. Nini kunu odhikar kwrwi. Nwng o hani borok ya, nwng o hani bwsaya, o hani bugra chwng se. Nono jodi chwng twi phaiya hwnkha khai, nono jodi Maharaj raja jaga riya hwnkhe nwng borok tong tongo. Asol kok hwnkhe borokni lack of knowledge, lack of experience. Kaisa kaisa kok jodi viral wngkha hwnkhe, khukni kok ongkhorkha hwnkhe, abo bwswk jora twi hit khlai, abo sai manang. Bo abo hai khoroksa media hisabe amtwi kok hamya, khankini bwsa hinwi bo samani, bo sak sak khankini bwsa. Bo sak sak khankini bwsa hinwi bo sakno porichoi rijak. Chwng le khankini bwsaya. Chwng le khankini bwsaya. Soitan nwng khade. Nini bo jaga o nini oro jaga tong odhikar soitan. Nini kunu odhikar kwrwi. Nwng o hani borok ya. Nwng o hani bwsaya. O hani bugra chwng se. Nono jodi chwng twi phaiya hwnkha khai, nono jodi Maharaj raja jaga riya hwnkhe nwng borok tong khamun. Nwng borok tong khamun tabuk. Nwng nini kunu odhikar kwrwi, norokni kunu jaga se kwrwi oro o. Kintu norokno jaga rijak mani bai, norok khanki bwsa tabuk rajani ses bosong, Manikya, Bahat Manikya dynasty ni, world ni second oldest dynasty ni ses bosong, bo tabuk tong tongo, bo rajniti khlaina thangtani o, bini uttoradhikari sutre bo rajniti khlai tongmani, o hani odhikar than tongmani, bo abono norok amtwi hai khe kok sao, abo ang belai ninda khlaio. Tripura o norok ahai, norokni monomanosikota tamo abo ugrobadi, protibadi. Protibadiya, ugrobadiya, ugrobad kun din phano hamwi manya. Tamni ugrobad hwnkha khe norokni a kok ugrobad sabno hin, silai tikhai simino ugrobadiya, patham tikhai no simino ugrobadiya, ugrobad hwnkha khe je kok swngcharo sikkito bidyan borok rokni thani o, wise borok rokni thani o abo grohon joggo ya, a kokno sanai aborokno to protibadi, aborokno to Ugrobadi. Ugrobadi ni meaning tamo? Abono saimaya. সৈকত, তুমি, আমি তোমাকে তুমি বলি, কারণ তুমি যেসব কথা বলছো, তুমি ক্ষমা চাও। নটি, নটি, নটি বাচ্চা বলে বলছো, তোমার মা নটি, তাই বলে তুমি নটি হয়ে, তুমি নটি, তুমি মানে দুষ্ট ছেলে, দুষ্ট মানুষ। তোমার এই পৃথিবীতে বাঁচার অধিকারই নেই। তুমি এই সভ্য জগতে থাকার অধিকারই নেই, প্রতিবাদ করার কোনো অধিকারই নেই। কাজে আমি ত্রিপুরাবাসী বা সমস্ত আজকাল মিডিয়া যুগে যারা দর্শক, তারা যে কোনো জাত বংশেরই হোক, যারা শিক্ষিত, যারা ভদ্র, যারা জ্ঞানী গুণী, তাদের কাছে অনুরোধ করব, এদের বিরুদ্ধে সোচ্চার হোক, এদেরকে সতর্ক করুন, এদের মুখে যেন এরকম কথা না আসে। এটা কলঙ্ক অধ্যায়, এই কলঙ্ক অধ্যায় যেন কলঙ্কিত যেন না হয়। কোনো একজন সমাজ বা কোনো একজন হয়তো প্রদ্যুৎ মাণিক্য বাহাদুর সে বলতেই পারে, তার যে কথা, তার যে ভাষণ, তার যে বিবৃতিগুলা যে বলা হয়েছে, সেখানে সব সম্পূর্ণ কিছু পরিষ্কার করে বলা হয়েছিল। কিন্তু পরিষ্কার করে বলার পরেও যারা সাংবাদিক, তারাই যদি এটাকে বুঝতে না পারে, উল্টাপাল্টা কথা বললে তো মানুষ হিসেবে সাধারণত রাগ হয়ে উঠতেই পারে। সৈকত তলাপাত্র, independent channel ni wngwi Facebook o ba YouTube o je kok samani, abo khubui nindoniyo, belai selengmani singcha, belai neglectable abo hai, abo no ang domrogo, rwkhlaio, Jisuni thwi bai khaui morke hotongo horni kundolo rwkhlaio. Tam bagwi hinkhe tabuk abo hai kaisa swikrito rajnitik dolni supremo, abo hai rajnitik dolni kaisa press meet, a press meet o aroni neta bokhorok bo srai srai khlaiwi bini kokno sukrubui sakha. Phiyaba bini kokno sukrubui samani pore phano aro o teibo chaya hai khlaiwi bengaima hai khai kok samani abo belai selengmani singcha. A selengmani singchano ang amswk kok hamya bai bo samani o Soikot Tola Patro, bo sakno khankini bwsa tei a khan tei bo je samani abono bo khankini bwsa hinwi samani. Abo tabukni adunik sobbo jogoto, a sobbo jogoto amtwi hai kokrok media chaloknai bo amtwi kokno saui manya. Aboni bagwi jotto media rok, jotto gyani guni borok rok, jotto rajnitik dol rok, jotto kwrwng bodol rok abono, aboni protibad khainani bagwi suchar wngthun. Suchar wngthun, jeta wngwi thangkha, abo tei repeat ta wngwi manthun. Haiya hwnkhe abo teibo dusito khlainai. Tabuk abono Tripura sorkarni thani bo ang koinai, jehetu Tripura sorkar chalogwi tongo. Kaisa aro bo je kok samani, abo khub kok saya, kok hamya chaya saka. Bo sak notini bwsa, tei noti, a kok sanai sao ba, bumung khuya phano, abo to poriskar. Bumung khuya phano abo poriskar, bo notini bwsa sabo sa, tamnwi sa, hinwi samani. A kok rok to reference rimani o abo sabo kok saka, hwnkhe media o no sao, chitro, khoroksa, chitro, sangbadik no sao, hin sao hwnkhe. A chitro sangbadik samno bo somoyo saka, bo somoyo a kok sajak kha. Aboni to protyuttore borio, abo bumung khuya phano, indirectly saya phano, abo directly no indirectly saya phano, abo poriskar, abo gyani guni borok thani o abo saimiyani kunu karon no tongba, amtwi khe pas kati sana naimani, abo to saimiyani kebono mokol thapla rimaya, mokol thapla rimanani keboni thani odhikar kwrwi, karon gyani guni rok thani o mokol jotono chwngjak, mokol jotono phiyokjak, a borok bo saimiyani kunu karon kwrwi. Kaje a notini bachchano A noti ni desono rihodi, je jagao bo noti wngwi no ma tongnai. Bo tei sobbo jogoto phai maya, bo tei sobbo jogoto phai manani odhikar kwrwi. A noti rok boro tong hwnkhe a morke hokango horni kundolo. Borok a jagao no ma tong sito. Tei o sobbo jogoto, adunik jogoto ta phai man. A sorgo rajyo o, obo sorgo rajyo. Tripura kaisa sorgo rajyo. O sorgo rajyo o a noti rok, a noti ni bwsa rok tei ta phai man thung. Tei bo regret khlai ton bo. Regret khlainani bata. Regret khlai kha hwnkhe, tei ang abo samani chaliya, nwng khoma sannani bata. Soikot Talapatra, tumi sangatik bhul korecho. Ekta media chalao, independent chalao, sei independent ke ekhon ami bekti hisabe Tripura sorkarer kache abedon korchi, Tripura sorkarer totho somprocharon bibhag jehetu royeche, Tripurate kothay ke kibhabe record korche, kibhabe kotha bolche, nischoi Tripura sorkarer kache totho royeche. Totho jodi nao thake, tahole search koro, kothay kothay theke kibhabe record koreche. Erokom kukotha, obaikko, kutsit bakko jodi prochar kora hoy, eta ki Tripura sorkar bordasto kora uchit? Ami mone kori nischoi uchit noy. Tai oti sottor, oti sottor ei channel take ban kore dewa. Ebong se jeno erokom kono YouTube ba kono channel khulte na, upload korte pare, tar jonno take sorbokaler jonno ban kore dewa hok, ban kore dewa hok, jeno se erokom bhabe kono din ar matha uchu kore kukothay okothay kono netake sonman na diye, kono netake sonman na diye erokom bhabe kotha bola eta thik noy. Eta jodio manob odhikar horon khorbo koreche ekjon, tachara shudhu ta noy, ei chiner dalal bole bolata, chin, chin kotha theke asche? Ei chin, chiner shobdota kotha theke asche? Chin shobdota to chiner dalal bole kotha bolata, eta kono motei thik noy. Tahole etate poriskar, ei sobgulo jodi action na newa hoy, eta poroborti somoye birat akar dharon korbe. Kajei ei kothagula ki rokom hoy? Jemon kural diye katle pore gha hole eta bhalo hoye jay. Kintu kothay jodi keu kotha bole, je kotha hitjonok hoy, eta konodin ei er ghao bhalo hoy na. Kajei tar mukhtake bondo koro. Eta jati upojatir moddhe biddesh srishtikari, erokom media gulake chinnito kora dorkar. Jehetu Tripurate jati upojati sobsomoy ekta samprotik prem bhalobasar moddhe ubhoy somprodayer lok roye geche. Ekhane ekta jati goshtir lokera take jehetu manno korteche, ei obomanona kora, take obomanona kora mane ekta jati goshtike obomanona kora. Tai ami tomake dhikkar janacchi, tomar ekhane kono odhikar nei. Karon eta itihas proman, Tripurate Bangalider sthan chilo na, kintu Bangaliderke Tripurar Maharajtai sthan diyeche. Sei kritoggotar bodh jodi na thake, tahole to eta manush hisabe manusher choritro thik, choritro noy. Kajei ami sob ongsher manushke abedon korbo, onurodh korchi, er biruddhe jeno soচ্চার hoye uthe, sobai asuk, ei sob guna jeno na hoy, bhodro bhashay, bhodro kothay, bhodro iyete, beboharer madhyome sob kisur somadhan hok. Ami sobaike ei kamona kori jeno amra unnoto theke unnototor ei srishti korar jonno sobarei eke oporer sohobhagita dorkar, sokoler ongshogrohon dorkar. Asun sobai amra er biruddhe protibad janai. Tabuk paikhe tabuk bisingo Tripura haste o to raja kwrwi kha i ha o India o tabuk. Haiphano Tripura hani Tiprasa rok raja bai rwo. Bono nukha hwnkhe no bwskango no phano yakung kwlaiwi khulum bai o. Maharaja ki jai ho, Maharaja ayuk lok thung hwnwi hwnlai tongo Tiprasa rok. Kintu omo hai jora hamya o nwng Maharaja no khulumwi raja hwnwi Bhagwan hwnkhe manilai tongo i hani Tiprasa rok hwnkhe. Tini Maharaja no omo hai khe khanki bwsa Chinese dalal, omo hai khe kok sai tongkho. Tamoni bagwi Tiprasa rok khorang tisaya, siring siring wngwi tongkhna? Bo bahai nini tabuk saklaina muchung? Actually, khorang tisaya rokno to ang sawi maya tangwi tisaya. Karon khorang tisaya borok protibad khainani muchungya. Media ba jesphano sai tongmana, amtwi phano hinwi mano. Yani bukhuk tongo, abono sai tongmano, hinwi tongmano. Kintu borokni thanio jothesto poriman gyan buddhi kwrwngwino abo hai protibadni basa kwrwngwi da borok abo hai wngkha. Ao, thikno, protibadni basa kwrwi. Ebong abono jothopojukto ainni odhikar Tripura sorkarni thani. Je Tripurani tei onnanno rajnitik dolni netarok wngthun, bidyan sikkito bororok wngthun, wise bororok wngthun, borok abono protibad khlaiya. Hoito borokni jothopojukto media channel rokni kwrwi phano wng mano, ba borok abono amswk kha nangjakya wngwi mano. Kintu abo ang sak nangle kha nangjakmanino kwlaikha. Abo hai kunu motei abo kammoya. Abo kunu motei amtwi hai borok sawi maya. Abo Notorious the Great, a Notorious the Great media, amtwi media o wngwi maya. Media o kunu dino Notorious the Great wngwi maya. Sudu Notorious simi ya, Notorious the Great, the Great Notorious, aborokno avoid khlainani dorkar. Abo avoid nwng ang khlainani hinmani bai wng maya. O social media no odhikar khlainai sabo? A social media no control khlainai sabo? Aboni bagwino India government no kaisa department tongo. A department ni bisingo abono control khlainai. A department rokni bisingtwi rajnitik dolni netarok borokni thani o prochur khomota tongo. Abo sasok dol wngthun, birodhi dol wngthun, borok abono protibad khlaiwi abono stop khlaiwi forever, forever aboni mol brum brum ni bagwi abo hai tei wngwi maya ni bagwi stop khlaiwi. Abono stop khlai rithun ang nini media ni bisingtwi borok abono ang sana. जी, नमस्कार सभी को। आज मेरे पास किसी ने एक फेसबुक का लिंक भेजा और उसमें कोई इंडिपेंडेंट करके कोई किसी का फेसबुक अकाउंट है, वहाँ से कोई किसी ने एक वीडियो बना के और डाला हुआ सोशल मीडिया के ऊपर, और वो पूछ रहे हैं कि एक कैप्टन जीएस राठी है, जिनको टीटीएडीसी के अंदर हैं और वो उनको 2 लाख रुपए टीटीएडीसी सैलरी दे रहा है, उनको ये फैसिलिटी मिल रहा है, वो फैसिलिटी मिल रहा है, और उन्होंने किसी के ऊपर एफआईआर किया है, ये वो। तो मैं सबसे पहले ये शंका लोगों का दूर करना चाहता हूँ कि यस, मैं एक लीगली तौर के ऊपर मैं टीटीएडीसी के साथ जुड़ा हुआ हूँ और टीटीएडीसी ने मेरे को as a adviser appoint किया हुआ है, लेकिन मैं टीटीएडीसी से 1 रुपया नहीं लेता। दोबारा मैं बोलना चाहता हूं, टीटीएडीसी मुझे कुछ पे नहीं करती है, ठीक है? चाहे आप एक आरटीआई लगाइए, 10 आरटीआई लगाइए या 100 आरटीआई लगाइए, मैं यहां पे अपना पैशन के लिए हूं। मैंने तिपरासा को दुख में देखा है, तो मैं तिपरासा का मदद करने के लिए आया हूं यहाँ पे। मैंने लाइफ में बहुत जगह पे मैंने काम किया है, अच्छी एंटिटीज के साथ काम किया है। हाँ, ये जो कह रहे हैं कि Indigo pilot, I was the first one to bring the Indigo flight in Agartala, in Tripura. Thereafter, I was associated with many ministries. मैं एडवाइजर था दिल्ली गवर्नमेंट का। I was looking after anti corruption. I remind, I was looking after anti corruption of Delhi government. तो anti corruption का देख के हम यहाँ करप्शन नहीं देख सकते। और जिनको करप्शन से प्रॉब्लम है, वो लोग अभी ये सब मिथ फैला रहे हैं सोशल मीडिया में और ये सब चीजें। जो लोग करप्शन में लिप्त हैं, जो गलत काम कर रहे हैं, अब उनको मेरे से प्रॉब्लम हो रही है। ये कैप्टन बाहर का आदमी आके यहाँ पे ये सब चीजें कर रहा है। अब उन्होंने एक लेटर दिखाया कि भाई, ये कैप्टन जीएस राठी, अशोक स्तंभ, हमारा टीटीएडीसी कोई सड़क छाप कोई ऑर्गेनाइजेशन नहीं है। TTAADC is a constitutional body, and being the advisor of the constitutional body, yes, I am entitled for that. दूसरा, वो letter of appreciation, आप उसको पढ़िएगा, उस letter of appreciation किसको दिया हुआ है। एक हमने एजुकेशन डिपार्टमेंट में लास्ट ईयर एक स्कीम स्टार्ट किया था, जो कम्युनिटी लाइब्रेरी का स्कीम था। एक चेन्नई से एक मैडम ने हम लोगों को 300-400 बुक्स डोनेट किया फ्री में, तो क्या हम लोगों का फर्ज नहीं बनता है उन लोगों को अप्रिशिएट करने का? तो ये उस अप्रिशिएशन लेटर्स के ऊपर भी क्वेश्चन मार्क उठाएंगे। फिर कहते हैं हम आरटीआई लगाएंगे। आप एक आरटीआई लगाइए, 10 आरटीआई लगाइए या 1000 आरटीआई लगाइए, ना तो मैंने आज तक टीटीएडीसी से 1 रुपया लिया है, और अगर टीटीएडीसी मुझे पैसा देगा भी तो मैं उस पैसे को पूरे को तिपरासा के और हमारे जो त्रिपुरा के जो भाई बहन हैं उनके लिए, उनके डेवलपमेंट के लिए मैं डोनेट करूंगा। भगवान ने मुझे बहुत कुछ दिया है। I have enough in my life and I am just serving the mankind over here. I am here for the development of the people. आप कहेंगे हरियाणा में डेवलपमेंट कर लो, दिल्ली में डेवलपमेंट कर लो, जितना हक आप लोगों को त्रिपुरा में है उतना हक मुझे भी त्रिपुरा के अंदर है। I am also the proud citizen of this country and Tripura is the part of India. तो मैं इन लोगों को जो ये इंडिपेंडेंट इंडिपेंडेंट जो चल रहे हैं, इनको 2 मिनट लगता है, इनका एफआईआर मैं दिल्ली में भी कर सकता हूं, पंजाब, हरियाणा, all the part of India I can lodge the FIR of this people. But FIR किस पे करेंगे? इंडिपेंडेंट नाम दे दिया है, ये तो कोई एंटिटी ही नहीं है, इनका खुद आइडेंटिटी नहीं है और ये हमारी आइडेंटिटी का बात करते हैं। हमने देश को बहुत कुछ दिया है, हमने समाज को बहुत कुछ दिया है। आज भी सुबह से लेकर शाम तक मेरे पास कोई भी आता है, मैं खाली हाथ उसको नहीं भेजता, मैं अपनी तरफ से उसका मदद करता हूं। और हम टीटीएडीसी का नाम ऊंचा करने के लिए यहां पे बैठे हैं, ना कि टीटीएडीसी का नाम मिट्टी में मिलाने के लिए बैठे हैं यहां पे। And I will continue, let me tell, I will continue to do good work. मैं तिपरासा के लिए और त्रिपुरा के लिए अच्छा काम करता रहूंगा। टीटीएडीसी का नाम भी ऊंचा होगा, स्टेट का नाम भी ऊंचा होगा। और जिसको, जिस किसी आदमी को, चाहे वो इंडिपेंडेंट हो, चाहे कोई भी हो, चाहे उसमें कोई भी हो, let me tell, उसको जो भी आपत्ति है, लेटर लिखते रहिए, वीडियो बनाते रहिए। आप लोगों का यही काम है, आप लोग इसी काम में रहेंगे और हम लोग सिर्फ डेवलपमेंट के काम में, हम डेवलपमेंट करेंगे और हमारे तिपरासा भाई बहन को और त्रिपुरा के भाई बहन को हम एक लेवल पे लेके आएंगे। हम उनको डेवलप देखना चाहते हैं। Thank you very much. अगर और किसी को कोई भी अगर शंका है तो एडीसी में आ सकते हैं, मुझसे मिल सकते हैं, अपनी शंकाएं दूर कर सकते हैं। तो बस यही है। Belai belai khe hambai. Thank you very much. Jai Hind. তোমার এই পৃথিবীতে বাঁচার অধিকারই নেই, তুমি এই সভ্য জগতে থাকার অধিকারই নেই। এই নটি বাচ্চা বলে বলতো, তোমার মা নটি। Nwng le khantini bwsaya, soitan nwng khande. O jaga o nini oro jaga tongo, odhikar soitan. Nini kunu odhikar kwrwi. Nwng o hani borok ya, nwng o hani bwsaya, o hani bugra chwng se. Nono jodi chwng twi phaiya hwnkha khai, nono jodi Maharaj raja jaga riya hwnkha khai nwng borok tong tongo. Asol kok hwnkhe borokni lack of knowledge, lack of experience. Kaisa kaisa kok jodi viral wngkha hwnkhe, khukni kok ongkhorkha hwnkhe, abo bwswk jora twi hit khlai, abo sai manang. Bo abo hai khoroksa media hisabe amtwi kok hamya, khankini bwsa hinwi bo samani, bo sak sak khankini bwsa. Bo sak sak khankini bwsa hinwi bo sakno porichoi rijak. Chwngle khankini bwsaya. Chwngle khankini bwsaya. Soitan nwng khade. Nini bo jaga o nini oro jaga tongo, odhikar soitan. Nini kunu odhikar kwrwi. Nwng o hani borok ya. Nwng o hani bwsaya. O hani bugra chwng se. Nono jodi chwng twi phaiya hwnkha khai, nono jodi Maharaj raja jaga riya hwnkha khai nwng borok tong khamun. Nwng borok tong khamun tabuk. Nwng nini kunu odhikar kwrwi, norokni kunu jaga se kwrwi oro o. Kintu norokno jaga rijakmani bai norok khanki bwsa tabuk rajani ses bosong, Manikya, Bahat Manikya dynasty ni, world ni second oldest dynasty ni ses bosong, bo tabuk tong tongo, bo rajniti khlaina thangtani o bini uttoradhikari sutre bo, bo rajniti khlai tongmani, o hani odhikar san tongmani, bo abono norok amtwi hai khe kok sao. Abo ang belai ninda khlaio. Tripura o norok ahai, norokni monomanosikota tamo abo ugrobadi, protibadi. Protibadiya, ugrobadiya, ugrobad kundin phano hamwi manya. Tamni ugrobad hingkha khe norokni a kok ugrobad sabno hin, silai tikhai simino ugrobad ya, patham tikhai no simino ugrobad ya, ugrobad hingkha khe je kok swngcharo sikkito bidyan borok rokni thanio, wise borok rokni thanio abo grohon joggo ya, a kokno sanai aborokno to protibadi, aborokno to ugrobadi. Ugrobadi ni meaning tamo? Abono sai maya. সৈকত, তুমি, আমি তোমাকে তুমি বলি, কারণ তুমি যেসব কথা বলছো, তুমি ক্ষমা চাও। নটি, নটি, নটি বাচ্চা বলে বলছো, তোমার মা নটি, তাই বলে তুমি নটি হয়ে, তুমি নটি, তুমি মানে দুষ্ট ছেলে, দুষ্ট মানুষ। তোমার এই পৃথিবীতে বাঁচার অধিকারই নেই। তুমি এই সভ্য জগতে থাকার অধিকারই নেই, প্রতিবাদ করার কোনো অধিকারই নেই। কাজে আমি ত্রিপুরাবাসী বা সমস্ত আজকাল মিডিয়া যুগে যারা দর্শক, তারা যে কোনো জাত বংশেরই হোক, যারা শিক্ষিত, যারা ভদ্র, যারা জ্ঞানী গুণী, তাদের কাছে অনুরোধ করব, এদের বিরুদ্ধে সোচ্চার হোক, এদেরকে সতর্ক করুন, এদের মুখে যেন এরকম কথা না আসে। এটা কলঙ্ক অধ্যায়, এই কলঙ্ক অধ্যায় যেন কলঙ্কিত যেন না হয়। কোনো একজন সমাজ বা কোনো একজন হয়তো প্রদ্যুৎ মাণিক্য বাহাদুর সে বলতেই পারে, তার যে কথা, তার যে ভাষণ, তার যে বিবৃতিগুলা যে বলা হয়েছে, এখানে সব সম্পূর্ণ কিছু পরিষ্কার করে বলা হয়েছিল। কিন্তু পরিষ্কার করে বলার পরেও যারা সাংবাদিক, তারাই যদি এটাকে বুঝতে না পারে, উল্টাপাল্টা কথা বললে তো মানুষ হিসেবে সাধারণত রাগ হয়ে উঠতেই পারে। সৈকত তলাপাত্র independent channel ni wngwi Facebook o ba YouTube o je kok samani, abo khubui nindoniyo, belai selengmani singcha, belai neglectable abo hai, abo no ang domrogo rwkhlaio, Jisuni thwi bai khaui morke hotongo horni kundolo rwkhlaio. Tam bagwi hinkhe tabuk abo hai kaisa swikrito rajnitik dolni supremo, abo hai rajnitik dolni kaisa press meet, a press meet o aroni neta bokhorok bo srai srai khlaiwi bini kokno sukrubui sakha. Phiyaba bini kokno sukrubui samani pore phano aro teibo chaya hai khlaiwi bengaima hai khe kok samani abo belai selengmani singcha. A selengmani singchano ang amswk kok hamya bai bo samani o Soikot Tola Patro, bo sakno khankini bwsa tei a khan tei bo je samani abono bo khankini bwsa hinwi samani. Abo tabukni adunik sobbo jogoto, a sobbo jogoto amtwi hai kokrok media chaloknai bo amtwi kokno saui manya. Aboni bagwi jotto media rok, jotto gyani guni borok rok, jotto rajnitik dol rok, jotto kwrwng bodol rok abono, aboni protibad khainani bagwi suchar wngthun. Suchar wngthun, jeta wngwi thangkha, abo tei repeat ta wngwi manthun. Haiya hwnkhe abo teibo dusito khlainai. Tabuk abono Tripura sorkarni thani bo ang koinai, jehetu Tripura sorkar chalogwi tongo. Kaisa aro bo je kok samani, abo khub kok saya, kok hamya chaya saka. Bo sak notini bwsa, tei noti a kok sanai sao ba, bumung khuya phano, abo to poriskar. Bumung khuya phano abo poriskar, bo notini bwsa sabo sa, tamnwi sa, hinwi samani. A kok rok to reference rimani o abo sabo kok saka, hwnkhe media o no sao, chitro, khoroksa chitro sangbadik no sao, hin sao hwnkhe. A chitro sangbadik samno bo somoyo saka, bo somoyo a kok sajak kha. Aboni to protuttore borio, abo bumung khuya phano, indirectly saya phano, Directly no, indirectly saya phano, abo poriskar, abo gyani guni borok thani o abo saimiyani kunu karon no tongba, amtwi khe pas kati sana naimani, abo to saimiyani kebono mokol thapla rimaya, mokol thapla rimanani keboni thani odhikar kwrwi, karon gyani guni rok thani o mokol jotono chwngjak, mokol jotono phiyokjak, a borok bo saimiyani kunu karon kwrwi. Kaje a notini bachchano, a notini desono rihodi, je jagao bo noti wngwino ma tongnai. Bo tei sobbo jogoto phai maya, bo tei sobbo jogoto phai manani odhikar kwrwi. A notirok boro tong hwnkhe a morke hokango horni kundolo. Borok a jagao no ma tongsido. Tei o sobbo jogoto, adunik jogoto ta phai man. A sorgo rajyo o, obo sorgo rajyo. Tripura kaisa sorgo rajyo. O sorgo rajyo o a notirok, a notini bwsarok tei ta phai manthung. Tei regret khlai ton bo. Regret khlainani bata. Regret khlai kha hwnkhe, tei ang abo samani chaliya, nwng khoma sannani bata. Saikat Talapatra, tumi sangatik bhul korecho. Ekta media chalao, independent chalao. Tei independent ke ekhon ami bekti hisabe Tripura sorkarer kache abedon korchi, Tripura sorkarer totho সম্প্রচারণ বিভাগ যেহেতু রয়েছে, ত্রিপুরাতে কোথায় কে কিভাবে রেকর্ড করছে, কিভাবে কথা বলছে, নিশ্চয়ই ত্রিপুরা সরকারের কাছে তথ্য রয়েছে। তথ্য যদি নাও থাকে, তাহলে সার্চ করো, কোথায় কোথায় থেকে কিভাবে রেকর্ড করেছে। এরকম কুকথা, অবাক্য, কুৎসিত বাক্য যদি প্রচার করা হয়, এটা কি ত্রিপুরা সরকার বরদাস্ত করা উচিত? আমি মনে করি নিশ্চয়ই উচিত নয়। তাই অতি সত্বর, অতি সত্বর এই চ্যানেলটাকে ব্যান করে দেওয়া এবং সে যেন এরকম কোনো ইউটিউব বা কোনো চ্যানেল খুলতে না, আপলোড করতে পারে, তার জন্য তাকে সর্বকালের জন্য ব্যান করে দেওয়া হোক, ব্যান করে দেওয়া হোক, যেন সে এরকম ভাবে কোনো দিন আর মাথা উঁচু করে কুকথায় অকথায় কোনো নেতাকে সম্মান না দিয়ে, কোনো নেতাকে সম্মান না দিয়ে এরকম ভাবে কথা বলা, এটা ঠিক নয়। এটা যদিও মানব অধিকার খর্ব করেছে একজন, তাছাড়া শুধু তা নয়, এই চীনের দালাল বলে বলাটা, চীন কোথা থেকে আসছে? এই চীনের শব্দটা কোথা থেকে আসছে? চীন শব্দটা তো, চীনের দালাল বলে কথা বলাটা তো এটা কোনো মতেই ঠিক নয়। তাহলে এটাতে পরিষ্কার, এইসবগুলা যদি অ্যাকশন না নেওয়া হয়, এটা পরবর্তী সময়ে বিরাট আকার ধারণ করবে। কাজেই এই কথাগুলা কিরকম হয়, যেমন কুড়াল দিয়ে কাটলে পরে ঘা হলে এটা ভালো হয়ে যায়, কিন্তু কথায় যদি কেউ কথা বলে, যে কথা হিতজনক হয়, এটা কোনোদিন এর ঘাও ভালো হয় না। কাজেই তার মুখটাকে বন্ধ করো। এটা জাতি উপজাতির মধ্যে বিদ্বেষ সৃষ্টিকারী এরকম মিডিয়াগুলোকে চিহ্নিত করা দরকার। যেহেতু ত্রিপুরাতে জাতি উপজাতি সবসময় একটা সাম্প্রদায়িক প্রেম ভালোবাসার মধ্যে উভয় সম্প্রদায়ের লোক রয়ে গেছে, এখানে একটা জাতিগোষ্ঠীর লোকেরা তাকে যেহেতু মান্য করতেছে, এই অবমাননা করা, তাকে অবমাননা করা মানে একটা জাতিগোষ্ঠীকে অবমাননা করা। তাই আমি তোমাকে ধিক্কার জানাচ্ছি, তোমার এখানে কোনো অধিকার নেই। কারণ এটা ইতিহাস প্রমাণ, ত্রিপুরাতে বাঙালিদের স্থান ছিল না, কিন্তু বাঙালিদেরকে ত্রিপুরার মহারাস্তায় স্থান দিয়েছে। সেই কৃতজ্ঞতা বোধ যদি না থাকে, তাহলে তো এটা মানুষ হিসাবে মানুষের চরিত্র ঠিক চরিত্র নয়। কাজেই আমি সব অংশের মানুষকে আবেদন করব, অনুরোধ করছি, এর বিরুদ্ধে যেন সোচ্চার হয়ে উঠে, সবাই আসুক, এই সব গুণা যেন না হয়, ভদ্র ভাষায়, ভদ্র কথায়, ভদ্র ইয়েতে, ব্যবহারের মাধ্যমে সব কিছুর সমাধান হোক। আমি সবাইকে এই কামনা করি, যেন আমরা উন্নত থেকে উন্নততর এই সৃষ্টি করার জন্য সবারই একে অপরের সহভাগিতা দরকার, সকলের অংশগ্রহণ দরকার। আসুন সবাই আমরা এর বিরুদ্ধে প্রতিবাদ জানাই। Tabuk paikha tabukni bisingo Tripura hasteo to raja kwrwikha i hao India o tabuk. Haiphano Tripura hani Tiprasarok raja manwi tongo. Bono nukha khe no bwskango phano yakung kwlaiwi khulumlaio. Maharaja ki joy ho, Maharaja ayuk lok thung hwnwi hwnlai tongo Tiprasa. Kintu omo hai jora hamya o nwng Maharaja no khulumwi raja hwnwi Bhagwan hwnkhe manilai tongo i hani Tiprasa rok hwnkhe. Tini Maharaja no omo hai khe khanki bwsa Chinese dalal, omo hai khe kok sai tongkho. Tamoni bagwi Tiprasa rok khorang tisaya siring siring wngwi tongkhna? Bo bahai nini tabuk saklaina muchung? Actually, khorang tisaya rokno to ang sawi maya tamwi tisaya. Karon khorang tisaya borok protibad khainani muchungya. Media ba jesphano sai tongmana, amtwi phano hinwi mano. Ma, ani bukhuk tongo, abono sai tongmano, hinwi tongmano. Kintu borokni thanio jothesto poriman gyan buddhi kwrwngwino abo hai protibadni basa kwrwngwi da borok abo hai wngkha. Ao, thikno, protibadni basa kwrwi. Ebong abono jothopojukto ainni odhikar Tripura sorkarni thani. Je Tripurani tei onnanno rajnitik dolni netarok wngthun, bidyan sikkito bororok wngthun, wise bororok wngthun, borok abono protibad khlaiya. Hoito borokni jothopojukto media channel rokni kwrwi phano wng mano, ba borok abono amswk kha nangjakya wngwi mano. Kintu abo ang sak nangle kha nangjakmanino kwlai. Abo hai kunu motei abo kammo ya. Abo kunu motei amtwi hai borok sawi maya. Abo Notorious the Great, a Notorious the Great media, amtwi media o wngwi maya. Media o kunu dino Notorious the Great wngwi maya. Sudu Notorious simi ya, Notorious the Great, the Great Notorious, aborokno avoid khlainani dorkar. Abo avoid nwng ang khlainani hinmani bai wng maya. O social media no odhikar khlainai sabo? A social media no control khlainai sabo? Aboni bagwino India government no kaisa department tongo. A department ni bisingo abono control khlainai. A department rokni bisingtwi rajnitik dol ni neta rok, borokni thani o prochur khomota tongo. Abo sasok dol wngthun, birodhi dol wngthun, borok abono protibad khlaiwi abono stop khlaiwi forever, forever aboni mol brum brum ni bagwi abo hai tei wngwi maya ni bagwi stop khlaiwi. Ang abono stop khlai rithun, ang nini media ni bisingtwi borok abono ang sana. जी, नमस्कार सभी को। आज मेरे पास किसी ने एक फेसबुक का लिंक भेजा और उसमें कोई इंडिपेंडेंट करके कोई किसी का फेसबुक अकाउंट है, वहाँ से कोई किसी ने एक वीडियो बना के वो डाला हुआ सोशल मीडिया के ऊपर, और वो पूछ रहे हैं कि एक कैप्टन जीएस राठी है, जिनको टीटीएडीसी के अंदर हैं और वो उनको 2 लाख रुपए टीटीएडीसी सैलरी दे रहा है, उनको ये फैसिलिटी मिल रहा है, वो फैसिलिटी मिल रहा है, और उन्होंने किसी के ऊपर एफआईआर किया है, ये वो। तो मैं सबसे पहले ये शंका लोगों का दूर करना चाहता हूँ कि यस, मैं एक लीगली तौर के ऊपर मैं टीटीएडीसी के साथ जुड़ा हुआ हूँ और टीटीएडीसी ने मेरे को as a adviser appoint किया हुआ है, लेकिन मैं टीटीएडीसी से 1 रुपया नहीं लेता। दोबारा मैं बोलना चाहता हूं, टीटीएडीसी मुझे कुछ पे नहीं करती है, ठीक है? चाहे आप एक आरटीआई लगाइए, 10 आरटीआई लगाइए या 100 आरटीआई लगाइए, मैं यहां पे अपना पैशन के लिए हूं। मैंने तिपरासा को दुख में देखा है, तो मैं तिपरासा का मदद करने के लिए आया हूं यहाँ पे। मैंने लाइफ में बहुत जगह पे मैंने काम किया है, अच्छी एंटिटीज के साथ काम किया है। हाँ, ये जो कह रहे हैं कि Indigo pilot, I was the first one to bring the Indigo flight in Agartala, in Tripura. Thereafter, I was associated with many ministries. मैं एडवाइजर था दिल्ली गवर्नमेंट का। I was looking after anti corruption. I remind, I was looking after anti corruption of Delhi government. तो anti corruption का देख के हम यहाँ करप्शन नहीं देख सकते। और जिनको करप्शन से प्रॉब्लम है, वो लोग अभी ये सब मिथ फैला रहे हैं सोशल मीडिया में और ये सब चीजें। जो लोग करप्शन में लिप्त हैं, जो गलत काम कर रहे हैं, अब उनको मेरे से प्रॉब्लम हो रही है। ये कैप्टन बाहर का आदमी आके यहाँ पे ये सब चीजें कर रहा है। अब उन्होंने एक लेटर दिखाया कि भाई, ये कैप्टन जीएस राठी, अशोक स्तंभ, हमारा टीटीएडीसी कोई सड़क छाप कोई ऑर्गेनाइजेशन नहीं है। TTAADC is a constitutional body, and being the advisor of the constitutional body, yes, I am entitled for that. दूसरा, वो letter of appreciation, आप उसको पढ़िएगा, उस letter of appreciation किसको दिया हुआ है। एक हमने एजुकेशन डिपार्टमेंट में लास्ट ईयर एक स्कीम स्टार्ट किया था, जो कम्युनिटी लाइब्रेरी का स्कीम था। एक चेन्नई से एक मैडम ने हम लोगों को 300-400 बुक्स डोनेट किया फ्री में। तो क्या हम लोगों का फर्ज नहीं बनता है उन लोगों को अप्रिशिएट करने का? तो ये उस अप्रिशिएशन लेटर्स के ऊपर भी क्वेश्चन मार्क उठाएंगे। फिर कहते हैं हम आरटीआई लगाएंगे। आप एक आरटीआई लगाइए, 10 आरटीआई लगाइए या 1000 आरटीआई लगाइए, ना तो मैंने आज तक टीटीएडीसी से 1 रुपया लिया है, और अगर टीटीएडीसी मुझे पैसा देगा भी तो मैं उस पैसे को पूरे को तिपरासा के और हमारे जो त्रिपुरा के जो भाई बहन हैं उनके लिए, उनके डेवलपमेंट के लिए मैं डोनेट करूंगा। भगवान ने मुझे बहुत कुछ दिया है। I have enough in my life and I am just serving the mankind over here. I am here for the development of the people. आप कहेंगे हरियाणा में डेवलपमेंट कर लो, दिल्ली में डेवलपमेंट कर लो, जितना हक आप लोगों को त्रिपुरा में है उतना हक मुझे भी त्रिपुरा के अंदर है। I am also the proud citizen of this country and Tripura is the part of India. तो मैं इन लोगों को जो ये इंडिपेंडेंट विंडिपेंडेंट जो चल रहे हैं, इनको 2 मिनट लगता है। इनका एफआईआर मैं दिल्ली में भी कर सकता हूं, पंजाब, हरियाणा, all the part of India I can lodge the FIR of these people. But FIR किस पे करेंगे? इंडिपेंडेंट नाम दे दिया है, ये तो कोई एंटिटी ही नहीं है, इनका खुद आइडेंटिटी नहीं है। और ये हमारी आइडेंटिटी का बात करते हैं। हमने देश को बहुत कुछ दिया है, हमने समाज को बहुत कुछ दिया है। आज भी सुबह से लेकर शाम तक मेरे पास कोई भी आता है, मैं खाली हाथ उसको नहीं भेजता, मैं अपनी तरफ से उसका मदद करता हूं। और हम टीटीएडीसी का नाम ऊंचा करने के लिए यहां पे बैठे हैं, ना कि टीटीएडीसी का नाम मिट्टी में मिलाने के लिए बैठे हैं यहां पे। And I will continue, let me tell, I will continue to do good work. मैं तिपरासा के लिए और त्रिपुरा के लिए अच्छा काम करता रहूंगा। टीटीएडीसी का नाम भी ऊंचा होगा, स्टेट का नाम भी ऊंचा होगा। और जिस किसी आदमी को, चाहे वो इंडिपेंडेंट हो, चाहे कोई भी हो, चाहे उसमें कोई भी हो, let me tell, उसको जो भी आपत्ति है, लेटर लिखते रहिए, वीडियो बनाते रहिए। आप लोगों का यही काम है, आप लोग इसी काम में रहेंगे और हम लोग सिर्फ डेवलपमेंट के काम में, हम डेवलपमेंट करेंगे और हमारे तिपरासा भाई बहन को और त्रिपुरा के भाई बहन को हम एक लेवल पे लेके आएंगे। हम उनको डेवलप देखना चाहते हैं। Thank you very much. अगर और किसी को कोई भी अगर शंका है तो एडीसी में आ सकते हैं, मुझसे मिल सकते हैं, अपनी शंकाएं दूर कर सकते हैं। तो बस यही है। Belai belai khe hambai. Thank you very much. Jai Hind. তোমার এই পৃথিবীতে বাঁচার অধিকারই নেই, তুমি এই সভ্য জগতে থাকার অধিকারই নেই। এই নটি বাচ্চা বলে বলতো, তোমার মা নটি। Chwng le khankini bwsaya, soitan wngkha de. O jaga odhikar, o jaga tong odhikar soitan. Nini kunu odhikar kwrwi. Nwng o hani borok ya, nwng o hani bwsaya, o hani bugra chwng se. Nono jodi chwng twi phaiya hwnkha khe, nwng jodi Maharaj raja jaga riya hwnkhe nwng borok tong tongo. Asol kok hwnkhe borokni lack of knowledge, lack of experience. Kaisa kaisa kok jodi viral wngkha hwnkhe, khukni kok ongkhorkha hwnkhe, abo bwswk jora twi hit khlai, abo sai manang. Bo abo hai khoroksa media hisabe amtwi kok hamya, khankini bwsa hinwi bo samani, bo sak sak khankini bwsa. Bo sak sak khankini bwsa hinwi bo sakno porichoi rijak. Chwng le khankini bwsaya. Chwng le khankini bwsaya. Soitan wngkha de. Nini bo jaga o nini oro jaga tongo odhikar soitan. Nini kunu odhikar kwrwi. Nwng o hani borok ya. Nwng o hani bwsaya. O hani bugra chwng se. Nono jodi chwng twi phaiya hwnkha khe, nwng jodi Maharaj raja jaga riya hwnkhe nwng borok tong khamun. Nwng borok tong khamun tabuk. Nwng nini kunu odhikar kwrwi, norokni kunu jaga se kwrwi oro o. Kintu norokno jaga rijak mani bai norok khanki bwsa tabuk rajani ses bosong, a Manikya, Bahat Manikya dynasty ni, world ni second oldest dynasty ni ses bosong, bo tabuk tong tongo, bo rajniti khlaina thangkha. ayang tani o bini uttoradhikari sutre bo rajniti khlai tongmani, o hani odhikar san tongmani. Bo abono norok amtwi hai khe kok sao. Abo ang belai ninda khlaio. Tripura o norok ahai, norokni monomanosikota tamo abo ugrobadi, protibadi. Protibadiya, ugrobadiya, ugrobad kun din phano hamwi manya. Tamni ugrobad hwnkha khe norokni a kok ugrobad sabno hin, silai tikhai simino ugrobadiya, patham tikhai no simino ugrobadiya, ugrobad hwnkha khe je kok swngcharo sikkito bidyan borok rokni thanio, wise borok rokni thanio abo grohon joggo ya, a kokno sanai aborokno to protibadi, aborokno to ugrobadi. Ugrobadi ni meaning tamo? Abono sai maya. সৈকত, তুমি, আমি তোমাকে তুমি বলি, কারণ তুমি যেসব কথা বলছো, তুমি ক্ষমা চাও। নটি, নটি, নটি বাচ্চা বলে বলছো, তোমার মা নটি, তাই বলে তুমি নটি হয়ে, তুমি নটি, তুমি মানে দুষ্ট ছেলে, দুষ্ট মানুষ। তোমার এই পৃথিবীতে বাঁচার অধিকারই নেই, তুমি এই সভ্য জগতে থাকার অধিকারই নেই, প্রতিবাদ করার কোনো অধিকারই নেই। কাজে আমি ত্রিপুরাবাসী বা সমস্ত আজকাল মিডিয়া যুগে যারা দর্শক, তারা যে কোনো জাত বংশেরই হোক, যারা শিক্ষিত, যারা ভদ্র, যারা জ্ঞানী গুণী, তাদের কাছে অনুরোধ করব, এদের বিরুদ্ধে সোচ্চার হোক, এদেরকে সতর্ক করুন, এদের মুখে যেন এরকম কথা না আসে। এটা কলঙ্ক অধ্যায়, এই কলঙ্ক অধ্যায় যেন কলঙ্কিত যেন না হয়। কোনো একজন সমাজ বা কোনো একজন হয়তো প্রদ্যুৎ মাণিক্য বাহাদুর সে বলতেই পারে, তার যে কথা, তার যে ভাষণ, তার যে বিবৃতিগুলা যে বলা হয়েছে, এখানে সম্পূর্ণ কিছু পরিষ্কার করে বলা হয়েছিল। কিন্তু পরিষ্কার করে বলার পরেও যারা সাংবাদিক, তারাই যদি এটাকে বুঝতে না পারে, উল্টাপাল্টা কথা বললে তো মানুষ হিসেবে সাধারণত রাগ হয়ে উঠতেই পারে। সৈকত তলাপাত্র independent channel ni wngwi Facebook o ba YouTube o je kok samani, abo khubui nindoniyo, belai selengmani singcha, belai neglectable abo hai, abo no ang domrogo rwkhlaio, Jisuni thwi bai khaui morke hotongo horni kundolo rwkhlaio. Tam bagwi hinkhai tabuk abo hai kaisa swikrito rajnitik dolni supremo, abo hai rajnitik dolni kaisa press meet, a press meet o aroni neta bokhorok bo srai srai khlaiwi bini kokno sukrubui sakha. Phiyaba bini kokno sukrubui samani pore phano aro teibo chaya hai khlaiwi bengaima hai khai kok samani abo belai selengmani singcha. A selengmani singchano ang amswk kok hamya bai bo samani o Soikot Tola Patro bo sakno khankini bwsa tei a khan tei bo je samani abono bo khankini bwsa hinwi samani. Abo tabukni adunik sobbo jogoto, a sobbo jogoto amtwi hai kokrok media chaloknai bo amtwi kokno saui manya. Aboni bagwi jotto media rok, jotto gyani guni borok rok, jotto rajnitik dol rok, jotto kwrwng bodol rok abono, aboni protibad khainani bagwi suchar wngthun. Suchar wngthun, jeta wngwi thangkha, abo tei repeat ta wngwi manthun. Haiya hwnkhe abo teibo dusito khlainai. Tabuk abono Tripura sorkarni thani bo ang koinai, jehetu Tripura sorkar chalogwi tongo. Kaisa aro bo je kok samani, abo khub kok saya, kok hamya chaya saka. Bo sak notini bwsa, tei noti a kok sanai sao ba, bumung khuya phano, abo to poriskar. Bumung khuya phano abo poriskar, bono tini bwsa sabo sa, tamnwi sa, hinwi samani. A kok rok to reference rimani o abo sabo kok saka, hwnkhe media o no sao, chitro, khoroksa, chitro, sangbadik no sao, hin sao hwnkhe. A chitro sangbadik samno bo somoyo saka, bo somoyo a kok sajak kha. Aboni to protyuttore borio. Abo bumung khuya phano, indirectly saya phano, directly no, indirectly saya phano, abo poriskar. Abo gyani guni borok thani o abo saimiyani kunu karon no tongba. Amtwi khe pas kati sana naimani. Abo to saimiyani kebono mokol thapla rimaya. Mokol thapla rimanani keboni thani odhikar kwrwi, karon gyani guni rok thani o mokol jotono chwngjak, mokol jotono phiyokjak. A borok bo saimiyani kunu karon kwrwi. Kaje a notini bachchano, a notini desono rihodi, je jagao bo noti wngwino ma tongnai. Bo tei sobbo jogoto phai maya, bo tei sobbo jogoto phai manani odhikar kwrwi. A notirok boro tong hwnkhe a morke hokango horni kundolo. Borok a jagao no ma tong sito. Tei o sobbo jogoto, adunik jogoto ta phai man. A sorgo rajyo o, obo sorgo rajyo. Tripura kaisa sorgo rajyo. O sorgo rajyo o a notirok, a notini bwsarok tei ta phai man. Tei regret khlai ton bo. Regret khlainani bata. Regret khlai kha hwnkhe, tei ang abo samani chaliya, nwng khoma sannani bata. Soikot Talapatra, tumi sangatik bhul korecho. একটা মিডিয়া চালাও, ইন্ডিপেন্ডেন্ট চালাও, সেই ইন্ডিপেন্ডেন্টকে এখন আমি ব্যক্তি হিসাবে ত্রিপুরা সরকারের কাছে আবেদন করছি, ত্রিপুরা সরকারের তথ্য সম্প্রচারণ বিভাগ যেহেতু রয়েছে, ত্রিপুরাতে কোথায় কে কিভাবে রেকর্ড করছে, কিভাবে কথা বলছে, নিশ্চয়ই ত্রিপুরা সরকারের কাছে তথ্য রয়েছে। তথ্য যদি নাও থাকে, তাহলে সার্চ করো, কোথায় থেকে কিভাবে রেকর্ড করেছে। এরকম কুকথা, অবাক্য, কুৎসিত বাক্য যদি প্রচার করা হয়, এটা কি ত্রিপুরা সরকার বরদাস্ত করা উচিত? আমি মনে করি নিশ্চয়ই উচিত নয়। তাই অতি সত্বর, অতি সত্বর এই চ্যানেলটাকে ব্যান করে দেওয়া এবং সে যেন এরকম কোনো ইউটিউব বা কোনো চ্যানেল খুলতে না, আপলোড করতে পারে, তার জন্য তাকে সর্বকালের জন্য ব্যান করে দেওয়া হোক, ব্যান করে দেওয়া হোক, যেন সে এরকম ভাবে কোনো দিন আর মাথা উঁচু করে কুকথায় অকথায় কোনো নেতাকে সম্মান না দিয়ে, কোনো নেতাকে সম্মান না দিয়ে এরকম ভাবে কথা বলা, এটা ঠিক নয়। এটা যদিও মানবাধিকার খর্ব করেছে একজন, তাছাড়া শুধু তা নয়, এই চীনের দালাল বলে বলাটা, চীন কোথা থেকে আসছে? এই চীনের শব্দটা কোথা থেকে আসছে? চীন শব্দটা তো চীনের দালাল বলে কথা বলাটা তো এটা কোনো মতেই ঠিক নয়। তাহলে এটাতে পরিষ্কার, এইসবগুলো যদি অ্যাকশন না নেওয়া হয়, এটা পরবর্তী সময়ে বিরাট আকার ধারণ করবে। কাজেই এই কথাগুলা কিরকম হয়, যেমন কুড়াল দিয়ে কাটলে পরে ঘা হলে এটা ভালো হয়ে যায়, কিন্তু কথায় যদি কেউ কথা বলে, যে কথা হিতজনক হয়, এটা কোনোদিন এর ঘাও ভালো হয় না। কাজেই তার মুখটাকে বন্ধ করো। এটা জাতি উপজাতির মধ্যে বিদ্বেষ সৃষ্টিকারী এরকম মিডিয়াগুলোকে চিহ্নিত করা দরকার। যেহেতু ত্রিপুরাতে জাতি উপজাতি সবসময় একটা সাম্প্রদায়িক প্রেম ভালোবাসার মধ্যে উভয় সম্প্রদায়ের লোক রয়ে গেছে, এখানে একটা জাতিগোষ্ঠীর লোকেরা তাকে যেহেতু মান্য করতেছে, এই অবমাননা করা, তাকে অবমাননা করা মানে একটা জাতিগোষ্ঠীকে অবমাননা করা। তাই আমি তোমাকে ধিক্কার জানাচ্ছি, তোমার এখানে কোনো অধিকার নেই। কারণ এটা ইতিহাস প্রমাণ, ত্রিপুরাতে বাঙালিদের স্থান ছিল না, কিন্তু বাঙালিদেরকে ত্রিপুরার মহারাজরাই স্থান দিয়েছে। সেই কৃতজ্ঞতা বোধ যদি না থাকে, তাহলে তো এটা মানুষ হিসাবে মানুষের চরিত্র ঠিক চরিত্র না এটা। কাজেই আমি সব অংশের মানুষকে আবেদন করব, অনুরোধ করছি, এর বিরুদ্ধে যেন সোচ্চার হয়ে ওঠে। সবাই আসুক, এই ঘটনা যেন না হয়। ভদ্র ভাষায়, ভদ্র কথায়, ভদ্র ইয়েতে ব্যবহারের মাধ্যমে সব কিছুর সমাধান হোক। আমি সবাইকে এই কামনা করি, যেন আমরা উন্নত থেকে উন্নততর এই সৃষ্টি করার জন্য সবারই একে অপরের সহভাগিতা দরকার, সকলের অংশগ্রহণ দরকার। আসুন সবাই আমরা এর বিরুদ্ধে প্রতিবাদ জানাই। Tabuk paikha chakmani bisingo Tripura haste o to raja kwrwi kha i ha o India o tabuk. Haiphano Tripura hani Tiprasa rok raja manwi tongo. Bono nukha khe no bwskango phano yakung kwlaiwi khulumlaiyo. Maharaja ki joy ho, Maharaja ayuk lok thung hwnwi hwnlai tongo Tiprasa rok. Kintu omo hai jora hamya o nwng Maharaja no khulumwi raja hwnwi Bhagwan hwnkhe manilai tongo i hani Tiprasa rok hwnkhe. Tini Maharaja no omo hai khe khanki bwsa Chinese dalal, omo hai khe kok sai tongkho. Tamoni bagwi Tiprasa rok khorang tisaya siring siring wngwi tongkhna? Bo bahai nini tabuk saklaina muchung? Actually, khorang tisaya rokno to ang sawi maya tamwi tisaya. Karon khorang tisaya borok protibad khainani muchungya. Media ba jesphano sai tongmana, amtwi phano hinwi mano. Ani bukhuk tongo, abono sai tongmano, hinwi tongmano. Kintu borokni thanio jothesto poriman gyan buddhi kwrwngwino abo hai protibadni basa kwrwngwi da borok abo hai wngkha. Ao, thikno, protibadni basa kwrwi. Ebong abono jothopojukto ainni odhikar Tripura sorkarni thani. Tripurani tei onnanno rajnitik dolni netarok wngthung, bidyan sikkito bororok wngthung, wise bororok wngthung, borok abono protibad khlaiya. Hoito borokni jothopojukto media channel rokni kwrwi phano wng mano, ba borok abono amtwk kha nangjakya wngwi mano. Kintu abo ang sak mangle kha nangjakmanino kwlai. Abo hai kunu motei abo kammo ya. Abo kunu motei amtwi hai borok sawi maya. Abo notorious the great, a notorious the great media, amtwi media o wngwi maya. Media o kunu dino notorious the great wngwi maya. Sudu notorious simi ya, notorious the great. The great notorious, aborokno avoid khlainani dorkar. Abo avoid nwng ang khlainani hinmani bai wngmaya. O social media no odhikar khlainai sabo? A social media no control khlainai sabo? Aboni bagwino India government no kaisa department tongo. A department ni bisingo abono control khlainai. A department rokni bisingtwi rajnitik dolni netarok borokni thani o prochur khomota tongo. Abo sasok dol wngthung, birodhi dol wngthung, borok abono protibad khlaiwi abono stop khlaiwi forever, forever aboni mol brum brum ni bagwi abo hai tei wngwi maya ni bagwi stop khlai di. Ang abono stop khlai rithung, ang nini media ni bisingtwi borok abono ang sana. जी, नमस्कार सभी को। आज मेरे पास किसी ने एक फेसबुक का लिंक भेजा और उसमें कोई इंडिपेंडेंट करके कोई किसी का फेसबुक अकाउंट है, वहाँ से कोई किसी ने एक वीडियो बना के वो डाला हुआ सोशल मीडिया के ऊपर, और वो पूछ रहे हैं कि एक कैप्टन जीएस राठी है, जिनको टीटीएडीसी के अंदर हैं और वो उनको 2 लाख रुपए टीटीएडीसी सैलरी दे रहा है, उनको ये फैसिलिटी मिल रहा है, वो फैसिलिटी मिल रहा है, और उन्होंने किसी के ऊपर एफआईआर किया है, ये वो। तो मैं सबसे पहले ये शंका लोगों का दूर करना चाहता हूँ कि यस, मैं एक लीगली तौर के ऊपर मैं टीटीएडीसी के साथ जुड़ा हुआ हूँ और टीटीएडीसी ने मेरे को as a adviser appoint किया हुआ है, लेकिन मैं टीटीएडीसी से 1 रुपया नहीं लेता। दोबारा मैं बोलना चाहता हूं, टीटीएडीसी मुझे कुछ पे नहीं करती है, ठीक है? चाहे आप एक आरटीआई लगाइए, 10 आरटीआई लगाइए या 100 आरटीआई लगाइए, मैं यहां पे अपना पैशन के लिए हूं। मैंने तिपरासा को दुख में देखा है, तो मैं तिपरासा का मदद करने के लिए आया हूं यहाँ पे। मैंने लाइफ में बहुत जगह पे मैंने काम किया है, अच्छी एंटिटीज के साथ काम किया है। हाँ, ये जो कह रहे हैं कि Indigo pilot, I was the first one to bring the Indigo flight in Agartala, in Tripura. Thereafter, I was associated with many ministries. मैं एडवाइजर था दिल्ली गवर्नमेंट का। I was looking after anti corruption. I remind, I was looking after anti corruption of Delhi government. तो एंटी करप्शन का देख के हम यहाँ करप्शन नहीं देख सकते। और जिनको करप्शन से प्रॉब्लम है, वो लोग अभी ये सब मिथ फैला रहे हैं सोशल मीडिया में और ये सब चीजें। जो लोग करप्शन में लिप्त हैं, जो गलत काम कर रहे हैं, अब उनको मेरे से प्रॉब्लम हो रही है। ये कैप्टन बाहर का आदमी आके यहाँ पे ये सब चीजें कर रहा है। अब उन्होंने एक लेटर दिखाया कि भाई, ये कैप्टन जीएस राठी, अशोक स्तंभ, हमारा टीटीएडीसी कोई सड़क छाप कोई ऑर्गेनाइजेशन नहीं है। TTAADC is a constitutional body, and being the advisor of the constitutional body, yes, I am entitled for that. दूसरा, वो letter of appreciation, आप उसको पढ़िएगा, वो letter of appreciation किसको दिया हुआ है। एक हमने एजुकेशन डिपार्टमेंट में लास्ट ईयर एक स्कीम स्टार्ट किया था, जो कम्युनिटी लाइब्रेरी का स्कीम था। एक चेन्नई से एक मैडम ने हम लोगों को 300-400 बुक्स डोनेट किया फ्री में। तो क्या हम लोगों का फर्ज नहीं बनता है उन लोगों को अप्रिशिएट करने का? तो ये उस अप्रिशिएशन लेटर्स के ऊपर भी क्वेश्चन मार्क उठाएंगे। फिर कहते हैं हम आरटीआई लगाएंगे। आप एक आरटीआई लगाइए, 10 आरटीआई लगाइए या 1000 आरटीआई लगाइए, ना तो मैंने आज तक टीटीएडीसी से 1 रुपया लिया है, और अगर टीटीएडीसी मुझे पैसा देगा भी तो मैं उस पैसे को पूरे को तिपरासा के और हमारे जो त्रिपुरा के जो भाई बहन हैं उनके लिए, उनके डेवलपमेंट के लिए मैं डोनेट करूंगा। भगवान ने मुझे बहुत कुछ दिया है। I have enough in my life and I am just serving the mankind over here. I am here for the development of the people. आप कहेंगे हरियाणा में डेवलपमेंट कर लो, दिल्ली में डेवलपमेंट कर लो, जितना हक आप लोगों को त्रिपुरा में है उतना हक मुझे भी त्रिपुरा के अंदर है। I am also the proud citizen of this country and Tripura is the part of India. तो मैं इन लोगों को जो ये इंडिपेंडेंट विंडिपेंडेंट जो चल रहे हैं, इनको 2 मिनट लगता है, इनका एफआईआर मैं दिल्ली में भी कर सकता हूं, पंजाब, हरियाणा, all the part of India I can lodge the FIR of these people. But FIR किस पे करेंगे? इंडिपेंडेंट नाम दे दिया है, ये तो कोई एंटिटी ही नहीं है, इनका खुद आइडेंटिटी नहीं है। और ये हमारी आइडेंटिटी का बात करते हैं। हमने देश को बहुत कुछ दिया है, हमने समाज को बहुत कुछ दिया है। आज भी सुबह से लेकर शाम तक मेरे पास कोई भी आता है, मैं खाली हाथ उसको नहीं भेजता, मैं अपनी तरफ से उसका मदद करता हूं। और हम टीटीएडीसी का नाम ऊंचा करने के लिए यहां पे बैठे हैं, ना कि टीटीएडीसी का नाम मिट्टी में मिलाने के लिए बैठे हैं यहां पे। And I will continue, let me tell, I will continue to do good work. मैं तिपरासा के लिए और त्रिपुरा के लिए अच्छा काम करता रहूंगा। टीटीएडीसी का नाम भी ऊंचा होगा, स्टेट का नाम भी ऊंचा होगा। और जिसको, जिस किसी आदमी को, चाहे वो इंडिपेंडेंट हो, चाहे कोई भी हो, चाहे उसमें कोई भी हो, let me tell, उसको जो भी आपत्ति है, लेटर लिखते रहिए, वीडियो बनाते रहिए। आप लोगों का यही काम है, आप लोग इसी काम में रहेंगे और हम लोग सिर्फ डेवलपमेंट के काम में, हम डेवलपमेंट करेंगे और हमारे तिपरासा भाई बहन को और त्रिपुरा के भाई बहन को हम एक लेवल पे लेके आएंगे। हम उनको डेवलप देखना चाहते हैं। Thank you very much. अगर और किसी को कोई भी अगर शंका है तो एडीसी में आ सकते हैं, मुझसे मिल सकते हैं, अपनी शंकाएं दूर कर सकते हैं। तो बस यही है। Belai belai khe hambai. Thank you very much. Jai Hind. তোমার এই পৃথিবীতে বাঁচার অধিকারই নেই, তুমি এই সভ্য জগতে থাকার অধিকারই নেই। এই নটি বাচ্চা বলে বলছো, তোমার মা নটি। Chwng le khankini bwsaya, soitan nwng khade. Nini odhikar jaga tong, odhikar soitan. Nini kuno odhikar kwrwi. Nwng o hani borok ya, nwng o hani bwsaya, o hani bugra chwng se. Nono jodi chwng twi phaiya hwnkha khai, nono jodi Maharaj raja jaga riya hwnkha khai nwng borok tong tongo. Asol kok hwnkhe borokni lack of knowledge, lack of experience. Kaisa kaisa kok jodi viral wngkha hwnkhe, khukni kok ongkhorkha hwnkhe, abo bwswk jora twi hit khlai, abo sai manang. Bo abo hai khoroksa media hisabe amtwi kok hamya, khankini bwsa hinwi bo samani, bo sak sak khankini bwsa. Bo sak sak khankini bwsa hinwi bo sakno porichoi rijak. Chwng le khankini bwsaya. Chwng le khankini bwsaya. Soitan nwng khade. Nini bo jaga o nini oro jaga tongo odhikar soitan. Nini kuno odhikar kwrwi. Nwng o hani borok ya. Nwng o hani bwsaya. O hani bugra chwng se. Nono jodi chwng twi phaiya hwnkha khe, nono jodi Maharaj raja jaga riya hwnkhe nwng boro tong khamun? Nwng boro tong khamun tabuk? Nwng nini kuno odhikar kwrwi, norokni kuno jaga se kwrwi oro o. Kintu norokno jaga rijak mani bai norok khanki bwsa tabuk rajani ses bosong, a Manikya, Bahat Manikya dynasty ni, world ni second oldest dynasty ni ses bosong, bo tabuk tong tongo, bo rajniti khlaina thangtani o bini uttoradhikari sutre bo, bo rajniti khlai tongmani, o hani odhikar than tongmani, bo abono norok amtwi hai khe kok sao, abo ang belai ninda khlaio. Tripura o, Tripura o norok ahai, norokni monomanosikota tamo abo ugrobadi, protibadi. Protibadiya, ugrobadiya, ugrobad kun din phano hamwi manya. Tamni ugrobad hwnkha khe norokni a kok ugrobad sabno hin, silai tikhai simino ugrobadiya, patham tikhai no simino ugrobadiya, ugrobad hwnkha khe je kok swngcharo sikkito bidyan borok rokni thanio, wise borok rokni thanio abo grohon joggo ya, a kokno sanai aborokno to protibadi, aborokno to ugrobadi. Ugrobadi ni meaning tamo? Abono sai maya. সৈকত, তুমি, আমি তোমাকে তুমি বলি, কারণ তুমি যেসব কথা বলছো, তুমি ক্ষমা চাও। নটি, নটি, নটি বাচ্চা বলে বলছো, তোমার মা নটি, তাই বলে তুমি নটি হয়ে, তুমি নটি, তুমি মানে দুষ্ট ছেলে, দুষ্ট, দুষ্ট মানুষ। তোমার এই পৃথিবীতে বাঁচার অধিকারই নেই, তুমি এই সভ্য জগতে থাকার অধিকারই নেই, প্রতিবাদ করার কোনো অধিকারই নেই। কাজে আমি ত্রিপুরাবাসী বা সমস্ত আজকাল মিডিয়া যুগে যারা দর্শক, তারা যে কোনো জাত বংশেরই হোক, যারা শিক্ষিত, যারা ভদ্র, যারা জ্ঞানী গুণী, তাদের কাছে অনুরোধ করব, এদের বিরুদ্ধে সোচ্চার হোক, এদেরকে সতর্ক করুন, এদের মুখে যেন এরকম কথা না আসে। এটা কলঙ্ক অধ্যায়, এই কলঙ্ক অধ্যায় যেন কলঙ্কিত যেন না হয়। কোনো একজন সমাজ বা কোনো একজন হয়তো প্রদ্যুৎ মাণিক্য বাহাদুর সে বলতেই পারে, তার যে কথা, তার যে ভাষণ, তার যে বিবৃতিগুলা যে বলা হয়েছে, এখানে সব সম্পূর্ণ কিছু পরিষ্কার করে বলা হয়েছে। কিন্তু পরিষ্কার করে বলার পরেও যারা সাংবাদিক, তারাই যদি এটাকে বুঝতে না পারে, উল্টাপাল্টা কথা বললে তো মানুষ হিসেবে সাধারণত রাগ হয়ে উঠতেই পারে। সৈকত তলাপাত্র, independent channel ni wngwi Facebook o ba YouTube o je kok samani, abo khubui nindoniyo, belai selengmani singcha, belai neglectable abo hai, abo no ang domrogo rwkhlaio, Jisuni thwi bai khaui morke hotongo horni kundolo rwkhlaio. Tam bagwi hinkhai tabuk abo hai kaisa swikrito rajnitik dolni supremo, abo hai rajnitik dolni kaisa press meet, a press meet o aroni neta bokhorok bo srai srai khlaiwi bini kokno sukrubui sakha. Phiyaba bini kokno sukrubui samani pore phano aro teibo chaya hai khlaiwi bengaima hai khai kok samani abo belai selengmani singcha. A selengmani singchano ang amswk kok hamya bai bo samani o Soikot Tola Patro, bo sakno khankini bwsa tei a khan tei bo je samani abono bo khankini bwsa hinwi samani. Abo tabukni adunik sobbo jogoto, a sobbo jogoto amtwi hai kokrok media chaloknai bo amtwi kokno saui manya. Aboni bagwi jotto media rok, jotto gyani guni borok rok, jotto rajnitik dol rok, jotto kwrwng bodol rok abono, aboni protibad khainani bagwi suchar wngthun. Suchar wngthun, jeta wngwi thangkha, abo tei repeat ta wngwi manthung. Haiya hwnkhe abo teibo dusito khlainai. Tabuk abono Tripura sorkarni thani bo ang koinai, jehetu Tripura sorkar chalogwi tongo. Kaisa aro bo je kok samani, abo khub kok saya, kok hamya chaya saka. Bo sak notini bwsa, tei noti a kok sanai sao ba, bumung khuya phano, abo to poriskar. Bumung khuya phano abo poriskar, bo notini bwsa sabo sa, tamnwi sa, hinwi samani. A kok rok to reference rimani o abo sabo kok saka, hwnkhe media o no sao, chitro, khoroksa chitro, sangbadik no sao, hin sao, hwnkhe a chitro sangbadik samno bo somoyo saka, bo somoyo a kok sajak kha, aboni to protyuttore borio, abo bumung khuya phano, indirectly, indirectly saya phano, directly no, indirectly saya phano, abo poriskar, abo gyani guni borok ni thani o abo saimaya ni kunu karon no tong ba, amtwi khe pas kati sana naimani, abo to saimaya ni kebono mokol thapla rimaya, mokol thapla rimanani keboni thani odhikar kwrwi, karon gyani guni rok ni thani o mokol jotono chwngjak, mokol jotono phiyokjak, a borok bo saimaya ni kunu karon kwrwi, kajei a notini bachcha no, a notini deso no rihodi, je jaga o bo noti wngwi no ma tongnai. Bo tei sobbo jogoto phai maya, bo tei sobbo jogoto phai manani odhikar kwrwi. A notirok boro tong hwnkhe a morke hokango horni kundolo. Borok a jagao no ma tong sito. Tei o sobbo jogoto, adunik jogoto ta phai man. A sorgo rajyo o, obo sorgo rajyo. Tripura kaisa sorgo rajyo. O sorgo rajyo o a notirok, a notini bwsarok tei ta phai manthung. Tei regret khlai tong bo. Regret khlainani bata. Regret khlai kha hwnkhe, tei ang abo samani chaliya, nwng khoma sannani bata. Soikot Talapatra, tumi sangatik bhul korecho. Ekta media chalao, independent chalao. Tei independent ke ekhon ami bekti hisabe Tripura sorkarer kache abedon korchi, Tripura sorkarer totho somprocharon bibhag jehetu royeche, Tripurate kothay ke kibhabe record korche, kibhabe kotha bolche, nischoi Tripura sorkarer kache totho royeche. Totho jodi nao thake, tahole search koro, kothay kothay theke kibhabe record koreche. Erokom kukotha, obaikko, kuchit bakko jodi prochar kora hoy, eta ki Tripura sorkar bordasto kora uchit? Ami mone kori nischoi uchit noy. Tai oti sottor, oti sottor ei channeltake ban kore dewa. Ebong se jeno erokom kono YouTube ba kono channel khulte na, upload korte pare, tar jonno take sorbokaler jonno ban kore dewa hok, ban kore dewa hok, jeno se erokom bhabe kono din ar matha uchu kore kukothay okothay kono netake sonman na diye, kono netake sonman na diye erokom bhabe kotha bola eta thik noy. Eta jodio manob odhikar horon khorbo koreche ekjon, tachara shudhu ta noy, ei chiner dalal bole bolata, chin, chin kotha theke asche? Ei chin, chiner shobdota kotha theke asche? Chin shobdota to, chiner dalal bole kotha bolata to eta kono motei thik noy. Tahole etate poriskar, ei sobgulo jodi action na newa hoy, eta poroborti somoye birat akar dharon korbe. Kajei ei kothagula kirokom hoy, jemon kural diye katle pore gha hole eta bhalo hoye jay. Kintu kothay jodi keu kotha bole, je kotha hitjonok hoy, eta konodin ei er ghao bhalo hoy na. Kajei tar mukhtake bondo koro. Eta jati upojatir moddhe biddesh srishtikari, erokom media gulake chinnito korar dorkar. Jehetu Tripurate jati upojati sobsomoy ekta samprotik prem bhalobasar moddhe ubhoy somprodayer lok roye geche. Ekhane ekta jati goshtir lokera take jehetu manno korteche, ei obomanona kora, take obomanona kora mane ekta jati goshtike obomanona kora. Tai ami tomake dhikkar janacchi, tomar ekhane kono odhikar nei. Karon eta itihas proman, Tripurate Bangalider sthan chilo na, kintu Bangaliderke Tripurar Maharajtai sthan diyeche. Sei kritoggota bodh jodi na thake, tahole to eta manush হিসাবে মানুষের চরিত্র ঠিক, চরিত্র নাই। কাজেই আমি সব অংশের মানুষকে আবেদন করব, অনুরোধ করছি, এর বিরুদ্ধে যেন সোচ্চার হয়ে ওঠে। সবাই আসুক, এই ঘটনা যেন না হয়। ভদ্র ভাষায়, ভদ্র কথায়, ভদ্র ইন্ডিয়াতে ব্যবহারের মাধ্যমে সব কিছুর সমাধান হোক। আমি সবাইকে এই কামনা করি যেন আমরা উন্নত থেকে উন্নততর এই সৃষ্টি করার জন্য সবারই একে অপরের সহভাগিতা দরকার, সকলের অংশগ্রহণ দরকার। আসুন সবাই আমরা এর বিরুদ্ধে প্রতিবাদ জানাই। Tabuk paikha chakmani bisingo Tripura hasteo to raja kwrwi kha i hao India o tabuk. Haiphano Tripura hani Tiprasarok raja manwi tongo. Bono nukha hwnkhe no bwskango phano yakung kwlaiwi khulumlaiya. Maharaja ki jai ho, Maharaja ayuk lok thung hwnwi hwnlai tongo Tiprasarok. Kintu omo hai jora hamya o nwng Maharaja no khulumwi raja hwnwi Bhagwan hwnkhe manilai tongo i hani Tiprasarok hwnkhe. Tini Maharaja no omo hai khe khanki bwsa Chinese dalal, omo hai khe kok sai tongkhu. Tamoni bagwi Tiprasarok khorang tisaya siring siring wngwi tongkhna? Bo bahai nini tabuk saklaina muchung? Actually, khorang tisaya rokno to ang sawi maya tangwi tisaya. Karon khorang tisaya borok protibad khainani muchungya. Media ba jesphano sai tongmana, amtwi phano hinwi mano. Ani bukhuk tongo, abono sai tongmano, hinwi tongmano. Kintu borokni thanio jothesto poriman gyan buddhi kwrwngwino abo hai protibadni basa kwrwngwi da borok abo hai wngkha. Ao, thikno, protibadni basa kwrwi. Ebong abono jothopojukto ainni odhikar Tripura sorkarni thani. Je Tripurani tei onnanno rajnitik dolni netarok wngthun, bidyan, sikkito bororok wngthun, wise bororok wngthun, borok abono protibad khlaiya. Hoito borokni jothopojukto media channel rokni kwrwi phano wngmano, ba borok abono amtwk kha nangjakya wngwi mano. Kintu abo ang sak nangle kha nangjakmanino kwlai. Abo hai kunu motei abo kammo ya. Abo kunu motei amtwi hai borok sawi maya. Abo notorious the great, a notorious the great media, amtwi media o wngwi maya. Media o kunu dino notorious the great wngwi maya. Sudu notorious simi ya, notorious the great, the great notorious, aborokno avoid khlainani dorkar. Abo avoid nwng ang khlainani hinmani bai wngmaya. O social media no odhikar khlainai sabo? A social media no control khlainai sabo? Aboni bagwino India government no kaisa department tongo. A department ni bisingo abono control khlainai. A department rokni bisingtwi rajnoitik dolni netarok borokni thani o prochur khomota tongo. Abo sasok dol wngthung, birodhi dol wngthung, borok abono protibad khlaiwi abono stop khlai rimo. Forever, forever aboni mol brum brum ni bagwi abo hai tei wngwi maya ni bagwi stop khlai rimo. Abono stop khlai rithung, ang nini media ni bisingtwi borok abono ang sana. जी, नमस्कार सभी को। आज मेरे पास किसी ने एक फेसबुक का लिंक भेजा और उसमें कोई इंडिपेंडेंट करके कोई किसी का फेसबुक अकाउंट है, वहाँ से कोई किसी ने एक वीडियो बना के वो डाला हुआ सोशल मीडिया के ऊपर, और वो पूछ रहे हैं कि एक कैप्टन जीएस राठी हैं, जिनको टीटीएडीसी के अंदर हैं और वो उनको 2 लाख रुपए टीटीएडीसी सैलरी दे रहा है, उनको ये फैसिलिटी मिल रहा है, वो फैसिलिटी मिल रहा है, और उन्होंने किसी के ऊपर एफआईआर किया है, ये वो। तो मैं सबसे पहले ये शंका लोगों का दूर करना चाहता हूँ कि यस, मैं एक लीगली तौर के ऊपर मैं टीटीएडीसी के साथ जुड़ा हुआ हूँ और टीटीएडीसी ने मेरे को as a adviser appoint किया हुआ है, लेकिन मैं टीटीएडीसी से 1 रुपया नहीं लेता। दोबारा मैं बोलना चाहता हूं, टीटीएडीसी मुझे कुछ पे नहीं करती है, ठीक है? चाहे आप एक आरटीआई लगाइए, 10 आरटीआई लगाइए या 100 आरटीआई लगाइए, मैं यहां पे अपना पैशन के लिए हूं। मैंने तिपरासा को दुख में देखा है, तो मैं तिपरासा का मदद करने के लिए आया हूँ यहाँ पे। मैंने लाइफ में बहुत जगह पे मैंने काम किया है, अच्छी एंटिटीज के साथ काम किया है। हाँ, ये जो कह रहे हैं कि Indigo pilot, I was the first one to bring the Indigo flight in Agartala, in Tripura. Thereafter, I was associated with many ministries. मैं एडवाइजर था दिल्ली गवर्नमेंट का। I was looking after anti corruption. I remind, I was looking after anti corruption of Delhi government. तो anti corruption का देख के हम यहाँ करप्शन नहीं देख सकते। और जिनको करप्शन से प्रॉब्लम है, वो लोग अभी ये सब मिथ फैला रहे हैं सोशल मीडिया में और ये सब चीजें। जो लोग करप्शन में लिप्त हैं, जो गलत काम कर रहे हैं, अब उनको मेरे से प्रॉब्लम हो रही है। ये कैप्टन बाहर का आदमी आके यहाँ पे ये सब चीजें कर रहा है। अब उन्होंने एक लेटर दिखाया कि भाई, ये कैप्टन जीएस राठी, अशोक स्तंभ, हमारा टीटीएडीसी कोई सड़क छाप कोई ऑर्गेनाइजेशन नहीं है। TTAADC is a constitutional body, and being the advisor of the constitutional body, yes, I am entitled for that. दूसरा, वो letter of appreciation, आप उसको पढ़िएगा, उस letter of appreciation किसको दिया हुआ है। एक हमने एजुकेशन डिपार्टमेंट में लास्ट ईयर एक स्कीम स्टार्ट किया था, जो कम्युनिटी लाइब्रेरी का स्कीम था। एक चेन्नई से एक मैडम ने हम लोगों को 300-400 बुक्स डोनेट किया फ्री में। तो क्या हम लोगों का फर्ज नहीं बनता है उन लोगों को अप्रिशिएट करने का? तो ये उस अप्रिशिएशन लेटर्स के ऊपर भी क्वेश्चन मार्क उठाएंगे। फिर कहते हैं हम आरटीआई लगाएंगे। आप एक आरटीआई लगाइए, 10 आरटीआई लगाइए या 1000 आरटीआई लगाइए, ना तो मैंने आज तक टीटीएडीसी से 1 रुपया लिया है, और अगर टीटीएडीसी मुझे पैसा देगा भी, तो मैं उस पैसे को पूरे को तिपरासा के और हमारे जो त्रिपुरा के जो भाई बहन हैं उनके लिए, उनके डेवलपमेंट के लिए मैं डोनेट करूंगा। भगवान ने मुझे बहुत कुछ दिया है। I have enough in my life and I am just serving the mankind over here. I am here for the development of the people. आप कहेंगे हरियाणा में डेवलपमेंट कर लो, दिल्ली में डेवलपमेंट कर लो, जितना हक आप लोगों को त्रिपुरा में है, उतना हक मुझे भी त्रिपुरा के अंदर है। I am also the proud citizen of this country and Tripura is the part of India. तो मैं इन लोगों को जो ये इंडिपेंडेंट विंडिपेंडेंट जो चल रहे हैं, इनको 2 मिनट लगता है। इनका एफआईआर मैं दिल्ली में भी कर सकता हूं, पंजाब, हरियाणा, all the part of India I can lodge the FIR of this people. But FIR किस पे करेंगे? इंडिपेंडेंट नाम दे दिया है, ये तो कोई एंटिटी ही नहीं है, इनका खुद आइडेंटिटी नहीं है। और ये हमारी आइडेंटिटी का बात करते हैं। हमने देश को बहुत कुछ दिया है, हमने समाज को बहुत कुछ दिया है। आज भी सुबह से लेकर शाम तक मेरे पास कोई भी आता है, मैं खाली हाथ उसको नहीं भेजता, मैं अपनी तरफ से उसका मदद करता हूं। और हम टीटीएडीसी का नाम ऊंचा करने के लिए यहां पे बैठे हैं, ना कि टीटीएडीसी का नाम मिट्टी में मिलाने के लिए बैठे हैं यहां पे। And I will continue, let me tell, I will continue to do good work. मैं तिपरासा के लिए और त्रिपुरा के लिए अच्छा काम करता रहूंगा। टीटीएडीसी का नाम भी ऊंचा होगा, स्टेट का नाम भी ऊंचा होगा। और जिसको, जिस किसी आदमी को, चाहे वो इंडिपेंडेंट हो, चाहे कोई भी हो, चाहे उसमें कोई भी हो, let me tell, उसको जो भी आपत्ति है, लेटर लिखते रहिए, वीडियो बनाते रहिए। आप लोगों का यही काम है, आप लोग इसी काम में रहेंगे और हम लोग सिर्फ डेवलपमेंट के काम में, हम डेवलपमेंट करेंगे और हमारे तिपरासा भाई बहन को और त्रिपुरा के भाई बहन को हम एक लेवल पे लेके आएंगे। हम उनको डेवलप देखना चाहते हैं। Thank you very much. अगर और किसी को कोई भी अगर शंका है तो एडीसी में आ सकते हैं, मुझसे मिल सकते हैं, अपनी शंकाएं दूर कर सकते हैं। तो बस यही है। Belai belai khe hambai. Thank you very much. Jai Hind. তোমার এই পৃথিবীতে বাঁচার অধিকারই নেই, তুমি এই সভ্য জগতে থাকার অধিকারই নেই। এই নটি বাচ্চা বলে বলতো, মাম্মা নটি। Nwng khankini bwsaya, soitan nwng khade. O jaga odhikar, o jaga tong odhikar soitan. Nini kunu odhikar kwrwi. Nwng o hani borok ya, nwng o hani bwsaya, o hani bugra chwng se. Nono jodi chwng twi phaiya hwnkha khai, nono jodi Maharaj raja jaga riya hwnkhe nwng borok tong tongo. Asol kok hwnkhe borokni lack of knowledge, lack of experience. Kaisa kaisa kok jodi viral wngkha hwnkhe, khukni kok ongkhorkha hwnkhe, abo bwswk jora twi hit khlai, abo sai manang. Bo abo hai khoroksa media hisabe amtwi kok hamya, khankini bwsa hinwi bo samani, bo sak sak khankini bwsa. Bo sak sak khankini bwsa hinwi bo sakno porichoi rijak. Chwngle khankini bwsaya. Chwngle khankini bwsaya, soitan nwng kha de. Nini bo jaga o nini oro jaga tongo odhikar soitan. Nini kunu odhikar kwrwi. Nwng o hani borok ya, nwng o hani bwsaya, o hani bugra chwng se. Nono jodi chwng twi phaiya hwnkha khe, nono jodi Maharaj raja jaga riya hwnkhe nwng boro tong khamun? Nwng boro tong khamun tabuk? Nwng nini kunu odhikar kwrwi, norokni kunu jaga se kwrwi oro o. Kintu norokno jaga rijak mani bai norok khanki bwsa tabuk rajani ses bosong, a Manikya, Bahat Manikya dynasty ni, world ni second oldest dynasty ni ses bosong, bo tabuk tong tongo, bo rajniti khlaina thangtani o bini uttoradhikari sutre bo, bo rajniti khlai tongmani, o hani odhikar than tongmani, bo abono norok amtwi hai khe kok sao, abo ang belai ninda khlaio. Tripura o, Tripura o norok ahai, norokni monomanosikota tamo abo ugrobadi, protibadi. Protibadiya, ugrobadiya, ugrobad kun din phano hamwi manya. Tamni ugrobad hwnkha khe norokni a kok ugrobad thabno hin, silai tikhai simino ugrobadiya, patham tikhai no simino ugrobadiya, ugrobad hwnkha khe je kok swngcharo sikkito bidyan borok rokni thani o, wise borok rokni thani o abo grohon joggo ya, a kokno sanai aborokno to protibadi, aborokno to ugrobadi. Ugrobadi ni meaning tamo? Abono sai maya. সৈকত, তুমি, আমি তোমাকে তুমি বলি, কারণ তুমি যেসব কথা বলছো, তুমি ক্ষমা চাও। নটি, নটি, নটি বাচ্চা বলে বলছো, তোমার মা নটি, তাই বলে তুমি নটি হয়ে, তুমি নটি, তুমি মানে দুষ্ট ছেলে, দুষ্ট, দুষ্ট মানুষ। তোমার এই পৃথিবীতে বাঁচার অধিকারই নেই, তুমি এই সভ্য জগতে থাকার অধিকারই নেই, প্রতিবাদ করার কোনো অধিকারই নেই। কাজে আমি ত্রিপুরাবাসী বা সমস্ত আজকাল মিডিয়া যুগে যারা দর্শক, তারা যে কোনো জাত বংশেরই হোক, যারা শিক্ষিত, যারা ভদ্র, যারা জ্ঞানী গুণী, তাদের কাছে অনুরোধ করব, এদের বিরুদ্ধে সোচ্চার হোক, এদেরকে সতর্ক করুন, এদের মুখে যেন এরকম কথা না আসে। এটা কলঙ্ক অধ্যায়, এই কলঙ্ক অধ্যায় যেন কলঙ্কিত যেন না হয়। কোনো একজন সমাজ বা কোনো একজন হয়তো প্রদ্যুৎ মাণিক্য বাহাদুর সে বলতেই পারে, তার যে কথা, তার যে ভাষণ, তার যে বিবৃতিগুলা যে বলা হয়েছে, সেখানে সম্পূর্ণ কিছু পরিষ্কার করে বলা হয়েছিল। কিন্তু পরিষ্কার করে বলার পরেও যারা সাংবাদিক, তারাই যদি এটাকে বুঝতে না পারে, উল্টাপাল্টা কথা বললে তো মানুষ হিসেবে সাধারণত রাগ হয়ে উঠতেই পারে। সৈকত তলাপাত্র, independent channel ni wngwi Facebook o ba YouTube o je kok samani, abo khubui nindoniyo, belai selengmani singcha, belai neglectable abo hai, abo no ang domrogo rwkhlaio, Jisuni thwi bai khaui morke hotongo horni kundolo rwkhlaio. Tam bagwi hinkhai tabuk abo hai kaisa swikrito rajnitik dolni supremo, abo hai rajnitik dolni kaisa press meet, a press meet o aroni neta bokhorok bo srai srai khlaiwi bini kokno sukrubui sakha. Phiyaba bini kokno sukrubui samani pore phano aro o teibo chaya hai khlaiwi bengaima hai khai kok samani abo belai selengmani singcha. A selengmani singchano ang amswk kok hamya bai bo samani o Soikot Tola Patro, bo sakno khankini bwsa tei a khan tei bo je samani abono bo khankini bwsa hinwi samani. Abo tabukni adunik sobbo jogoto A sobbo jogoto amtwi hai kok rok media chaloknai bo amtwi kokno sawi manya. Aboni bagwi joto media rok, joto gyani guni borok rok, joto rajnitik dol rok, joto kwrwng bodol rok abono, aboni protibad khainani bagwi suchar wngthun. Suchar wngthun, jeta wngwi thangkha, abo tei repeat ta wngwi manthun. Haiya hwnkhe abo teibo dusito khlainai. Tabuk abono Tripura sorkarni thani bo ang koinai, jehetu Tripura sorkar chalogwi tongo. Kaisa aro bo je kok samani, abo khub kok saya, kok hamya chaya saka. Bo sak notini bwsa, tei noti a kok sanai sao ba, bumung khuya phano, abo to poriskar. Bumung khuya phano abo poriskar, bo notini bwsa sabo sa, tamnwi sa, hinwi samani. A kok rok to reference rimani o abo sabo kok saka, hwnkhe media o no sao, chitro, khoroksa chitro, sangbadik no sao, hin sao hwnkhe. A chitro sangbadik samno bo somoyo saka, bo somoyo a kok sajak kha. Aboni to protyuttore borio, abo bumung khuya phano, indirectly, indirectly saya phano, abo directly no indirectly saya phano, abo poriskar, abo gyani guni borok thani o abo saimiyani kunu karon no tongba, amtwi khe pas kati sana naimani, abo to saimiyani kebono mokol thapla rimaya, mokol thapla rimanani keboni thani odhikar kwrwi, karon gyani guni rok thani o mokol jotono chwngjak, mokol jotono phiyokjak, a borok bo saimiyani kunu karon kwrwi. Kaje a notini bachchano, a notini desono rihodi, je jagao bo noti wngwi no ma tongnai. Bo tei sobbo jogoto phai maya, bo tei sobbo jogoto phai manani odhikar kwrwi. A notirok borok tong hwnkhe a morke hokango horni kundolo. Borok a jagao no ma tong sito. Tei o sobbo jogoto, adunik jogoto ta phai man. A sorgo rajyo o, obo sorgo rajyo. Tripura kaisa sorgo rajyo. O sorgo rajyo o a notirok, a notini bwsarok tei ta phai manthung. Tei bo regret khlai ton bo. Regret khlainani bata. Regret khlai kha hwnkhe, tei ang abo samani chaliya, nwng khoma sannani bata. Saikat Talapatra, tumi sangatik bhul korecho. Ekta media chalao, independent chalao. Sei independent ke ekhon ami bekti hisabe Tripura sorkarer kache abedon korchi, Tripura sorkarer tottho somprocharon bibhag jehetu royeche, Tripurate kothay ke kibhabe record korche, kibhabe kotha bolche, nischoi Tripura sorkarer kache tottho royeche. Tottho jodi nao thake, tahole search koro, kothay kothay theke kibhabe record koreche. Erokom kukotha, obaikko, kuchit bakko jodi prochar kora hoy, eta ki Tripura sorkar bordasto kora uchit? Ami mone kori nischoi uchit noy. Tai oti sottor, oti sottor ei channeltake ban kore dewa. Ebong se jeno erokom kono YouTube ba kono channel khulte na, upload korte pare, tar jonno take sorbokaler jonno ban kore dewa hok, ban kore dewa hok, jeno se erokom bhabe kono din ar matha uchu kore kukothay okothay kono netake sonman na diye, kono netake sonman na diye erokom bhabe kotha bola eta thik noy. Eta jodio manob odhikar horon khorbo koreche ekjon, tachara shudhu ta noy, ei chiner dalal bole bolata, chin, chin kotha theke asche? Ei chin, chiner shobdota kotha theke asche? Chin shobdota to, chiner dalal bole kotha bolata to eta kono motei thik noy. Tahole etate poriskar, ei sobgula jodi action na newa hoy, eta poroborti somoye birat akar dharon korbe. Kajei ei kothagula kirokom hoy, jemon kural diye katle pore gha hole eta bhalo hoye jay. Kintu kothay jodi keu kotha bole, je kotha hitjonok hoy, eta konodin ei er ghao bhalo hoy na. Kajei tar mukhtake bondo koro. Eta jati upojatir moddhe biddesh srishtikari, erokom media gulake chinnito kora dorkar. Jehetu Tripurate jati upojati sobsomoy ekta samprotik prem bhalobasar moddhe ubhoy somprodayer lok roye geche. Ekhane ekta jati goshtir lokera take jehetu manno korteche, এই অবমাননা করা, তাকে অবমাননা করা মানে একটা জাতিগোষ্ঠীকে অবমাননা করা। তাই আমি তোমাকে ধিক্কার জানাচ্ছি, তোমার এখানে কোনো অধিকার নেই। কারণ এটা ইতিহাস প্রমাণ, ত্রিপুরাতে বাঙালিদের স্থান ছিল না, কিন্তু বাঙালিদেরকে ত্রিপুরার মহারাষ্ট্রায় স্থান দিয়েছে। সেই কৃতজ্ঞতাবোধ যদি না থাকে, তাহলে তো এটা মানুষ হিসাবে মানুষের চরিত্র ঠিক চরিত্র না এটা। কাজেই আমি সব অংশের মানুষকে আবেদন করব, অনুরোধ করছি, এর বিরুদ্ধে যেন সোচ্চার হয়ে ওঠে। সবাই আসুক, এই সব গুণা যেন না হয়, ভদ্র ভাষায়, ভদ্র কথায়, ভদ্র ইয়েতে, ব্যবহারের মাধ্যমে সব কিছুর সমাধান হোক। আমি সবাইকে এই কামনা করি যেন আমরা উন্নত থেকে উন্নততর এই সৃষ্টি করার জন্য সবারই একে অপরের সহভাগিতা দরকার, সকলের অংশগ্রহণ দরকার। আসুন সবাই আমরা এর বিরুদ্ধে প্রতিবাদ জানাই। Tabuk paikhe tabuk bisingo Tripura haste o to raja kwrwi kha i ha o India o tabuk. Haiphano Tripura hani Tiprasa rok raja manwi bo. Bono nukha khe no bwskango phano yakung kwlaiwi khulumlaio. Maharaja ki jai ho, Maharaja ayuk lok thung hinwi khulumlai tongo Tiprasa rok. Kintu omo hai jora hamya o nwng Maharaja no khulumwi raja hinwi Bhagwan hinkhe manilai tongo i hani Tiprasa rok hinkhe. Tini Maharaja no omo hai khe khanki bwsa Chinese dalal, omo hai khe kok sai tongkhu. Tamoni bagwi Tiprasa rok khorang tisaya siring siring wngwi tongkhna? Bo bahai nini tabuk saklaina muchung? Actually, khorang tisaya rokno to ang sawi maya tamwi tisaya. Karon khorang tisaya borok protibad khainani muchungya. Media ba jespon sai tongmana, amtwi phano hinwi mano. Ani bukhuk tongo, abono sai tongmano, hinwi tongmano. Kintu borokni thani-o jothesto poriman gyan buddhi kwrwngwino abo hai protibadni basa kwrwngwi da borok abo hai wngkha. Ao, thikno, protibadni basa kwrwi. Ebong abono jothopojukto ainni odhikar Tripura sorkarni thani. Je Tripurani tei onnanno rajnitik dolni netarok wngthun, bidyan, sikkito bororok wngthun, wise bororok wngthun, borok abono protibad khlaiya. Hoito borokni jothopojukto media channel rokni kwrwi phano wng mano, ba borok abono amswk kha nangjakya wngwi mano. Kintu abo ang sak mangle kha nangjakmanino kwlai. Abo hai kunu motei abo kammoya. Abo kunu motei amtwi hai borok sawi maya. Abo Notorious the Great, a Notorious the Great media, amtwi media o wngwi maya. Media o kunu dino Notorious the Great wngwi maya. Sudu Notorious simi ya, Notorious the Great, the Great Notorious, aborokno avoid khlainani dorkar. Abo avoid nwng ang khlainani hinmani bai wng maya. O social media no odhikar khlainai sabo? A social media no control khlainai sabo? Aboni bagwino India government no kaisa department tongo. A department ni bisingo abono control khlai. A department rokni bisingtwi rajnitik dol ni neta rok, borokni thani o prochur khomota tongo. Abo sasok dol wngthung, birodhi dol wngthung, borok abono protibad khlaiwi abono stop khlaiwi forever, forever aboni mol brum brum ni bagwi abo hai tei wngwi maya ni bagwi stop khlai di. Abono stop khlai rithung, ang nini media ni bisingtwi borok abono ang sana. जी, नमस्कार सभी को। आज मेरे पास किसी ने एक फेसबुक का लिंक भेजा और उसमें कोई इंडिपेंडेंट करके कोई किसी का फेसबुक अकाउंट है, वहाँ से कोई किसी ने एक वीडियो बना के और डाला हुआ सोशल मीडिया के ऊपर, और वो पूछ रहे हैं कि एक कैप्टन जीएस राठी है, जिनको टीटीएडीसी के अंदर हैं और वो उनको 2 लाख रुपए टीटीएडीसी सैलरी दे रहा है, उनको ये फैसिलिटी मिल रहा है, वो फैसिलिटी मिल रहा है, और उन्होंने किसी के ऊपर एफआईआर किया है, ये वो। तो मैं सबसे पहले ये शंका लोगों का दूर करना चाहता हूँ कि यस, मैं एक लीगली तौर के ऊपर मैं टीटीडीसी के साथ जुड़ा हुआ हूं और टीटीएडीसी ने मेरे को as a adviser appoint किया हुआ है, लेकिन मैं टीटीएडीसी से 1 रुपया नहीं लेता। दोबारा मैं बोलना चाहता हूं, टीटीएडीसी मुझे कुछ पे नहीं करती है, ठीक है? चाहे आप एक आरटीआई लगाइए, 10 आरटीआई लगाइए या 100 आरटीआई लगाइए, मैं यहां पे अपना पैशन के लिए हूं। मैंने तिपरासा को दुख में देखा है, तो मैं तिपरासा का मदद करने के लिए आया हूं यहाँ पे। मैंने लाइफ में बहुत जगह पे मैंने काम किया है, अच्छी एंटिटीज के साथ काम किया है। हाँ, ये जो कह रहे हैं कि Indigo pilot, I was the first one to bring the Indigo flight in Agartala, in Tripura. Thereafter, I was associated with many ministries. मैं एडवाइजर था दिल्ली गवर्नमेंट का। I was looking after anti corruption. I remind, I was looking after anti corruption of Delhi government. तो anti corruption का देख के हम यहाँ करप्शन नहीं देख सकते। और जिनको करप्शन से प्रॉब्लम है, वो लोग अभी ये सब मिथ फैला रहे हैं सोशल मीडिया में और ये सब चीजें। जो लोग करप्शन में लिप्त हैं, जो गलत काम कर रहे हैं, अब उनको मेरे से प्रॉब्लम हो रही है। ये कैप्टन बाहर का आदमी आके यहाँ पे ये सब चीजें कर रहा है। अब उन्होंने एक लेटर दिखाया कि भाई, ये captain GS Rathi, Ashok स्तंभ, हमारा टीटीएडीसी कोई सड़क छाप कोई ऑर्गेनाइजेशन नहीं है। TTAADC is a constitutional body, and being the advisor of the constitutional body, yes, I am entitled for that. दूसरा, वो letter of appreciation, आप उसको पढ़िएगा, उस letter of appreciation किसको दिया हुआ है। एक हमने एजुकेशन डिपार्टमेंट में लास्ट ईयर एक स्कीम स्टार्ट किया था, जो कम्युनिटी लाइब्रेरी का स्कीम था। एक चेन्नई से एक मैडम ने हम लोगों को 300-400 बुक्स डोनेट किया फ्री में। तो क्या हम लोगों का फर्ज नहीं बनता है उन लोगों को अप्रिशिएट करने का? तो ये उस अप्रिशिएशन लेटर्स के ऊपर भी क्वेश्चन मार्क उठाएंगे। फिर कहते हैं हम आरटीआई लगाएंगे। आप एक आरटीआई लगाइए, 10 आरटीआई लगाइए या 1000 आरटीआई लगाइए, ना तो मैंने आज तक टीटीएडीसी से 1 रुपया लिया है, और अगर टीटीएडीसी मुझे पैसा देगा भी, तो मैं उस पैसे को पूरे को तिपरासा के और हमारे जो त्रिपुरा के जो भाई बहन हैं उनके लिए, उनके डेवलपमेंट के लिए मैं डोनेट करूंगा। भगवान ने मुझे बहुत कुछ दिया है। I have enough in my life and I am just serving the mankind over here. I am here for the development of the people. आप कहेंगे हरियाणा में डेवलपमेंट कर लो, दिल्ली में डेवलपमेंट कर लो, जितना हक आप लोगों को त्रिपुरा में है, उतना हक मुझे भी त्रिपुरा के अंदर है। I am also the proud citizen of this country and Tripura is the part of India. तो मैं इन लोगों को जो ये इंडिपेंडेंट इंडिपेंडेंट जो चल रहे हैं, इनको 2 मिनट लगता है। इनका एफआईआर मैं दिल्ली में भी कर सकता हूं, पंजाब, हरियाणा, all the part of India I can lodge the FIR of this people. But FIR किस पे करेंगे? इंडिपेंडेंट नाम दे दिया है, ये तो कोई एंटिटी ही नहीं है, इनका खुद आइडेंटिटी नहीं है। और ये हमारी आइडेंटिटी का बात करते हैं। हमने देश को बहुत कुछ दिया है, हमने समाज को बहुत कुछ दिया है। आज भी सुबह से लेकर शाम तक मेरे पास कोई भी आता है, मैं खाली हाथ उसको नहीं भेजता, मैं अपनी तरफ से उसका मदद करता हूं। और हम टीटीएडीसी का नाम ऊंचा करने के लिए यहां पे बैठे हैं, ना कि टीटीएडीसी का नाम मिट्टी में मिलाने के लिए बैठे हैं यहां पे। And I will continue, let me tell, I will continue to do good work. मैं तिपरासा के लिए और त्रिपुरा के लिए अच्छा काम करता रहूंगा। टीटीएडीसी का नाम भी ऊंचा होगा, स्टेट का नाम भी ऊंचा होगा। और जिसको, जिस किसी आदमी को, चाहे वो इंडिपेंडेंट हो, चाहे कोई भी हो, चाहे उसमें कोई भी हो, let me tell, उसको जो भी आपत्ति है, लेटर लिखते रहिए, वीडियो बनाते रहिए। आप लोगों का यही काम है, आप लोग इसी काम में रहेंगे और हम लोग सिर्फ डेवलपमेंट के काम में, हम डेवलपमेंट करेंगे और हमारे तिपरासा भाई बहन को और त्रिपुरा के भाई बहन को हम एक लेवल पे लेके आएंगे। हम उनको डेवलप देखना चाहते हैं। Thank you very much. अगर और किसी को कोई भी अगर शंका है तो एडीसी में आ सकते हैं, मुझसे मिल सकते हैं, अपनी शंकाएं दूर कर सकते हैं। तो बस यही है। Belai belai khe hambai. Thank you very much. Jai Hind. তোমার এই পৃথিবীতে বাঁচার অধিকারই নেই, তুমি এই সভ্য জগতে থাকার অধিকারই নেই। এই নটি বাচ্চা বলে বলছো, তোমার মা নটি। Chwng le khankini bwsaya, soitan nwng khade. Nini odhikar jaga tongo, odhikar soitan. Nini kuno odhikar kwrwi. Nwng o hani borok ya, nwng o hani bwsa ya, o hani bugra chwng se. Nono jodi chwng twi phaiya hwnkha khe, nono jodi Maharaj raja jaga riya hwnkhe nwng borok tong tongo. Asol kok hwnkhe borokni lack of knowledge, lack of experience. Kaisa kaisa kok jodi viral wngkha hwnkhe, khukni kok ongkhorkha hwnkhe, abo bwswk jora twi hit khlai, abo sai manang. Bo abo hai khoroksa media hisabe amtwi kok hamya, khankini bwsa hinwi bo samani, bo sak sak khankini bwsa. Bo sak sak khankini bwsa hinwi bo sakno porichoi rijak. Chwngle khankini bwsaya. Chwngle khankini bwsaya. Soitan nwng kha de. Nini bo jaga o nini oro jaga tongo odhikar soitan. Nini kunu odhikar kwrwi. Nwng o hani borok ya. Nwng o hani bwsaya. O hani bugra chwng se. Nono jodi chwng twi phaiya hwnkha khe, nono jodi Maharaj raja jaga riya hwnkhe nwng borok tong khamu. Nwng borok tong khamu tabuk. Nwng nini kunu odhikar kwrwi, norokni kunu jaga se kwrwi oro o. Kintu norokno jaga rijakmani bai norok khanki bwsa tabuk rajani ses bosong, a Manikya, Bahat Manikya dynasty ni, world ni second oldest dynasty ni ses bosong, bo tabuk tong tongo, bo rajniti khlaina thangtani o bini uttoradhikari sutre bo, bo rajniti khlai tongmani, o hani odhikar san tongmani, bo abono norok amtwi hai khe kok sao, abo ang belai ninda khlaio. Tripura o, Tripura o norok ahai, norokni monomanosikota tamo abo ugrobadi, protibadi. Protibadiya, ugrobadiya, ugrobad kun din phano hamwi manya. Tamni ugrobad hwnkha khe norokni a kok ugrobad sabno hin, silai tikhai simino ugrobadiya, patham tikhai no simino ugrobadiya, ugrobad hwnkha khe je kok swngcharo sikkito bidyan borok rokni thanio, wise borok rokni thanio abo grohon joggo ya, a kokno sanai aborokno to protibadi, aborokno to ugrobadi. Ugrobadini meaning tamo? Abono saimaya. Soikot, তুমি, আমি তোমাকে তুমি বলি, কারণ তুমি যেসব কথা বলছো, তুমি ক্ষমা চাও। নটি, নটি, নটি বাচ্চা বলে বলছো, তোমার মা নটি, তাই বলে তুমি নটি হয়ে, তুমি নটি, তুমি মানে দুষ্ট ছেলে, দুষ্ট, দুষ্ট মানুষ। তোমার এই পৃথিবীতে বাঁচার অধিকারই নেই, তুমি এই সভ্য জগতে থাকার অধিকারই নেই, প্রতিবাদ করার কোনো অধিকারই নেই। কাজে আমি ত্রিপুরাবাসী বা সমস্ত আজকাল মিডিয়া যুগে যারা দর্শক, তারা যে কোনো জাত বংশেরই হোক, যারা শিক্ষিত, যারা ভদ্র, যারা জ্ঞানী গুণী, তাদের কাছে অনুরোধ করব, এদের বিরুদ্ধে সোচ্চার হোক, এদেরকে সতর্ক করুন, এদের মুখে যেন এরকম কথা না আসে। এটা কলঙ্ক অধ্যায়, এই কলঙ্ক অধ্যায় যেন কলঙ্কিত যেন না হয়। কোনো একজন সমাজ বা কোনো একজন হয়তো প্রদ্যুৎ মাণিক্য বাহাদুর সে বলতেই পারে, তার যে কথা, তার যে ভাষণ, তার যে বিবৃতিগুলা যে বলা হয়েছে, এখানে সম্পূর্ণ কিছু পরিষ্কার করে বলা হয়েছিল। কিন্তু পরিষ্কার করে বলার পরেও যারা সাংবাদিক, তারাই যদি এটাকে বুঝতে না পারে, উল্টাপাল্টা কথা বললে তো মানুষ হিসেবে সাধারণত রাগ হয়ে উঠতেই পারে। Soikot Talapatra, independent channel ni wngwi Facebook o ba YouTube o je kok samani, abo khubui nindoniyo, belai selengmani singcha, belai neglectable abo hai, abo no ang domrogo rwkhlaio, Jisuni thwi bai khaui morke hotongo horni kundolo rwkhlaio. Tam bagwi hinkhe tabuk abo hai kaisa swikrito rajnitik dolni supremo, abo hai rajnitik dolni kaisa press meet, a press meet o aroni neta bokhorok bo srai srai khlaiwi bini kokno sukrubui sakha. Phiyaba bini kokno sukrubui samani pore phano Aro o teibo chaya hai kwlaiwi, bengaima hai khe kok samani, abo belai selengmani singcha. A selengmani singchano ang amswk kok hamya bai bo samani, o Soikot Tola Patro, bo sakno khankini bwsa, tei a khan, tei bo je samani abono bo khankini bwsa hinwi samani. Abo tabukni adunik sobbo jogoto, a sobbo jogoto amtwi hai kokrok media chaloknai bo amtwi kokno sawi manya. Aboni bagwi jotto media rok, jotto gyani guni borok rok, jotto rajnitik dol rok, jotto kwrwng bodol rok abono, aboni protibad khainani bagwi suchar wngthun. Suchar wngthun, jeta wngwi thangkha, abo tei repeat ta wngwi manthun. Haiya hwnkhe abo teibo dusito khlainai. Tabuk abono Tripura sorkarni thanio bo ang koinai, jehetu Tripura sorkar chalogwi tongo. Kaisa aro bo je kok samani, abo khub kok saya, kok hamya chaya saka. Bo sak notini bwsa, tei noti, a kok sanai sao ba, bumung khuya phano, abo to poriskar. Bumung khuya phano abo poriskar, bo notini bwsa sabo sa, tamnwi sa, hinwi samani. A kok rok to reference rimani o abo sabo kok saka, hwnkhe media o no sao, chitro, khoroksa chitro, sangbadik no sao, hin sao hwnkhe. A chitro sangbadik no samno bo somoyo saka, bo somoyo a kok sajak kha. Aboni to protyuttore bo rio. Abo bumung khuya phano, indirectly, indirectly saya phano, directly no, indirectly saya phano, abo poriskar, abo gyani guni borok ni thani o abo saimiyani kunu karon no tongba, amtwi khe pas kati sana naimani, abo to saimiyani kebono mokol thapla rimaya, mokol thapla rimanani keboni thani odhikar kwrwi, karon gyani guni rok ni thani o mokol jotono chwngjak, mokol jotono phiyokjak, a borok bo saimiyani kunu karon kwrwi, kajei a notini bachchano, a notini desono rihodi, je jagao bo noti wngwi no ma tongnai. Bo tei sobbo jogoto phai maya, bo tei sobbo jogoto phai manani odhikar kwrwi. A notirok borok tong hwnkhe a morke hokango horni kundolo. Borok a jagao no ma tong sito. Tei o sobbo jogoto, adunik jogoto ta phai man. A sorgo rajyo o, obo sorgo rajyo. Tripura kaisa sorgo rajyo. O sorgo rajyo o a notirok, a notini bwsarok tei ta phai manthun. Tei regret khlaithun bo. Regret khlainani bata. Regret khlaikha hwnkhe, tei ang abo samani chaliya, nwng khoma sannani bata. Soikot Tola Patro, tumi sangatik bhul korecho. Ekta media chalao, independent chalao. Sei independent ke ekhon ami bekti hisabe Tripura sorkarer kache abedon korchi, Tripura sorkarer totho somprocharon bibhag jehetu royeche, Tripurate kothay ke kibhabe record korche, kibhabe kotha bolche, nischoi Tripura sorkarer kache totho royeche. Totho jodi nao thake, tahole search koro, kothay kothay theke kibhabe record koreche. Erokom kukotha, obaikko, kutsik bakko jodi prochar kora hoy, eta ki Tripura sorkar bordasto kora uchit? Ami mone kori nischoi uchit noy. Tai oti sottor, oti sottor ei channeltake ban kore dewa. Ebong se jeno erokom kono YouTube ba kono channel khulte na, upload korte pare, tar jonno take sorbokaler jonno ban kore dewa hok, ban kore dewa hok, jeno se erokom bhabe kono din ar matha uchu kore kukothay okothay kono netake sonman na diye, kono netake sonman na diye erokom bhabe kotha bola eta thik noy. Eta jodio manob odhikar khorbo koreche ekjon, tachara shudhu ta noy, ei chiner dalal bole bolata, chin, chin kotha theke asche, ei chin, chiner shobdota kotha theke asche? Chin shobdota to chiner dalal bole kotha bolata, eta kono motei thik noy. Tahole etate poriskar, ei sobgulo jodi action na newa hoy, eta poroborti somoye birat akar dharon korbe. Kajei ei kothagula kirokom hoy, jemon kural diye katle pore gha hole eta bhalo hoye jay. Kintu kothay jodi keu kotha bole, যে কথা হিতজনক হয়, এটা কোনোদিন এর গাঁও ভালো হয় না। কাজেই তার মুখটাকে বন্ধ করো। এটা জাতি উপজাতির মধ্যে বিদ্বেষ সৃষ্টিকারী এরকম মিডিয়াগুলোকে চিহ্নিত করা দরকার। যেহেতু ত্রিপুরাতে জাতি উপজাতি সবসময় একটা সাম্প্রদায়িক প্রেম ভালোবাসার মধ্যে উভয় সম্প্রদায়ের লোক রয়ে গেছে। এখানে একটা জাতিগোষ্ঠীর লোকেরা তাকে যেহেতু মান্য করতেছে, এই অবমাননা করা, তাকে অবমাননা করা মানে একটা জাতিগোষ্ঠীকে অবমাননা করা। তাই আমি তোমাকে ধিক্কার জানাচ্ছি, তোমার এখানে কোনো অধিকার নেই। কারণ এটা ইতিহাস প্রমাণ, ত্রিপুরাতে বাঙালিদের স্থান ছিল না, কিন্তু বাঙালিদেরকে ত্রিপুরার মহারাস্তায় স্থান দিয়েছে। সেই কৃতজ্ঞতাবোধ যদি না থাকে, তাহলে তো এটা মানুষ হিসাবে মানুষের চরিত্র ঠিক চরিত্র না এটা। কাজেই আমি সব অংশের মানুষকে আবেদন করব, অনুরোধ করছি, এর বিরুদ্ধে যেন সোচ্চার হয়ে ওঠে। সবাই আসুক, এই ঘটনা যেন না হয়। ভদ্র ভাষায়, ভদ্র কথায়, ভদ্র ইয়েতে, ব্যবহারের মাধ্যমে সব কিছুর সমাধান হোক। আমি সবাইকে এই কামনা করি, যেন আমরা উন্নত থেকে উন্নততর এই সৃষ্টি করার জন্য সবারই একে অপরের সহভাগিতা দরকার, সকলের অংশগ্রহণ দরকার। আসুন সবাই আমরা এর বিরুদ্ধে প্রতিবাদ জানাই। Tabuk paikha aboni bisingo Tripura haste o to raja kwrwi kha i ha o India o tabuk. Haiphano Tripura hani Tiprasa rok raja mani rwgo. Bono nukha khe no bwskango phano yakung kwlaiwi khulumlaiya. Maharaja ki joy ho, Maharaja ayuk lok thung hwnwi hwnlai tongo Tiprasa rok. Kintu omo hai jora hamya o nwng Maharaja no khulumwi raja hwnwi Bhagwan hwnkhe manilai tongo i hani Tiprasa rok hwnkhe. Tini Maharaja no omo hai khe khanki bwsa Chinese dalal, omo hai khe kok sai tongkhu. Tamoni bagwi Tiprasa rok khorang tisaya siring siring wngwi tongkhna? Bo bahai nini tabuk saklaina muchung? Actually, khorang tisaya rokno to ang sawi maya tamwi tisaya. Karon khorang tisaya borok protibad khainani muchungya. Media ba jesphano sai tongmana, amtwi phano hinwi mano. Ma, je ani bukhuk tongo, abono sai tongmano, hinwi tongmano. Kintu borokni thanio jothesto poriman gyan buddhi kwrwngwino abo hai protibadni basa kwrwngwi da borok abo hai wngkha. Ao, thikno, protibadni basa kwrwi. Ebong abono jothopojukto ainni odhikar Tripura sorkarni thani. Je Tripurani tei onnanno rajnitik dolni netarok wngthun, bidyan, sikkito bororok wngthun, wise bororok wngthun, borok abono protibad khlaiya. Hoito borokni jothopojukto media channel rokni kwrwi phano wng mano, ba borok abono amswk kha nangjakya wngwi mano. Kintu abo ang sak mangle kha nangjakmanino kwlai. Abo hai kunu motei abo kammo ya. Abo kunu motei amtwi hai borok sawi maya. Abo notorious the great, a notorious the great media, amtwi media o wngwi maya. Media o kunu dino notorious the great wngwi maya. Sudu notorious simi ya, notorious the great, the great notorious, aborokno avoid khlainani dorkar. Abo avoid nwng ang khlainani hinmani bai wngmaya. O social media no odhikar khlainai sabo? A social media no control khlainai sabo? Aboni bagwino India government no kaisa department tongo. A department ni bisingo abono control khlainai. A department rokni bisingtwi rajnitik dolni netarok borokni thani o prochur khomota tongo. Abo satok dol wngthun, birodhi dol wngthun, borok abono protibad khlaiwi abono stop khlaiwi forever, forever aboni mol brum brum ni bagwi abo hai tei wngwi maya ni bagwi stop khlai di. Abono stop khlai rithun, ang nini media ni bisingtwi borok abono ang sana. जी, नमस्कार सभी को। आज मेरे पास किसी ने एक फेसबुक का लिंक भेजा और उसमें कोई इंडिपेंडेंट करके कोई किसी का फेसबुक अकाउंट है, वहाँ से कोई किसी ने एक वीडियो बना के और डाला हुआ सोशल मीडिया के ऊपर, और वो पूछ रहे हैं कि एक कैप्टन जीएस राठी हैं, जिनको टीटीएडीसी के अंदर हैं और वो उनको 2 लाख रुपए टीटीएडीसी सैलरी दे रहा है, उनको ये फैसिलिटी मिल रहा है, वो फैसिलिटी मिल रहा है, और उन्होंने किसी के ऊपर एफआईआर किया है, ये वो। तो मैं सबसे पहले ये शंका लोगों का दूर करना चाहता हूँ कि यस, मैं एक लीगली तौर के ऊपर मैं टीटीएडीसी के साथ जुड़ा हुआ हूँ और टीटीएडीसी ने मेरे को as a adviser appoint किया हुआ है, लेकिन मैं टीटीएडीसी से 1 रुपया नहीं लेता। दोबारा मैं बोलना चाहता हूं, टीटीएडीसी मुझे कुछ पे नहीं करती है, ठीक है? चाहे आप एक आरटीआई लगाइए, 10 आरटीआई लगाइए या 100 आरटीआई लगाइए, मैं यहां पे अपना पैशन के लिए हूं। मैंने तिपरासा को दुख में देखा है, तो मैं तिपरासा का मदद करने के लिए आया हूं यहाँ पे। मैंने लाइफ में बहुत जगह पे मैंने काम किया है, अच्छी एंटिटीज के साथ काम किया है। हाँ, ये जो कह रहे हैं कि Indigo pilot, I was the first one to bring the Indigo flight in Agartala, in Tripura. Thereafter, I was associated with many ministries. मैं एडवाइजर था दिल्ली गवर्नमेंट का। I was looking after anti corruption. I remind, I was looking after anti corruption of Delhi government. तो anti corruption का देख के हम यहाँ करप्शन नहीं देख सकते। और जिनको करप्शन से प्रॉब्लम है, वो लोग अभी ये सब मिथ फैला रहे हैं सोशल मीडिया में और ये सब चीजें। जो लोग करप्शन में लिप्त हैं, जो गलत काम कर रहे हैं, अब उनको मेरे से प्रॉब्लम हो रही है। ये कैप्टन बाहर का आदमी आके यहाँ पे ये सब चीजें कर रहा है। अब उन्होंने एक लेटर दिखाया कि भाई, ये कैप्टन जीएस राठी, अशोक स्तंभ, हमारा टीटीएडीसी कोई सड़क छाप कोई ऑर्गेनाइजेशन नहीं है। TTAADC is a constitutional body, and being the advisor of the constitutional body, yes, I am entitled for that. दूसरा, वो letter of appreciation, आप उसको पढ़िएगा, उस letter of appreciation किसको दिया हुआ है। एक हमने एजुकेशन डिपार्टमेंट में लास्ट ईयर एक स्कीम स्टार्ट किया था, जो कम्युनिटी लाइब्रेरी का स्कीम था। एक चेन्नई से एक मैडम ने हम लोगों को 300-400 बुक्स डोनेट किया फ्री में। तो क्या हम लोगों का फर्ज नहीं बनता है उन लोगों को अप्रिशिएट करने का? तो ये उस अप्रिशिएशन लेटर्स के ऊपर भी क्वेश्चन मार्क उठाएंगे। फिर कहते हैं हम आरटीआई लगाएंगे। आप एक आरटीआई लगाइए, 10 आरटीआई लगाइए या 1000 आरटीआई लगाइए, ना तो मैंने आज तक टीटीएडीसी से 1 रुपया लिया है, और अगर टीटीएडीसी मुझे पैसा देगा भी, तो मैं उस पैसे को पूरे को तिपरासा के और हमारे जो त्रिपुरा के जो भाई बहन हैं उनके लिए, उनके डेवलपमेंट के लिए मैं डोनेट करूंगा। भगवान ने मुझे बहुत कुछ दिया है। I have enough in my life and I am just serving the mankind over here. I am here for the development of the people. आप कहेंगे हरियाणा में डेवलपमेंट कर लो, दिल्ली में डेवलपमेंट कर लो, जितना हक आप लोगों को त्रिपुरा में है, उतना हक मुझे भी त्रिपुरा के अंदर है। I am also the proud citizen of this country and Tripura is the part of India. तो मैं इन लोगों को जो ये इंडिपेंडेंट विंडिपेंडेंट जो चल रहे हैं, इनको 2 मिनट लगता है। इनका एफआईआर मैं दिल्ली में भी कर सकता हूं, पंजाब, हरियाणा, all the part of India I can lodge the FIR of these people. But FIR किस पे करेंगे? इंडिपेंडेंट नाम दे दिया है, ये तो कोई एंटिटी ही नहीं है, इनका खुद आइडेंटिटी नहीं है। और ये हमारी आइडेंटिटी का बात करते हैं। हमने देश को बहुत कुछ दिया है, हमने समाज को बहुत कुछ दिया है। आज भी सुबह से लेकर शाम तक मेरे पास कोई भी आता है, मैं खाली हाथ उसको नहीं भेजता, मैं अपनी तरफ से उसका मदद करता हूं। और हम टीटीएडीसी का नाम ऊंचा करने के लिए यहाँ पे बैठे हैं, ना कि टीटीएडीसी का नाम मिट्टी में मिलाने के लिए बैठे हैं यहाँ पे। And I will continue, let me tell, I will continue to do good work. मैं तिपरासा के लिए और त्रिपुरा के लिए अच्छा काम करता रहूंगा। टीटीएडीसी का नाम भी ऊंचा होगा, स्टेट का नाम भी ऊंचा होगा। और जिसको, जिस किसी आदमी को, चाहे वो इंडिपेंडेंट हो, चाहे कोई भी हो, चाहे उसमें कोई भी हो, let me tell, उसको जो भी आपत्ति है, लेटर लिखते रहिए, वीडियो बनाते रहिए। आप लोगों का यही काम है, आप लोग इसी काम में रहेंगे और हम लोग सिर्फ डेवलपमेंट के काम में, हम डेवलपमेंट करेंगे और हमारे तिपरासा भाई बहन को और त्रिपुरा के भाई बहन को हम एक लेवल पे लेके आएंगे। हम उनको डेवलप देखना चाहते हैं। Thank you very much. अगर और किसी को कोई भी अगर शंका है तो एडीसी में आ सकते हैं मुझसे मिल सकते हैं, अपनी शंकाएं दूर कर सकते हैं। तो बस यही है। Belai belai khe hambai. Thank you very much. Jai Hind. তোমার এই পৃথিবীতে বাঁচার অধিকারই নেই। তুমি এই সভ্য জগতে থাকার অধিকারই নেই। এই নটি বাচ্চা বলে বলছো, তোমার মা নটি। Chwng le khantini bwsaya, soitan nwng khade. O jaga ni mano jaga tong odhikar soitan. Nini kuno odhikar kwrwi. Nwng o hani borok ya, nwng o hani bwsaya, o hani bugra chwng se. Nono jodi chwng twi phaiya hwnkha khai, nono jodi Maharaj raja jaga riya hwnkha khai nwng borok tong tongo. Asol kok hwnkhe borokni lack of knowledge, lack of experience. Kaisa kaisa kok jodi viral wngkha hwnkhe, khukni kok ongkhorkha hwnkhe, abo bwswk jora twi hit khlai, abo sai manang. Bo abo hai khoroksa media hisabe amtwi kok hamya, khankini bwsa hinwi bo samani, bo sak sak khankini bwsa. Bo sak sak khankini bwsa hinwi bo sakno porichoi rijak. Chwng le khankini bwsaya. Chwng le khankini bwsaya. Soitan nwng khade. Nini bo jaga o nini oro jaga tong odhikar soitan. Nini kuno odhikar kwrwi. Nwng o hani borok ya. Nwng o hani bwsaya. O hani bugra chwng se. Nono jodi chwng twi phaiya hwnkha khai, nono jodi Maharaj raja jaga riya hwnkha khai nwng borok tong khamun. Nwng borok tong khamun tabuk. Nwng nini kuno odhikar kwrwi, norokni kuno jaga se kwrwi oro o. Kintu norokno jaga rijak mani bai, norok khanki bwsa tabuk rajani ses bosong, Manikya, Bahat Manikya dynasty ni, world ni second oldest dynasty ni ses bosong, bo tabuk tong tongo, bo rajniti khlaina thangtani o, bini uttoradhikari sutre bo, bo rajniti khlai tongmani, o hani odhikar than tongmani, bo abono norok amtwi hai khe kok sao. Abo ang belai ninda khlaio. Tripura o norok ahai, norokni monomanosikota tamo abo ugrobadi, protibadi. Protibadiya, ugrobadiya, ugrobad kun din phano hamwi manya. Tamni ugrobad hwnkha khe norokni a kok ugrobad thabno hin, silai tikhai simino ugrobadiya, patham tikhai no simino ugrobadiya, ugrobad hwnkha khe je kok swngcharo sikkito bidyan borok rokni thanio, wise borok rokni thanio abo grohon joggo ya, a kokno sanai aborokno to protibadi, aborokno to ugrobadi. Ugrobadini meaning tamo? Abono saimaya. Soikot, তুমি, আমি তোমাকে তুমি বলি, কারণ তুমি যেসব কথা বলছো, তুমি ক্ষমা চাও। নটি, নটি, নটি বাচ্চা বলে বলছো, তোমার মা নটি, তাই বলে তুমি নটি হয়, তুমি নটি, তুমি মানে দুষ্ট ছেলে, দুষ্ট মানুষ। তোমার এই পৃথিবীতে বাঁচার অধিকারই নেই। তুমি এই সভ্য জগতে থাকার অধিকারই নেই, প্রতিবাদ করার কোনো অধিকারই নেই। কাজে আমি ত্রিপুরাবাসী বা সমস্ত আজকাল মিডিয়া যুগে যারা দর্শক, তারা যে কোনো জাত বংশেরই হোক, যারা শিক্ষিত, যারা ভদ্র, যারা জ্ঞানী গুণী, তাদের কাছে অনুরোধ করব, এদের বিরুদ্ধে সোচ্চার হোক, এদেরকে সতর্ক করুন, এদের মুখে যেন এরকম কথা না আসে। এটা কলঙ্ক অধ্যায়, এই কলঙ্ক অধ্যায় যেন কলঙ্কিত যেন না হয়। কোনো একজন সমাজ বা কোনো একজন হয়তো প্রদ্যুৎ মাণিক্য বাহাদুর সে বলতেই পারে, তার যে কথা, তার যে ভাষণ, তার যে বিবৃতিগুলা যে বলা হয়েছে, এখানে সব সম্পূর্ণ কিছু পরিষ্কার করে বলা হয়েছে। কিন্তু পরিষ্কার করে বলার পরেও যারা সাংবাদিক, তারাই যদি এটাকে বুঝতে না পারে, উল্টাপাল্টা কথা বললে তো মানুষ হিসেবে সাধারণত রাগ হয়ে উঠতেই পারে। Soikot Talapatra, independent channel ni wngwi Facebook o ba YouTube o je kok samani, abo khubui nindoniyo, belai selengmani singcha, belai neglectable abo hai, abo no ang domrogo rwkhlaio, Jisuni thwi bai khaui morke hotongo horni kundolo rwkhlaio. Tam bagwi hinkhai tabuk Abo hai kaisa swikrito rajnitik dol ni supremo. Abo hai rajnitik dol ni kaisa press meet. A press meet o aroni neta bokhorok bo srai srai khlaiwi bini kokno sukrubui sa. Phiyaba bini kokno sukrubui samani pore phano aro o teibo chaya hai khlaiwi bengaima hai khai kok samani abo belai selengmani singcha. A selengmani singchano ang amswk kok hamya bai bo samani o Soikot Tola Patro bo sakno khankini bwsa tei a khan tei bo je samani abono bo khankini bwsa hinwi samani. Abo tabukni adunik sobbo jogoto, a sobbo jogoto amtwi hai kokrok media chaloknai bo amtwi kokno sawi manya. Aboni bagwi jotto media rok, jotto gyani guni borok rok, jotto rajnitik dol rok, jotto kwrwng bodol rok abono, aboni protibad khainani bagwi suchar wngthun. Suchar wngthun, jeta wngwi thangkha, abo tei repeat ta wngwi manthun. Haiya hwnkhe abo teibo dusito khlainai. Tabuk abono Tripura sorkarni thani bo ang koinai, jehetu Tripura sorkar chalogwi tongo. Kaisa aro bo je kok samani, abo khub kok saya, kok hamya chaya saka. Bo sak notini bwsa, tei noti, a kok sanai sao ba, bumung khuya phano, abo to poriskar. Bumung khuya phano abo poriskar, bo notini bwsa sabo sa, tamnwi sa, hinwi samani. A kok rok to reference rimani o abo sabo kok saka, hwnkhe media o no sao, khoroksa chitro sangbadik no sao, hin sao hwnkhe. A chitro sangbadik samno bo somoyo saka, bo somoyo a kok sajak kha. Aboni to protyuttore borio, abo bumung khuya phano, indirectly saya phano, directly no, indirectly saya phano, abo poriskar, abo gyani guni borok thani o abo saimiyani kunu karon no tongba, amtwi khe pas kati sana naimani, abo to saimiyani kebono mokol thapla rimaya, mokol thapla rimanani keboni thani odhikar kwrwi, karon gyani guni rok thani o mokol jotono chwngjak, mokol jotono phiyokjak, a borok bo saimiyani kunu karon kwrwi. Kajei a notini bachchano, a notini desono rihodi, je jagao bo noti wngwi no ma tongnai. Bo tei sobbo jogoto phai maya, bo tei sobbo jogoto phai manani odhikar kwrwi. A notirok borok tong hwnkhe a morke hokango horni kundolo. Borok a jagao no ma tong sito. Tei o sobbo jogoto, adunik jogoto ta phai man. A sorgo rajyo o, obo sorgo rajyo. Tripura kaisa sorgo rajyo. O sorgo rajyo o a notirok, a notini bwsarok tei ta phai manthung. Tei regret khlai ton bo. Regret khlainani bata. Regret khlai kha hwnkhe, tei ang abo samani chaliya, nwng khoma sannani bata. Soikot Tola Patro tumi sangatik bhul korecho. Ekta media chalao, independent chalao, tei independent ke ekhon ami bekti hisabe Tripura sorkarer kache abedon korchi, Tripura sorkarer totho সম্প্রচারণ বিভাগ যেহেতু রয়েছে, ত্রিপুরাতে কোথায় কে কিভাবে রেকর্ড করছে, কিভাবে কথা বলছে, নিশ্চয়ই ত্রিপুরা সরকারের কাছে তথ্য রয়েছে। তথ্য যদি নাও থাকে, তাহলে সার্চ করো, কোথায় থেকে কিভাবে রেকর্ড করেছে। এরকম কুকথা, অবাক্য, কুৎসিত বাক্য যদি প্রচার করা হয়, এটা কি ত্রিপুরা সরকার বরদাস্ত করা উচিত? আমি মনে করি নিশ্চয়ই উচিত নয়। তাই অতি সত্বর, অতি সত্বর এই চ্যানেলটাকে ব্যান করে দেওয়া এবং সে যেন এরকম কোনো ইউটিউব বা কোনো চ্যানেল খুলতে না, আপলোড করতে পারে, তার জন্য তাকে সর্বকালের জন্য ব্যান করে দেওয়া হোক, ব্যান করে দেওয়া হোক, যেন সে এরকম ভাবে কোনো দিন আর মাথা উঁচু করে কুকথায় অকথায় কোনো নেতাকে সম্মান না দিয়ে, কোনো নেতাকে সম্মান না দিয়ে এরকম ভাবে কথা বলা, এটা ঠিক নয়। এটা যদিও মানব অধিকার খনন খর্ব করেছে একজন, তাছাড়া শুধু তা নয়, এই চীনের দালাল বলে বলাটা, চীন কোথা থেকে আসছে? এই চীনের শব্দটা কোথা থেকে আসছে? চীন শব্দটা তো চীনের দালাল বলে কথা বলাটা এটা কোনো মতেই ঠিক নয়। তাহলে এটাতে পরিষ্কার, এইসবগুলা যদি অ্যাকশন না নেওয়া হয়, এটা পরবর্তী সময়ে বিরাট আকার ধারণ করবে। কাজেই এই কথাগুলা কিরকম হয়, যেমন কুড়াল দিয়ে কাটলে পরে ঘা হলে এটা ভালো হয়ে যায়, কিন্তু কথায় যদি কেউ কথা বলে, যে কথা হিতজনক হয়, এটা কোনোদিন এর ঘাও ভালো হয় না। কাজেই তার মুখটাকে বন্ধ করো। এটা জাতি উপজাতির মধ্যে বিদ্বেষ সৃষ্টিকারী এরকম মিডিয়াগুলোকে চিহ্নিত করা দরকার। যেহেতু ত্রিপুরাতে জাতি উপজাতি সবসময় একটা সাম্প্রদায়িক প্রেম ভালোবাসার মধ্যে উভয় সম্প্রদায়ের লোক রয়ে গেছে, এখানে একটা জাতিগোষ্ঠীর লোকেরা তাকে যেহেতু মান্য করতেছে, এই অবমাননা করা, তাকে অবমাননা করা মানে একটা জাতিগোষ্ঠীকে অবমাননা করা। তাই আমি তোমাকে ধিক্কার জানাচ্ছি, তোমার এখানে কোনো অধিকার নেই। কারণ এটা ইতিহাস প্রমাণ, ত্রিপুরাতে বাঙালিদের স্থান ছিল না, কিন্তু বাঙালিদেরকে ত্রিপুরার মহারাজরাই স্থান দিয়েছে। সেই কৃতজ্ঞতাবোধ যদি না থাকে, তাহলে তো এটা মানুষ হিসাবে মানুষের চরিত্র ঠিক চরিত্র নয়। কাজেই আমি সব অংশের মানুষকে আবেদন করব, অনুরোধ করছি, এর বিরুদ্ধে যেন সোচ্চার হয়ে ওঠে। সবাই আসুক, এই সব যেন না হয়, ভদ্র ভাষায়, ভদ্র কথায়, ভদ্র ইয়েতে, ব্যবহারের মাধ্যমে সব কিছুর সমাধান হোক। আমি সবাইকে এই কামনা করি যেন আমরা উন্নত থেকে উন্নততর এই সৃষ্টি করার জন্য সবারই একে অপরের সহভাগিতা দরকার, সকলের অংশগ্রহণ দরকার। আসুন সবাই আমরা এর বিরুদ্ধে প্রতিবাদ জানাই। Tabuk paikha tabuk bisingo Tripura haste o to raja kwrwi kha i ha o India o tabuk. Haiphano Tripura hani Tiprasa rok raja manwi tongo. Bono nukha hwnkhe no bwskango phano yakung kwlaiwi khulumlaiya. Maharaja ki jai ho, Maharaja ayuk lok thung hinwi khulumlai tongo Tiprasa rok. Kintu omo hai jora hamya o nwng Maharaja no khulumwi raja hinwi Bhagwan hinkhe manilai tongo i hani Tiprasa rok hinkhe. Tini Maharaja no omo hai khe khanki bwsa Chinese dalal, omo hai khe kok sai tongkho. Tamoni bagwi Tiprasa rok khorang tisaya siring siring wngwi tongkhna? Bo bahai nini tabuk saklaina muchung? Actually, khorang tisaya rokno to ang sawi maya tamwi tisaya. Karon khorang tisaya borok protibad khainani muchungya. Media ba jesphano sai tongmana, amtwi phano hinwi mano. Ani bukhuk tongo, abono sai tongmano, hinwi tongmano. Kintu borokni thani o jothesto poriman gyan buddhi kwrwngwi no, abo hai protibadni basa kwrwngwi da borok abo hai wngkha. Ao, thik no, protibadni basa kwrwi. Ebong abono jothopojukto ainni odhikar Tripura sorkarni thani. Je Tripurani tei onnanno rajnitik dolni netarok wngthun, bidyan sikkito bororok wngthun, wise bororok wngthun, borok abono protibad khlaiya. Hoito borokni jothopojukto media channel rokni kwrwi phano wngmano, ba borok abono amswk kha nangjakya wngwi mano. Kintu abo ang sak mangle kha nangjakmani no kwlai. Abo hai kuno motei abo kammo ya. Abo kuno motei amtwi hai borok sawi maya. Abo Notorious the Great, a Notorious the Great media, amtwi media o wngwi maya. Media o kuno dino Notorious the Great wngwi maya. Sudu Notorious simi ya, Notorious the Great, the Great Notorious, aborokno avoid khlainani. Abo avoid nwng ang khlainani hinmani bai wngmaya. O social media no odhikar khlainai sabo? A social media no control khlainai sabo? Aboni bagwino India government no kaisa department tongo. A department ni bisingo abono control khlai. A department rokni bisingtwi rajnoitik dol ni neta rok, borokni thani o prochur khomota tongo. Abo sasok dol wngthun, birodhi dol wngthun, borok abono protibad khlai abono stop khlai forever, forever aboni mol brum brum ni bagwi abo hai tei wngwi maya ni bagwi stop khlai di. Abono stop khlai di ang nini media ni bisingtwi borok abono ang sana. जी, नमस्कार सभी को। आज मेरे पास किसी ने एक फेसबुक का लिंक भेजा और उसमें कोई इंडिपेंडेंट करके कोई किसी का फेसबुक अकाउंट है, वहाँ से कोई किसी ने एक वीडियो बना के और डाला हुआ सोशल मीडिया के ऊपर, और वो पूछ रहे हैं कि एक कैप्टन जीएस राठी है, जिनको टीटीएडीसी के अंदर हैं और वो उनको 2 लाख रुपए टीटीएडीसी सैलरी दे रहा है, उनको ये फैसिलिटी मिल रहा है, वो फैसिलिटी मिल रहा है, और उन्होंने किसी के ऊपर एफआईआर किया है, ये वो। तो मैं सबसे पहले ये शंका लोगों का दूर करना चाहता हूँ कि यस, मैं एक लीगली तौर के ऊपर मैं टीटीएडीसी के साथ जुड़ा हुआ हूँ और टीटीएडीसी ने मेरे को as a adviser appoint किया हुआ है, लेकिन मैं टीटीएडीसी से 1 रुपया नहीं लेता। दोबारा मैं बोलना चाहता हूं, टीटीएडीसी मुझे कुछ पे नहीं करती है, ठीक है? चाहे आप एक आरटीआई लगाइए, 10 आरटीआई लगाइए या 100 आरटीआई लगाइए, मैं यहां पे अपना पैशन के लिए हूं। मैंने तिपरासा को दुख में देखा है, तो मैं तिपरासा का मदद करने के लिए आया हूं यहाँ पे। मैंने लाइफ में बहुत जगह पे मैंने काम किया है, अच्छी एंटिटीज के साथ काम किया है। हाँ, ये जो कह रहे हैं कि Indigo pilot, I was the first one to bring the Indigo flight in Agartala, in Tripura. Thereafter, I was associated with many ministries. मैं एडवाइजर था दिल्ली गवर्नमेंट का। I was looking after anti corruption. I remind, I was looking after anti corruption of Delhi government. तो anti corruption का देख के हम यहाँ करप्शन नहीं देख सकते। और जिनको करप्शन से प्रॉब्लम है, वो लोग अभी ये सब मिथ फैला रहे हैं सोशल मीडिया में और ये सब चीजें। जो लोग करप्शन में लिप्त हैं, जो गलत काम कर रहे हैं, अब उनको मेरे से प्रॉब्लम हो रही है। ये कैप्टन बाहर का आदमी आके यहाँ पे ये सब चीजें कर रहा है। अब उन्होंने एक लेटर दिखाया कि भाई, ये कैप्टन जीएस राठी, अशोक स्तंभ, हमारा टीटीएडीसी कोई सड़क छाप कोई ऑर्गेनाइजेशन नहीं है। TTAADC is a constitutional body, and being the advisor of the constitutional body, yes, I am entitled for that. दूसरा, वो letter of appreciation, आप उसको पढ़िएगा, उस letter of appreciation किसको दिया हुआ है। एक हमने एजुकेशन डिपार्टमेंट में लास्ट ईयर एक स्कीम स्टार्ट किया था, जो कम्युनिटी लाइब्रेरी का स्कीम था। एक चेन्नई से एक मैडम ने हम लोगों को 300-400 बुक्स डोनेट किया फ्री में। तो क्या हम लोगों का फर्ज नहीं बनता है उन लोगों को अप्रिशिएट करने का? तो ये उस अप्रिशिएशन लेटर्स के ऊपर भी क्वेश्चन मार्क उठाएंगे। फिर कहते हैं हम आरटीआई लगाएंगे। आप एक आरटीआई लगाइए, 10 आरटीआई लगाइए या 1000 आरटीआई लगाइए, ना तो मैंने आज तक टीटीएडीसी से 1 रुपया लिया है, और अगर टीटीएडीसी मुझे पैसा देगा भी तो मैं उस पैसे को पूरे को तिपरासा के और हमारे जो त्रिपुरा के जो भाई बहन हैं उनके लिए, उनके डेवलपमेंट के लिए मैं डोनेट करूंगा। भगवान ने मुझे बहुत कुछ दिया है। I have enough in my life and I am just serving the mankind over here. I am here for the development of the people. आप कहेंगे हरियाणा में डेवलपमेंट कर लो, दिल्ली में डेवलपमेंट कर लो, जितना हक आप लोगों को त्रिपुरा में है उतना हक मुझे भी त्रिपुरा के अंदर है। I am also the proud citizen of this country and Tripura is the part of India. तो मैं इन लोगों को जो ये इंडिपेंडेंट इंडिपेंडेंट जो चल रहे हैं, इनको 2 मिनट लगता है। इनका एफआईआर मैं दिल्ली में भी कर सकता हूं, पंजाब, हरियाणा, all the part of India I can lodge the FIR of this people. But FIR किस पे करेंगे? इंडिपेंडेंट नाम दे दिया है, ये तो कोई एंटिटी ही नहीं है, इनका खुद आइडेंटिटी नहीं है। और ये हमारी आइडेंटिटी का बात करते हैं। हमने देश को बहुत कुछ दिया है, हमने समाज को बहुत कुछ दिया है। आज भी सुबह से लेकर शाम तक मेरे पास कोई भी आता है, मैं खाली हाथ उसको नहीं भेजता, मैं अपनी तरफ से उसका मदद करता हूं। और हम टीटीएडीसी का नाम ऊंचा करने के लिए यहां पे बैठे हैं, ना कि टीटीएडीसी का नाम मिट्टी में मिलाने के लिए बैठे हैं यहां पे। And I will continue, let me tell, I will continue to do good work. मैं तिपरासा के लिए और त्रिपुरा के लिए अच्छा काम करता रहूंगा। टीटीएडीसी का नाम भी ऊंचा होगा, स्टेट का नाम भी ऊंचा होगा। और जिस किसी आदमी को, चाहे वो इंडिपेंडेंट हो, चाहे कोई भी हो, चाहे उसमें कोई भी हो, let me tell, उसको जो भी आपत्ति है, लेटर लिखते रहिए, वीडियो बनाते रहिए। आप लोगों का यही काम है, आप लोग इसी काम में रहेंगे और हम लोग सिर्फ डेवलपमेंट के काम में, हम डेवलपमेंट करेंगे और हमारे तिपरासा भाई बहन को और त्रिपुरा के भाई बहन को हम एक लेवल पे लेके आएंगे। हम उनको डेवलप देखना चाहते हैं। Thank you very much. अगर और किसी को कोई भी अगर शंका है तो एडीसी में आ सकते हैं, मुझसे मिल सकते हैं, अपनी शंकाएं दूर कर सकते हैं। तो बस यही है। Belai belai khe hambai. Thank you very much. Jai Hind. তোমার এই পৃথিবীতে বাঁচার অধিকারই নেই, তুমি এই সভ্য জগতে থাকার অধিকারই নেই। এই নটি বাচ্চা বলে বলতো, তোমার মা নটি। Chwng le khankini bwsaya, soitan nwng khade. O jaga o nini aro jaga tongo, odhikar soitan. Nini kunu odhikar kwrwi. Nwng o hani borok ya, nwng o hani bwsaya, o hani bugra chwng se. Nono jodi chwng twi thaiya hwnkha khai, nono jodi Maharaj raja jaga riya hwnkha nwng borok tong tongo. Asol kok hwnkhe borokni lack of knowledge, lack of experience. Kaisa kaisa kok jodi viral wngkha hwnkhe, khukni kok ongkhorkha hwnkhe, abo bwswk jora twi hit khlai, abo sai manang. Bo abo hai khoroksa media hisabe amtwi kok hamya, khankini bwsa hinwi bo samani, bo sak sak khankini bwsa. Bo sak sak khankini bwsa hinwi bo sakno porichoi rijak. Chwng le khankini bwsaya. Chwng le khankini bwsaya. Soitan nwng khade. Nini bo jaga o nini oro jaga tongo, odhikar soitan. Nini kunu odhikar kwrwi. Nwng o hani borok ya. Nwng o hani bwsaya. O hani bugra chwng se. Nono jodi chwng twi phaiya hwnkha khai, nono jodi Maharaj raja jaga riya hwnkha nwng borok tong khamun. Nwng borok tong khamun tabuk. Nwng, nini kunu odhikar kwrwi, norokni kunu jaga se kwrwi oro o. Kintu norokno jaga rijak mani bai, norok khanki bwsa, tabuk rajani ses bosong, a Manikya, Bahat Manikya dynasty ni, world ni second oldest dynasty ni ses bosong, bo tabuk tong tongo, bo rajniti khlaina thangtani o, bini uttoradhikari sutre bo rajniti khlai tongmani, o hani odhikar thang tongmani, bo abono norok amtwi hai khe kok sao. Abo ang belai ninda khlaio. Tripura o norok ahai, norokni monomanosikota tamo abo ugrobadi, protibadi. Protibadiya, ugrobadiya, ugrobad kun din phano hamwi manya. Tamni ugrobad hwnkha khe norokni a kok ugrobad thabno hin, silai tikhai simino ugrobadiya, patham tikhai no simino ugrobadiya, ugrobad hwnkha khe je kok swngcharo sikkito bidyan borok rokni thanio, wise borok rokni thanio abo grohon joggo ya, a kokno sanai aborokno to protibadi, aborokno to ugrobadi. Ugrobadi ni meaning tamo? Abono saimaya. Soikot, তুমি, আমি তোমাকে তুমি বলি, কারণ তুমি যেসব কথা বলছো, তুমি ক্ষমা চাও। নটি, নটি, নটি বাচ্চা বলে বলছো, তোমার মা নটি, তাই বলে তুমি নটি হয়, তুমি নটি, তুমি মানে দুষ্ট ছেলে, দুষ্ট মানুষ। তোমার এই পৃথিবীতে বাঁচার অধিকারই নেই, তুমি এই সভ্য জগতে থাকার অধিকারই নেই, প্রতিবাদ করার কোনো অধিকারই নেই। কাজে আমি ত্রিপুরাবাসী বা সমস্ত আজকাল মিডিয়া যুগে যারা দর্শক, তারা যে কোনো জাত বংশেরই হোক, যারা শিক্ষিত, যারা ভদ্র, যারা জ্ঞানী গুণী, তাদের কাছে অনুরোধ করব, এদের বিরুদ্ধে সোচ্চার হন, এদেরকে সতর্ক করুন, এদের মুখে যেন এরকম কথা না আসে। এটা কলঙ্ক অধ্যায়, এই কলঙ্ক অধ্যায় যেন কলঙ্কিত যেন না হয়। কোনো একজন সমাজ বা কোনো একজন হয়তো প্রদ্যুৎ মাণিক্য বাহাদুর সে বলতেই পারে, তার যে কথা, তার যে ভাষণ, তার যে বিবৃতিগুলা যে বলা হয়েছে, সেখানে সম্পূর্ণ কিছু পরিষ্কার করে বলা হয়েছিল। কিন্তু পরিষ্কার করে বলার পরেও যারা সাংবাদিক, তারাই যদি এটাকে বুঝতে না পারে, উল্টাপাল্টা কথা বললে তো মানুষ হিসেবে সাধারণত রাগ হয়ে উঠতেই পারে। Soikot Talapatra, independent channel ni wngwi Facebook o ba YouTube o je kok samani, Abo khubui nindoniyo, belai selengmani singcha, belai neglectable abo hai, abo no ang domrogo, rwkhlaio, Jisuni thwi bai khaui morke hotongo horni kundolo rwkhlaio. Tam bagwi hinkhai tabuk abo hai kaisa swikrito rajnitik dolni supremo, abo hai rajnitik dolni kaisa press meet. A press meet o aroni neta bokhorok bo srai srai khlaiwi bini kokno sukrubui sakha. Phiyaba bini kokno sukrubui samani pore phano aro teibo chaya hai khlaiwi bengaima hai khai kok samani abo belai selengmani singcha. A selengmani singchano ang amswk kok hamya bai bo samani o Soikot Tola Patro bo sakno khankini bwsa tei a khan tei bo je samani abono bo khankini bwsa hinwi samani. Abo tabukni adunik sobbo jogoto, a sobbo jogoto amtwi hai kokrok media chaloknai bo amtwi kokno saui manya. Aboni bagwi jotto media rok, jotto gyani guni borok rok, jotto rajnitik dol rok, jotto kwrwng bodol rok abono, aboni protibad khainani bagwi suchar wngthun. Suchar wngthun, jeta wngwi thangkha, abo tei repeat ta wngwi manthun. Haiya hwnkhe abo teibo dusito khlainai. Tabuk abono Tripura sorkarni thani bo ang koinai, jehetu Tripura sorkar chalogwi tongo. Kaisa aro bo je kok samani, abo khub kok saya, kok hamya chaya saka. Bo sak notini bwsa, tei noti, a kok sanai sao ba, bumung khuya phano, abo to poriskar. Bumung khuya phano abo poriskar, bo notini bwsa sabo sa, tamnwi sa, hinwi samani. A kok rok to reference rimani o abo sabo kok saka, hwnkhe media o no sao. Chitro, khoroksa chitro, sangbadik no sao, hin sao hwnkhe. A chitro sangbadik samno bo somoyo saka, bo somoyo a kok sajak kha. Aboni to protyuttore borio. Abo bumung khuya phano, indirectly, indirectly saya phano. Abo directly no indirectly saya phano, abo poriskar, abo gyani guni borok ni thani o abo saimiyani kunu karon no tongba, amtwi khe pas kati sana naimani, abo to saimiyani kebono mokol thapla rimaya, mokol thapla rimanani keboni thani odhikar kwrwi, karon gyani guni rok ni thani o mokol jotono chwngjak, mokol jotono phiyokjak, a borok bo saimiyani kunu karon kwrwi, kajei a notini bachchano, a notini desono rihodi, je jagao bo noti wngwi no ma tongnai. Bo tei sobbo jogoto phai maya, bo tei sobbo jogoto phai manani odhikar kwrwi. A notirok borok tong hwnkhe a morke hokango horni kundolo. Borok a jagao no ma tong sio. Tei o sobbo jogoto, adunik jogoto ta phai man. A sorgo rajyo o, obo sorgo rajyo. Tripura kaisa sorgo rajyo. O sorgo rajyo o a notirok, a notini bwsarok tei ta phai manthung. Tei bo regret khlai ton bo. Regret khlainani bata. Regret khlai kha hwnkhe, tei ang abo samani chaliya, nwng khoma sannani bata. Soikot Tola Patro tumi sangatik bhul korecho. Ekta media chalao, independent chalao, tei